Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðju degi að hausti til. Það fjölbreytt efni í framöndan hérna hjá okkur. Oddný Ævarsdóttir hingað komin. Blessuð. Blessaður. Ég ætla nú að byrja að segja frá því að hérna aftast í þættinum að þá svona karlaumræða. Karlar að tala karla. Veitir ekki af. Veitir af? Það veitir ekki af. Bara kalla tjái sig og sýnir gott fordæmi ungum drengjum og... Já, sko þetta við byrjum á þessu síðustu viku, við fáum hann Bjarnar Karlsson sem prestur og siðfræðingur, skrifaði bók svona skort á tilgang, eða hættun af tilgangsleysi og hann var þar meðal annars með svona erkitýpur af köllum, frekakallinn og segakallinn og lúxuskallinn og spakakallinn og eitthvað leira og við í síðustu viku töluðum við frekakallinn og þá fengum við hérna 3 gesti með okkur. Og núna á eftir ætlum við að fá að nýja hérna kalla og ég vil taka fram að í síðustu viku voru ekki með 3 frekakalla og í kvöld verðum við ekki með 3 segakalla, þetta svona tilviljun, hver lendir í hvað umræðu og við ætlum að tala segakallinn, þannig þá kemur til tals U2 Me Too, segir. Kannski líka Bono í U2 kemur líka við sögu. Me Too og slaufun og annað slíkt. Hörku spennandi, kannski þeir segja frá því. En áður en að þeir koma, kallanir, þá fæ ég hérna 4 konur í settið. Það sumileiti að tala konur. Það er hérna Lilja Ingólfsdóttir, dóttir Ingólfs Margeirssonar, sem margir mun eftir. Ingólfs Margeirssonar heitins, blaðamanns og rithöfundar, skrifaði fjölda margar svona hæfisugur, það var eiginlega sérfræðingur í því. Já. Hún sem stólst upp í Noregi en var að senda frá sér bók sem að kallast á íslensku elskuleg og var á Riff, myndin og er núna komin í Bíó Paradís og maður heyrði það svona bara eftir myndina bara í andirinu að þetta mynd svona sem að frábær mynd til þess að tala við eitthvað á leiðinni heim sem myndir þannig svona eitthvað leiti ágengar og fólk upplifir að sé eitthvað persónulegt við það sem það getur mátað sjálft sig við. Þannig ég greip tækifærið og fekk hérna 4 konur til að koma hingað og ræða myndina og kannski líka svona erindennar eða svona hvað hún raunverulega að fjalla. Það er Vera Wonder Sölvadóttir sem er leikstjóri og Anna Svava Knútsdóttir sem er leikona og Vilborg Halldórsdóttir sem er leikona og Helga Rakel Rafsdóttir sem er leikstjóri að koma hingað. Þetta er aldrei spennandi. En ennþá verið að sýna þessa mynd? Getur maður farið og síðana? Já, hún er komin í Bíó Paradís. Ég mæli með henni. En er séðans að hlusta á spjallið og fara svo? Það meinar við okkur ekki. Er hún sýnd morgun líka heldur þú? Já, ég spáði að hún verði sýnd verði mikið sýnd með þetta að vera ekta svona mynd sem að fær góða afspurn og það er svona fyrir frá manni til manns. En margir sögðu að hún væri svona ég heyrði einhverja sem sögðust að lesi lýsingun eða textan sem fylgdi með og fundist það eitthvað svona eins og þetta væri bara ávísun á þunglindi. Nei, alls ekki. Nei. Þetta er náttúrulega mynd svona skilnað, átukynjana. Já. Og já, hún er það. Já, en hún er eins og að sömuleyti gæti hún verið bara svona kannski svona venjuleg uppgjörsmynd að kallar hafi meiri tækifæri og svona ýmis ekkert konum vanti sér herbergi listakonum og þar götunum en hún eiginlega svona leiðangur aðalpersonunar til þess að skilja það af hverju hún er svo erfitt með að þykja ást og að elska. Þannig að þó hún sé inn í svona hálf svona feminískum ramma þá fer hún svolítið svona aðra leið. Ég hitti konu frá Austur-Evrópu í Anderinu og hún sagði ég held að þessi mynd er andfeminísk. Ég held nú að þær hérna eftir mun ekki skrifundu það. En það er sem sagt svona vekur upp góðar spurningar og Já, svo hann Björn félagi okkar Þorláksson, hann er að reyna að fjalla samgöngusáttmálann á höfuðborgarsvæðinu frá ýmsum hliðum
og inn í honum borgarlínu og hann búinn að finna verkfræðing, Þórarinn Hjaltason, sem að held ég sé bara vil ekki borgarlínu. Já, Björn mjög duglegur, það gaman eiginlega, þetta orðið svona heill kúrs í samgöngumálum honum. Það var mjög gott viðtalið sem hann tók við Unu Margréti í gær. Já, strætóferð það. Já. Svo var hann með hjólafólk daginn. Já. Og svo var hann með svona diskussjón Dóra Björt frá Pírötum og Sanna Magdalena frá Sósíalistum voru að svona deila samþykkt borgarinnar á þessum samgöngu sáttmála sem að ávist að kosta 311 milljarða og kannski skilur þetta Björn vilji ræða það eitthvað. Maður fer ekki út í búð með 311 milljarða og það sé eitthvað svona smá fjölskyldufundur. Já, og sérstaklega ef þetta er kannski spurningu líka annan kostnað, setna ef þetta hvort það er mengandi samgöngur eða ekki. Það er nú svona stóri reikningurinn sem við eigum eftir að fá. Og talandi það að þú ætlar að fá þetta eru ungir umhverfissinnar sem að hafa vakið athygli og taka svolítið þátt í kosningum og eru með svona próf af flokkana og þetta. En það er víst til líka gamlir umhverfissinnar. Aldnir, þetta er svona heldri og það er betra að vera félagskapurinn er aldin. Nei, ég held að það sé nú ekki hvort er betra en ég held að það sé bara mjög gott að það sé það séu allir að leggja sitt að mörkum og þessi félagskapur er bara mjög virkur og þetta er svona fólk sem er ekki tilbúið til þess að bara fara út í móa, tína ber eða fara í golf eða eitthvað heldur allar svona að reyna að leggja sitt að mörkum til að veit ekki gefa okkur af sinni þekkingu, uppsöfnuðu þekkingu eftir langa starfsaldur. Það koma til mín menn sem eru alveg hoknir af reynslu á ýmsum sviðum, Stefán Jón Hafstein og Árni Bragason og þeir það er bara erfitt að finna titil á það. Náttúrufræðingur Árni og náttúrulega Stefán Jón Hafstein þekktastur sem fyrir að vera fjölmiðlamaður. Það er búin að vera einhvers staðar í svona alþjóðlegum stofnunum svolítið lengi, mikið búin að vera í þróunar starfi í Afríku. Já, og svo líka hann gaf út bók sem að það sem hann eiginlega bara heitir Heimurinn eins og hann er. Þú talaði nú við hann var ekki þar sem hann er svona virkilega, þar tók hann þetta skref bara benda á að sé alltaf fara til fjandars. Já, en svona einhvern veginn bara safna saman öllu svona sinni reynslu og setja það fram í skrifuðu máli og einhvern veginn ber svo mikla virðingu fyrir eins og fólki sem kemur saman og leggur það á sig að safna saman eiginlega þessum þekkingamálum og miðla af reynslu sem taka þátt í samræðinu þannig að ég held að það verði bara rosalega mikil viðbót og ég heyri það líka ungu umhverfisverndarsinnunum að þeir voru mjög fegnir að fá liðsaukan. Gamla. Já, þetta eru vandaðar ábendingar til stjórnvalda og við erum áfram að ræða svolítið svona gagnrýna stjórnvöld fyrir að vera ómarkviss í aðgerða áætlun sinni. Ungir vildu tala við aðrar kynslóðir. Já. Það kom stundu komið fyrir við Rauðaborðið. Það kemur í ljós það sjónarmið frá ungum að þeir vilji taka þátt í umræðu sem er með öllum kynslóðum. Því ég held að það sé svona ríkjandi hugmynd hjá eldra fólki, fólki sem er svona við endan á starfsferlinum og kannski orðið eftirunna fólk að engi vilja hlusta á það. Ég veit að eigi alveg við unga fólki. Maður heyrir stundum að það sé alveg til í. Mjög spennt fyrir því og líka bara og það er engin svona ásökun, ég heyrði ekkert að það er eins gott að tala saman, þá ekki láta gamla fólki tala yfir hausamótunum. Nei, ég held að það sé ekkert getur alveg verið að það komi fyrir en og líka getur unga fólki lent í að skamma eldra fólki fyrir að hafa klúðrað svona rækilega málum á Íslandi og í heiminum. Þannig að, en mér heyrist þessi samræði að mitt vera lofar góðu fyrir að því við þurfum svolítið að fara að tala umhverfismál og náttúruverndarmál, loftslagsmál, vistkerfinu, sjá þetta í samhengi og tala þetta líka á nýjan hátt. En áður en því kemur að þá ætlaði að fá hann Tjörvar Sjött sem er doktorsnemi í sagnfræði sem er skrifa ritgerð kjarnorkustríð og svona hugmyndin það. Ég ætla að fá hann til þess að það er náttúrulega Ísraels her að ryðjast inn í Líbanon og búin að standa þar í alls konar árásum og hryðjuverkum raunverulega inn í Líbanon og margt sem að bendi til að átöki sem eru þarna geti breiðst út og
leitt til einhverja, það eins og Ísraels stjórn Ísrael vilji helst espa Íran í einhvern ansvar í vonum að Bandaríkin blandist inn í stríðið og þarna brjótist út einhver þriðja heimsstyrjöld. Og ég ætla að tala með hann Tjörva þetta og líka Úkraínu, það sem eiginlega svipustað uppi, það sem það Úkrænustjórn lítur á það sem hagsmunir sína að reyna að láta stríðið magnast svo mikið að NATO og sérstaklega Bandaríkin blandist það beint inn. Þannig að það eru 2 ríki þarna sem eru stjórnvöld sem að telja að það séu öryggis hagsmunir viðkomandi ríkja að efna til sem viðtakast stríðs. Það geta ekki staðið svo einn. Þetta er náttúrulega furðulegur heimur. Já, maður líka einhvern veginn kvíðir, ef maður opnar svona, kíkir á fréttir, maður býður eftir bara fyrirsögninni heimsstyrjöld. Já, þannig einhvern veginn einhverjum svona vofilum, en þá sá ég líka einmitt að það er bleikur október að byrja. Það getur líka, fréttir á mörgum plönum. Og hvað er bleikur október? Ég held að skildist að vera snúast Þú ert í bleiku, þannig að þú lítur að vita. Já, ég líti ekki að vita, en mér skildist að þetta væri svona vakningar mánuður fyrir krabbamenni, held ég aðalega leghálskrabbameini kvenna eða bara krabbamenni og áherslan á aðstandendur, að það þurfi líka að hlúa að aðstandendum þeirra sem eru veikir. En ég selði ekki dýrari keypti, en mér fannst það einhvern veginn eiga vel við bleikalitin samt. Við kannski skoðum og ræðum það síðar, en það er við höfum aldrei verið nær kjarnorkustyrjöld, líklega aldrei nær að þriðja heimsstyrjöldin brjótist út. Og það er það sem ég ætla að ræða við hann Tjörva. Þetta er nú það sem við bjóðum upp á. Það er heimsstyrjöld, það er borgarlína, það er endalok heimsins með umhverfis. Nei, þeir voru alveg uppafið, Já, þeir voru bara, ég heyrði þeim, þeir voru til í bara, ekki að redda þessu kannski, en svona, ég held að það er ekki bara heimsendir, Og svo er eilífa stríð kynjanna í 2 hlutum. Koma 4 konur og svo 4 kallar og eru að tala svona, ég segi ekki það sama, en þetta er svona, kannski verður einhvern tímann friður í því stríði, ég veit ekki. Þetta er dagskráin í kvöld. Þéttur pakki. Já, og áður en að við byrjum á viðtölunum og hann Tjörvi Sjötn kemur í stúdíóið, þá ætlum við að senda smá skilaboð frá öðrum og áður en að því kemur þá ætlum ég að minna ykkur á að samstöðinni tilraunaverkefni, það er ekki gefið okkur takist að byggja hér upp þann öfluga umræðuvettvang og fjölmiðil sem að við viljum, en við höfum komin vel á leið og ef að þið viljið hjálpa til þá sniðasta leiðin að gerast áskrifandi. Og það hafa margir gert og þú getur slegist í hópin með að fara inn á samstöðu.is, þar hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir 2.500 krónum á mánuði sem grunn áskriftin, þú mátt borga meira þú vilt og þið sem kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Hugmyndin er svo að þetta verði almenningsmiðill, þjóðarútvarp sem að þið eigið og við höldum úti öflugri og nauðsynlegri samfélagsumræðu. En nú í bili við ætlum að skjóta inn smá skilabúðum og svo tölum við hættuna á heimsstyrjöld. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímaleigu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Nú ætlum við að ræða stríð. Það er stríð út allan heim og færist alltaf nær. Við erum náttúrulega með stríð í Evrópu, í Úkraínu sem allt bendir til þess að muni stigmagnast með einhverjum hætti og eiginlega engar vonir
til eða ekkert sjáanleg lausn á því að það muni enda. Haldi áfram að grafa sig í Evrópu eins og krabbaminn og svo erum við með átök og núna stríð í Ísrael og Gaza. Þar erum við með þjóðarmorð og nú erum við ísraelski herinn búin að varpa sprengjum á Líbanon og fremja þar ýmiss konar morð, drepa marga, fremja þar hryðjuverk og eru núna á leiðinni inn í landið til þess að aðeins að skilja hvað í gangi og hvert þetta getur leitt. Hingað komin Tjörfi Schött, flottusnemi í sagnfræði. Velkomin. Herðu, við erum að byrja í Líbanon, þar einhvers konar innrás hafin, kannski svona takmarkari heldur en að búist við fyrst, kannski erfitt að ráða í það. Hvað það sem að Ísraelsmenn ætla sér þarna? Já, þeir hafa lýst yfir að þeir hafi hafið takmarkaða innrás í Líbanon. Þeir lýsa þessu sjálfur sem takmarkari innrás. Hljómar eins og hvernig Pútín skilgreindi innrásina í Úkraínu, takmarka hernaðaraðgerð. Hann skilgreindi þessi sérstaka hernaðaraðgerð og það vissulega skilgreind sem takmarkað, en þetta mun takmarkaðara því að þetta bara ein herdeild sem þeir eru að nota þarna í þessari, það hægt að kalla það incursion í staðinn fyrir innrás, því þú veist, þetta bara ein herdeild sem að fer inn í landið, inn fyrir landamærin. Til að valda bara einhverju skaða? Það talaði að þetta sé 98th Paratrooper Division, 98. fallívar herdeildin og nokkur brigades í þeirri deild hafi farið inn. Þetta eru paratroopers, kommandos, þetta eru sérsveitir, þetta eru elite hermenn. Það bendir allt í þess að þetta sé svona afmörkuð sérstök aðgerð en ekki allsherjar innrás. Það myndir notast við infantry og artilleri og allt það. Til að gera hvað? Til að gera hvað? Nú til þess að herja á Hezbollah samtökunum sem að þeir eru búin að vera í svona stríði við, því það náttúrulega frá því 7. október í fyrra eru búin að vera átök á landamærunum milli Ísrael og Lebanon og báðar hliðar hafa verið að skjóta sprengjum og eldflugum á hvern annan og það hefur haft það að verkum að Ísrael hefur þurft að brottflytja fullt af íbúum sem að búa þarna í Ísrael við landamæri Líbanon. Það talaði 100.000 manns hafi þurft að flýja heimili sín og flutt sig sunnar í Ísrael og þeir hafa verið að láta mjög mikla pólitíska pressu á Netanyahu og hans ríkisstjórn að gera eitthvað í málunum og náttúrulega annarkvort að semja vopnahlé, binda enda átökin á Gaza að því að Hezbollah hafa lýst því yfir að þeir muni halda áfram að skjóta eldflaugum og svo framvegis á Ísrael á meðan þjóðarmorð á Gaza heldur áfram svo lengi sem að það ekki stöðvað af og þá þessi pólitíska pressa á Netanyahu og hans ríkisstjórn að gera eitthvað til þess að leysa úr þessum átökum á landamænum við Líbanon svo að íbúar Ísrael geti snúið aftur til síns heima og það tala að það sé svona ein helsta ástæðan fyrir því að þeir eru að reyna að gera eitthvað núna í málunum og þá maður spyr sig er markmiðið að eyða Hezbollah samtökunum eins og þeir lýstu yfir að markmiðið væri að eyða Hamas samtökunum að Gaza. Tóku leiðtogana lífi. Þeir eru að segjast það var í ástæðan fyrir þjóðarmorðinu á Gaza væri að ganga milli bols og höfuðs og Hamas en það hefur ekki tekist og það hefur engin trú á því að það muni takast. Hamas hefur aldrei verið sterkara, raunverulega. Aldrei haft meiri ítök meðal palestínumanna. Ætlar Netanyahu að segja að sama eigi að gerast með einhverju innrásin í Líbanon, að þeir ætli að bara eyða Hezbollah en því trúir varla nokkuð maður. Þannig að þó þetta sé sagt að þá hlýtur að vera eitthvað svona erindi annað í þessu. Já, það alveg stór spurning hvað gengur Ísraelismönnum til og ríkisstjórn Netanyahu með þessari innrás og það margt það að segja og sumir vilja meina að hann með svona öfgamenn í sinni ríkisstjórn, hann alltaf sjálfur öfgamaður og svo er hann með ennþá öfgafyllri svona fanatics í sinni ríkisstjórn og sumir vilja meina að þeir líta svo á að þeir sé bara stefni í einhvers konar heimsenda. Þeir vilja bara þeir vilja ólmur komast í stríð í Íran sem að þeir líta á sem rót alls ills og sem bakkjarl ekki bara Hezbollah samtökin í Líbanon heldur einnig Hamas og
og reyna að sko draga Íran inn í stríðið af því að Íran styðja Hezbollah að Íran myndi þá senda hersveitir eða eitthvað til Líbanon sko og með þessu myndi sko Netanyahu komast í stríð sko við Íran fyrst með því að ráðast á Hezbollah Líbanon og þá myndu Bandaríkin dragast inn í stríði í Íran og þetta einhvers konar apokalyptísk átök skiluru milli góðs og íls til þess að einhvern veginn leysa vandamál Ísraels á svæðinu bara fyrir fullt og allt sko. Sumir vilja meina að þetta sé eitthvað svona dæmi sko. Og þetta hljómar að maður heyrt þessar raddir til dæmis í Eystrasaltslöndunum að það sé ekkert öryggi í Eystrasaltslöndunum fyrir að það er búið að brjóta Rússland eiginlega bak aftur helst að brjóta það upp. Þannig að það er einhverjar sambærilegar hugmyndir sem eru í Ísrael að það verður aldrei neitt öryggi í Ísrael á meðan að Íran er til í þeirri mynd sem er núna. Þannig að við erum komið svo langt inn í þetta stríð að það er best að bara fara með það nógu langt til í vonum það að það geti leitt til þess að Íran verði bara brotið á bak aftur. Og til þess að það gerist, að við getum ekki gert það einir, þannig að þá verðum við að stilla þessu þannig upp að Bandaríkin drægist inn í stríðið og það verði eiginlega stríð á milli Bandaríkjanna og Íran. Þetta er eiginlega, í Úkraínu er þetta sumuleyti sambærileg hugsun að þeir vilja alltaf fara lengra, búa einhvern veginn til þannig hútana að það verði ansvar frá Rússum sem verði svo yfirgengilegt að NATO og helst Bandaríkin drægist inn í stríðið þar. Það sé eiginlega eina leiðin til þess að Úkraína tapi ekki stríðinu. Er þetta einhvern veginn? Já, það má líka svo saman á þennan hátt og það sko á oft við þegar það er sko smærra ríki í stríði sem er sko annarkvort háð eða með bakkjarl sem er stórveldi að það vill draga bandamannin stórveldið inn í stríðið með sér af því að það hefur hagað því sko að fá hann til þess að ekki bara til þess að hjálpa sér heldur jafnvel til þess að há stríðið fyrir sig af því að hann er miklu öflugri sko þannig að Úkraína vill draga sko Bandaríkin og NATO inn í stríðið við Rússland af því að það mun gagnast þeim og á sama hátt vill Ísrael draga sko Bandaríkin sem er þeirra helsti bakkjarl inn í stríð þeirra sko ekki bara við Hezbollah heldur einhvern veginn Netanyahu vonast eftir því að komast í stríð í Íran til þess að loksins einhvern veginn afmá rót alls íls í Miðausturlöndum út sko. Það er ekki endilega hagsmunir Bandaríkjanna eða Bandaríkjastjórnar sem eru alls konar hagsmunir þar, það er líka tengt í hvernig er kosið og alls konar svona hlutir sem er blandast inn í það. En hagsmunir Bandaríkjanna getur verið það að ekki láta draga sig inn í stríðið við Íran eða Rússland beint. En hins vegar getur Bandaríkjanna haft hagsmunir á því að stríðin og átökin dragist á langinn. Að þau leiði til þess að Rússland veikist, að þau leiði til þess að Íran veikist, að staða þeirra í Miðausturlöndum sé ekki sterk eða hvað. Já, það er rétt að sko að þetta þjónar ekki endilega hagsmunum Bandaríkjanna og það má spyrja sig hvaða hag þau hafa því að styðja þetta rogue state sem er Ísrael sem er að ganga þarna berserksgang svæði fyrir botni Miðjarðarhafs sko. Já, kannski hagaði líta svo á að ef hagaði bara veikja svæðið í heild og ég meina Bandaríkjan hafa verið með þannig utanríkisstefnu í Miðausturlöndum að bara helst að ekkert ríki sé þar sterkt, engin samstaða sé á milli ríkjana, að þau geti svona deilt og drottnað, að það er eiginlega búið að stefna þeirra frá stríði. Já, en sko, það fer eftir sko hvað markmiðið er, af því að núna segja margir í Bandaríkjunum, sem eru mjög áhrifamiklir í Bandaríkjunum, að markmiðið sé sko núna er Kína orðið mesta ógnin sko, því það er orðið svona peer competitor, það er orðið jafnvel stærra hagkerfi til Bandaríkin og þá er talað sko pivot to Asia, skilur, að þið þurfa að fara huga að sko Kína, það er orðið aðal stórveldi til þess að keppa við og þá segja menn sko að þeir eru með hendur sínar bundnar í Miðausturlöndum og í Úkraínu og það sé sko að halda þeim aftur, þeir þurfa sko að binda enda þessi átök til svo ég geti farið að innbyggja sér að Kína sko. Þetta er það sem margir segja í Bandaríkjunum. Ef þú túlkar hagsmunir Bandaríkjanna þannig þá getur þú sagt að þau hafa hagað því að sko stöðva þessi átök sem fyrst og þess vegna hefur náttúrulega Biden verið að tala fyrir vopnahlé og það er ekki bara sko þjóðarhagsmunir Bandaríkjanna, það er hans hagsmunir sko, pólitísku hagsmunir út á kosningunum sko. Þegar hann talar fyrir vopnahlé er einhver merking á baku þetta? Þú veist að sama tíma eru þeir að senda vopn sem eru notuð til þess að efla enn frekar þjóðarmorðið á Gaza, sko, notað til þess að hrekja palestínumenn á Vesturbakkanum. Og síðan í Líbanon, þar eru meira sem menn að flýja yfir sko, til Sýrlands af völdustum. Já, þá komum við sko að náttúrulega Ísrael lobbyinu, að það eru sko sterkir hópar í Bandaríkjunum sem að sko
lobbya mjög sterkt fyrir stuðningi við Ísrael og Bandaríkjaforseti á mjög erfitt með að fara gegn þeim af því þeir náttúrulega sko leggja mjög mikið fé til kosninga og allir stjórnmálamenn sem að sko sérstaklega þingmenn ef að þeir styðja ekki Ísrael þá eru lagðir mjög miklu peningar af þessu samtökum eins og AIPAC sko í mótframbjóti gegn þeim og það farið í bara svona smear campaign gegn þeim og Biden sko lítur svo á og þú sér að Trump er að gera það líka, hann með Sheldon Adelson sem lobbyisti fyrir Ísrael að styðja hann marga milljónir dollara. Biden háður skilur í stuðningi Ísrael lobbyisins, þannig að hann getur ekki farið á móti þeim. Þannig að sko hann getur sagt vilja vopnahlé og það það sem hann hefur verið að segja, en hann getur ekki fylgt því eftir með sko gjörðum, hann getur sagt það, en hann getur ekki sko hætt að senda vopn eða knýjað sko Netanyahu til þess að hætta sem vopnahlé. Hann getur það ekki út af þessum sterku sko ítökum og áhrifum í Bandaríkjunum og Ísrael-lobbyinu, en hann vill það greinilega, það myndi hagnast honum pólitískt. Það bara stendur í biblíunni að við höfum að horfa á það sem hann gerir, ekki það sem hann segir. Já, nákvæmlega. Það sem hann gerir er það sem hann raunverulega vill og það sem hann raunverulega vill er að viðhalda þjóðamorðinu og styðja Ísraelsmenn í einhverju tilraun til þess að bara hrekja Palestínumenn út úr. Nei, sko, ég held að hann vilji sko vopnahlé. Málið er bara að hann getur það ekki af því að sko Netanyahu gerir bara það sem honum sýnist og hann veit að hann með Bandaríkin í vassanum, þau styðja hann sama hvað af því Ísrael lobbyið svo öflugt og það ekki hægt fyrir stjórnmálamenn í Bandaríkinum að fara á móti Ísrael lobbyinu. Þá þeim bara, þá eiga ekki sens, skilur. En Ísrael bara lítið land og en Bandaríkin eru öflugasta ríki í heimi, öflugasti her í heimi og máttugasti. Þannig þetta eiginlega svona harmleikur þar sem að sko músin eiginlega búin að taka ljónið á taugum þannig að það gerir eitthvað sem það vill ekki gera. Þetta einhvern veginn... Já, þetta er kallað sko þetta er tail wags the dog þetta kallað. Í bókum kaldastríði þá talað að svona, það voru stórveldin og þau voru með svona proxies og það átti til dæmis við Suður-Víetnam þegar Bandaríkin voru að styðja ríkisstjórn í Suður-Víetnam að þá fer sko litla ríkið að stjórna stefnu stórveldisins og það kallað sko tail wag the dog það þýðir að sko skotti fer að stjórna hvert hundurinn fer, skilur. Það myndlíkingi sem notað sko. Og það í þessu tilfelli getur verið þannig að sko harðlínu stefna Ísraels sem að Bandaríkjamenn eru neydd til þess að styðja stríðir algjörlega gegn hagsmuni Bandaríkjanna af ýmsum ástæðum. Til dæmis eins og þú varst að nefna áðan að það eru hugmyndir í Bandaríkjunum að hinn raunverulegi andstæðingur Bandaríkjanna í heiminum sé Kína og þeir eru að fara að undirbúa sig undir viðskipta átök og mögulega bara stríð við Kína og þar alveg er þetta bara töf og eyðilegging á stefnu þeirra að vera fastir þarna í Miðausturlöndum. Já, eins og það fer eitthvað við skilgrunum hagsmuni Bandaríkjanna en ég held að það geti allir verið sammála það að það ekki í þeirra hag að styðja við þetta rogue state sem að ganga hérna bersisgang Miðausturlönd og fremja þjóðamorð af því það veldur bara til þess að Bandaríkin og þeirra bandamenn og löndin sem styðja Ísrael að þau missa trúverðugleika í sjónum alþjóða samfélagsins, skilur af því að þetta er bara þjóðamorð í beinni og þess vegna er það ekki í þeirra hag sko. En samt gera þau það að því þau, eins og John Mearsheimer sem við mátt fjalla sko, stjórnmálafræðingur John Mearsheimer sem skrifaði notabenni bókina Ísrael-lobbyið, bókin sem heitir bara The Israel-lobby, hann segir sko að Ísrael og Bandaríkin eru joined at the hip, þetta er bara eins og að Ísrael sé sko 51. fylkið í Bandaríkjunum, þannig að þó að það sé annað land, þá einhvern veginn sko heiða Bandaríkis er eins og Ísrael sé bara hluti af Bandaríkjunum sko. Og þetta sé alveg einstakt samband að Bandaríkin hafa oft verið svona litið út eins og svo bandamenn einhverja þjóða en þeir hafa bara svikið þau þegar þau vilja það. Við þekkjum bara dæmi Afganistan og alls konar lönd þar sem einhver öflinna ríkja hafa verið að treysta á stuðning Bandaríkjanna til lengri tíma. Þú nefndir Suður-Víetnam og Kúrdar í Írak. Þeir eru út allan heim þar sem eru sko þjóðir og hópar sem hafa treyst á stuðning Bandaríkjanna en á endanum svíku Bandaríkin verið að setja alltaf sína hagsmuni fram yfir. En það á ekki við Ísrael. Það er eitthvað fyrirbrigði þar sem að Bandaríkin taka hagsmuni Ísraels fram fyrir sína. Sko það er náttúrulega heil mikið umfæðsinn út af fyrir sig af hverju stuðningur Bandaríkjanna og Ísrael er svona mikill sko og það við getum tekið alveg heilan þátt bara í fjalla það því ég meina það er sko Ísrael-lobbyið og það er sko þessi kristni síonismi það er líka bara það sko hvað kristni sko ekki bara sem trúarbrögð heldur sem eitthvað svona pólitísk hugmyndafræði hefur mikil ítök í Bandaríkjunum og það veldur því
að sko margir Bandaríkjamenn ekki bara svona þessi svoköllu evangelicals, heldur bara kristnir menn almennt einhvern veginn styðja Ísrael, af því þeir líta á þetta sem sko, þú veist, að þetta heimaland gyðinganna og það einhvern veginn mikilvægt fyrir þeirra heimssýn í þeirra trúarbröðum. Það er sameiginlega óvinni sem eru villitrúamenn og múslimar. Og þú veist, það bæði þetta sko þessi trúarbröð og svo verður þetta líka þetta Clash of Civilizations dæmi, að skilur Vesturlönd, Bandaríkin, við erum lýðræðisríki og Ísrael einhvers konar útangi á vestrænni siðmenningu með Austurlöndum, eina lýðræðisríkið með Austurlöndum og þá þetta eins og segir átök sko á milli vestrænna siðmenningar og síðan, já, þetta má greina rasismann í þessu, gegn ósiðmöntu villimönnunum og villutrúamönnunum, muslimónum, skilur það er líka einhver svona element í þessu sko. Bush yngri, hann bara lýsti því yfir að þegar hann hóf stríð í Mið-Austurlöndum, hann líkti við krossferðir. Já. Þannig að það væri bara okkar við villimenn. Og það var líka haft eftir honum sko, mér minnir að það hafi verið Mitterrand eða forseti Frakklands einhvern tímann á fundi með Bush og þegar hann var að tala sko innrásin í Írakstríðið 2003 að þá kom óvart sko að Bush var ekki að tala Gog og Magog sem eru einhverjar fígúrur sko í Biblíunni, í Gamla testamentinu. Hann var að vísa í einhverjar sko spádóma í Biblíunni. Að þú veist, innrásin í Írak að þetta væri skilur hluti, þú veist að svona kristnir bóksastrúamenn þeir hafa svona ákveðna heimsendafræði. Þú veist þarna opinberunarbókin og það er einhver hugmynd að sko að þegar heimsendir á sér stað og Kristur kemur aftur þá verða eitthvað mikið stríð á jörðinni og það eru þessir Gog og Magog, þetta er einhverjir biblíu spádómar, þeir tala bara opinskátt þetta sko. Þannig að þessar hugmyndir eru þarna líka sko. Og í þessu andrúmi verða allar orrustur, úrslit og orrustur bara framtíð mannkins og sálarhrill allra. Og þá má líta á þetta skilur þetta mikla showdown núna á milli Ísrael og Íran sem á að róta alls íls. Það er einhver svona heimsenda pælingar í þessu skilur. En þegar eftir svona síðustu 6-7 mánuði, eða svona fyrir, segjum bara svona áramótin, að þá var að meta stöðuna þegar Ísrael ruddist inn í Gaza og þjóðarmorðið hófst. Að þá hurfu allar hugmyndir svona friðsamleg samskipti í Ísraels við önnur Arabaríki sem hafði verið svona þróunin kannski áratugin á undan og hvort sem að það var vilja stjórnvalda í hverju landi sem að oft eru kannski hlintar í Bandaríkjunum og Ísrael heldur en almenningur en það sem að gerðist var að það var eiginlega ljóst út af þessu þjóðarmorði að almenningur myndi ekki líða það að ríkin færu héldu áfram á þeirri braut að búa til eitthvað svona eðlileg samskipti við Ísrael eins og Ísrael var bara eðlilegur hlutið þarna og að gleyma Palestínumálinu og það var eiginlega horfið út úr umræðunni fyrir 7. október. Þá held ég að ef ég hefði spurt fólk kannski bara í janúar, februar þá hefði fólk svona talið að svona innrás inn í Líbanon væri eiginlega skref sem að væri allt og hættulegt fyrir Ísrael vegna þess að það gæti sko samin að enn frekar eiginlega öll Arabaríkin á móti sér. En hefur eitthvað breyst? Þetta orðið þannig að það sé fyrst og fremst sko Hamas, Hizbollah og Hútar og Íran sem eru í þessar andstöðu við Ísrael á meðan að öll önnur ríki svona haldað sér alveg höndunum. Sátarnir og Sýrlendingar, Jórdanir, Egyptar, Tyrkir. Já, það var náttúrulega þannig sko eins og segir að það er þessar ríkisstjórnir í ákveðnum Arabalöndum, sérstaklega sko Sádi-Arabíu, Jórdaníu og Egyptalandi sem eru sko hliðhollar Bandaríkjunum í líði með Vesturlöndum og hafa þess vegna sko verið að normalisera samskipti við Ísrael, taka upp eðlileg stjórnarsamskipti við Ísrael, það er þetta sem heit Abraham Accords og það stemdi allt í það þangað til að 7. október átti sér stað sko. Málið með þessar ríkisstjórnir sem við erum að tala Sádi-Arabía, Jórdanía, Egyptaland, þetta eru sko oft herforingjastjórnir eins og í Egyptalandi Sisi eða hann var hersöðingi sko, eða spiltar konungstjórnir í Jórdaníu, Sádi-Arabíu. Málið er að sko En jáfnvel þær verða að taka tilliti til málið er að sko almenningur í þessum löndum er mjög hlynntur skiluru að styðja málstað Palestínu. En það er þessi stjórnmálelita sem að lítur á það sem sinn haga einhvern veginn sko að reyna að byggja friðsamlegri samskipti í Ísrael að því þau eru líðið með Bandaríkjunum og Vesturlöndum skiluru.
en ég segi, en það virðist ekki endurspegla sko almanna viljan í þessum löndum sko. Og svo eru lönd eins og Íran og ákveðin samtök, þessar skæruliða sveitir í Írak og svo náttúrulega sko Hezbollah samtökin í Líbanon og Hútar í Jemen sem eru flokkur sem sko róttækari samtök og oft skilgrein sem hryðjuverkasamtök og þau eru skilur mjög mikið á móti Ísrael og í baráttu gegn þessu sko. Og með metta innrásina og þjóðamorðið í Gaza sem árás á okkur. Já, og sem við verðum að svara sem heild. Og það mjög mikið svona samstæða sko í Arabaheiminum. Að þetta náttúrulega sko samstæða sko meðal allra Araba og í Íslam svona ákveðin hugmynd að allir múslimar séu sameinaðir skiluru. Tala svipað tungumál og svo framvegis sko. Þannig að það þetta mjög mikið samstæða sko á meðal allra þjóða í Arabaheiminum með Palestínu sko og Palestínumönnum. Og eins og sé, og það þannig einnig meðal almennings í þessum löndum, í þessum ríkisstjórnum sem eru hliðhollari sko Vesturlöndum og voru að sko normalisera samskipti í Ísrael og það var meðal annars ástæðan fyrir því að Hamas ákváðu sko að fara í þessa aðgerð 7. október sem að þeir kölluðu Al-Aqsa flóðið aðgerðin 7. október. Það var vegna þess að þeir gátu ekki bara leyft sko þessu að ganga að Ísraeli myndi bara taka upp sko eðlileg diplomatísk samskipti við öll Arabalöndin og þá myndi sko Palestínumönnum bara verða gleymt þarna á Gaza skilur og þeir myndu bara rotna þarna í þessu fangelsi og eru bara gleymt sko þess vegna þeir lítu svo á að við þurfum að gera eitthvað sko. Og þetta hefur haft þau áhrif og hefur verið sko árangursríkt á þann hátt að þeir hefur tekist að fá alla á móti Ísrael skilur af því að Ísrael bara brugðist við með því að ganga berserksgang og fremja þjóðamorð og þá ekkert aftur snúið núna sko og svo ráðast inn í Líbanon í framhaldi af því sko þannig að það stefnir allt í einhvers konar showdown, einhvers sko heimsenda átök í staðinn fyrir að Ísrael myndi bara róa sig aftur niður og reyna bara það þetta væri samt sko ég myndi segja að það væri meira í hag Ísrael og væri klókari strategía. Það ekki í hag Netanyahu því að ef væri friður, verið samið frið og Ísrael væri ekki í stríði þá væri líklegt að það myndi ekki líða langur tími þangað til að ríkisstjórn Netanyahu verið að víkja á einhver önnur tæki við sem er ótengt þessum átökum. Svo að tala sko það í hans pólitíska hag að bara hans eigin hagsmunir að halda þessum stríðum áfram af því að hann var mjög óvinsæll fyrir 7. október og það var mótmæli gegn honum og það var verið að rannsaka fyrir spillingu og það tala að hann myndi jafnvel lenda í fangelsi sko. Það er undir fangelsi fyrir spillingamál og þess vegna sko meðan að stríðið heldur áfram þá situr hann áfram sko. Og svo líka því hann í stjórnarsambandi við þessa öfgamenn og þeir hafa sagt sko að ef það verið samið vopnahlé og svo framvegis þá myndi þeir segja þessu úr ríkisstjórninu þannig að ríkisstjórnin hans myndi brotna upp sko ef hann myndi sem vopnahlé og svo framvegis þannig að það einhvers konar pólitískir hagsmunir sem að halda stríðin áfram og við vorum að tala Biden það eru hans pólitískir hagsmunir sem vopnahlé því að hann sko að líða fyrir það í kosningunum þetta þjóðamorð það ákveðin sko fylkingin af demokrataflokksins sem að eru náttúrulega hafa verið að mótmæla sko ég meina stúdentarnir á háskólalóðunum í Bandaríkjunum og svo talaði með í Michigan margir múslimar sko og það svona battleground state, swing state sko og hann að missa atkvæði sko múslima skilur þannig að það eru líka svona pólitískir kosningahagsmunir skilur fyrir hann að semja vopnahlé sko og þess vegna talaði hann það og vildi gera það en hann bara getur það ekki af því að hann hefur ekki einhvern veginn sko eins og við töluðum sko pólitísk kapital til þess að gera það og það eru pólitískir hagsmunir Netanyahu og hans ríkisstjórnar að halda stríðunum áfram bara endalaust sko. Og þá má spyrja sig að hversu miklu leyti þetta bara hans eigin hagsmunir eða þetta líka einhvers konar, eins og við erum talað einhvers konar hugmyndafræði þessara öfgamanna sko, að við viljum núna sko þetta bara hafið skilur bara þá milli góðs og ills það bara the showdown sko, þetta minnir svolítið á seinni heimsstyrjöldina þegar Þýskaland nasismans fór í sitt stríð gegn öllum umheiminum það var svona hugmynd meðal þeirra skilur að núna eru að skapa nýja heimsmynd skilur þú veist þetta voru svona ákveðin hugmynd sko að og þegar Hitler fór í stríðið við Sovétríkin að þú veist við ætlum að útrýma kommunisma skilur það vestræna siðmenning henni stafar hætta af kommunismanum þannig að við þurfum bara að ráðast inn í Sovétríkin og bara
sem róta alls íls og bara útrýma þeim fyrir fullt og allt, skilur. Þetta eitthvað svona, eins og þetta svona heimsenda einhver sjónarhótt, skilur. Til þess að nýr heimur geti fæðist þarf að brjóta inn gamla. Þetta klassísk hugmynd sem að gengur með manninum í gegnum allar aldrir. En mjög rík núna. En við nefndum á þann Kína sem óska andstæðing margra í Bandaríkjunum. Kína sömuleyti tengist Úkraínustríðinu til dæmis með þeim hætti að viðskiptaþvinganir vesturveldana á Rússland hefur leitt til þess að rússneskar auðlindir flæða suður til Kína og reynda til Indlands líka þar sem að verður lyftistöng fyrir indverskt efnahagslíf að fá ódýra olíu og fleira sem við meðal annars selja síðan aftur til Vesturlanda. Þannig að það blandast inn í það og Kínverjar hafa neitað að fordæma Rússa og neitað að taka afstöðu með vesturveldunum. Kínverjar voru líka fyrir október voru þeir svona að gera sig meira gildandi á þessum svæðum. Það var til dæmis var hálfgerður friðarsamningur milli Íran og Sádi-Arabíu sem var gerður undir svona blessun Kínverja á sínum tíma og síðan BRICS löndin eru byrjað að teygja sig þarna inn á þetta svæði og eitthvað fleira. Eru Kínverjar að einhver leyti svona tengdir Íran eða eitthvað slíkt þannig að væri hægt að líta á þessi átök sem eitthvað svona hluta af átökum við Kína alveg svo væri svo sem hægt að gera í sambandi við Úkraínu. Sko, náttúrulega Íran í BRICS ásamt Kína og Rússlandi og það þetta ekki formlegt ríkjasamband, þetta bara svona óbeint samband, en þessi lönd eru nokkuð skona bandalagi og bandalagið á milli Rússland og Kína hefur verið að styrkjast mjög og náttúrulega Putin og Xi hafa hist margoft og segjast að vera bestu vinir og núna eru til dæmis Kínverjar og Rússar farnir að gera sameiginlegar hernaðaræfingar saman og alls konar og þannig að sambandið milli þeirra hefur verið að styrkjast og á sama tíma ég veit ekki alveg með sambandið milli Kína og Íran en sambandið milli Rússland og Íran hefur verið að styrkjast og Rússar hafa verið að senda Íranum eldflaugar og loftvarnakerfi og Íranir eru mjög framalega í svona eldflaugatækni. Íranir sendu dróna á mótið, ekki? Jú, Íran hafa verið að senda Rússum dróna sem hafa notað í stríðinu Úkraínu, alveg rétt Íranir eru með framalega í á drónatækni og eldflaugatækni þannig að þeir hafa hagað því að hjálpa hvorum öðrum með að þróa þessa tækni áfram og Íranir hafa til dæmis þeir hafa svo kallar hypersonic eldflaugar og ofur hljóðfláðar eldflaugar það mjög hvað maður að segja hátækni legar eldflaugar sem þeir eru með og Rússar eru líka framalega í þróun þeirra og málið að þessi lönd eins og Íran eru undir gríðarlega miklum efnahagsþvingunum frá Bandaríkjunum og Vesturlöndum og það var meðal annars út af með þeirra kjarnorkuáætlun og svo var gerður þessi samningur Iran Nuclear Deal sem Obama gerði við Íran og svo tók Trump við og hann saði sér strax tilbaka úr þeim samningi og þá voru setta heilmiklar efnahagsþvinganir á Íran og svo herti Trump einni efnahagsþvinganir á Íran þar að enda þessi efnahagsþvinganir þannig að þessi lönd sem eru undir efnahagsþvingunum Bandaríkjanna og Vesturlanda að það ekkert skrítið að þau komið saman og myndi bandalag sín á milli og það var til dæmis við Norður Kóreu því við núna sáum við Putin fór nýlega í heimsókn til Norður Kóreu og svo eru fréttir af því að þeir hafa verið að senda vopn til Rússlands. Það vísu óstaðfest, það hafa verið eitthvað voðalega íkjusögur og falsfréttir að þeir hafa verið að senda jafnvel herdeildir til Úkraínu sem reyndist vera falsfrétt en það talað um að þeir hafa sendt einhver skotfæri að því að það merkilegt Norður Kóreu með þeir framleiða mjög mikið af skotfæri fyrir stórskotalið og hvers vegna eru Rússland, Norður Kórea, Íran, lönd sem Bush kallaði the axis of evil, öxurveldi ílskonar hvers vegna eru þau að koma saman? Er það eitthvað skrítið þessu löndur undir efnahagsþvingunum og Bandaríkjunum og Vesturlönd hafa verið að reyna að útiloka þau úr alþjóðasamfélaginu þannig að það var ekki skrítið að þau komið saman og það sem svo merkilegt BRICS að uppalega voru ekki bara 6 lönd uppalega BRICS og eftir að Úkraínustríðið braust út þá var svo merkilegt að það eru svo mikið 9 löndum sem hafa verið að sækja aðild að BRICS og að því við sáum eins og segir það einhvers konar ný heimsmynd að verða til og heimurinn virðist líka að vera að skipta svolítið í 2 blokkir. Í kalda stríðinu voru náttúrulega
Vesturlönd sem voru leita Bandaríkjunum gegn síðan sko Sovétríkjunum, kommunísku ríkjum sem voru leita Sovétríkjunum sko. Og það svipað núna erum við ennþá með sko Vesturlönd leita Bandaríkjunum sem kallað hér frjálsi heimur, the free world sko. En í staði fyrir að vera með þannig kommunísku ríkin, reyndar í Kína ennþá kommunist, þá eru þessi BRICS-ríki sko. Eins og við vorum að tala sko, bandalagið á milli sko Rússlands og Kína og svo náttúrulega Íran líka og löndum svo Norður Kórea og fleiri sko. Og náttúrulega sko svo eru sko löndin svo Indland og Brasilia í svona sérkennilegri stöðu því þau eru svolítið í miðjunni sko. Þau eru ekki í bandalagi með Kína en sko Indland hefur mjög mikið verið að fara svona milliveg sko. Þeir hafa til dæmis sko landamæradeilur við Kína en þeir eru heldur ekki sko að fara alveg með Bandaríkjunum á Vesturlöndum skilurðu. Og svo er Brasilia líka sko ekki beint í liði með Vesturlöndum skilurðu, hafa verið að kalla þetta frið í Úkraínu. Núna eru til dæmis það Kína og Brasilia eru að kalla þetta vopnahlýði sko í Úkraínu sko sem að Zelenski hefur gagnrýnt harðlega sko. Þannig að eins og segi þessi löndin svo Indland og Brasilia fara svona svolítið mitt í veginn sko. En það virðist vera svona sko þessar tvær blokkir sko, Vesturlönd annars vegar og svo öxelveldi ílskunnar eins og eru kölluð. Rússland, Kína, Íran, Norður Kórea. Sem að njóta þá frekar stuðnings Kína. Og ef það myndi, sem við vonum ekki, ef það stefnir í þriðju heimsstyrjöldina, við minnum í seinni heimsstyrjöldinni voru tvær blokkir, þá voru bandamennu öxulveldin. Þess vegna kallaði búsetta öxulveldi ílskunnar sko. Því ef það eru þriðju heimsstyrjöldin, þá voru þau saman í liði á móti okkur, skilur við. Þessi aftur komið stríð svona eins og seinni heimsstyrjöldin var skilgreind að vera stríð mennskuna og mannúðina, að vera að drepa niður ílsku nasismans og það hafi verið þið góða sigraði í því stríði. Já. Og það er það sem er verið að stilla upp að nú hefjist aftur slíkt stríð. Já, við höfum það sérstaklega sko Rússland eftir innrásin í Úkraínu, þá var mjög mikið að vera að líka svo saman við Hitler og seinni heimsstyrjöldina. Þetta væri sko, já, eins og segir að það væri barátta gegn hinu illa sko og núna heyrum við saman Íran frá sko Ísraelsmönnum og Netanyahu sko að Íran er sko einhvers konar þeir vilja útrýma öllu gyðingum segja sko. Þannig að það er alltaf þessar samlíkingar við Hitler sko. Þú veist, Putin er Hitler því hann réðist inn í Úkraínu, ég sé ekki alveg tenginguna en ok. Og svo eru sko Íran og þeirra proxies sem eru þá eins og ég kalla það, sem eru þá Hezbollah samtökin og Hamas, þeir eru Hitler og nasistar þeir vilja útrýma gyðingum segja þeir sko. Sem er alltaf ekki rétt sko. Þetta er náttúrulega mistökin að ruggla saman gyðingum og Ísraelsmönnum sem skilgreiningin og antisemitisma en þetta er það sem ég segja sko. Það er farið langt með þessar líkingar. Nú er sífellt verið að vitna til Churchill eins og að Churchill hafi unnið seinni heimsstyrjöldina með staðfestu sinni en það var náttúrulega fyrst og fremst herir Sovétríkjanna og hergögn Bandaríkjanna sem að unnuðu stríðið á Austurvígstöðunum. Bretar voru meira og minna í einhverjum herleiðungum í Norður Afríku og sjálfum sér yfirlýsingar Churchill unnu ekki neitt en hann var með sterkt á baku sig þegar bandamenn urðu til með Sovétríkjunum og Bandaríkjunum en sambærilegar yfirlýsingar sigur ekki stríðið ef þú ert ekki með þessa bakhjarla á baku þig eins og getur kannski verið staðan hjá Zelenski sem er verið að draga upp sem Churchill okkar tíma að þótt að Churchill hafi haft allar þessar milljónir sovjetmanna sem að fjallu í stríðinu til þess að brjóta niður herafla þriðaríkisins en þá er ekki þar með sagt að sá bakhjarlar síðu á bakvið Zelenski í hans yfirlýsingu. Já, og svo náttúrulega sko talandi það, núna sjáum við sko að á endanum vinnur herafli í stríð sko, ekki staðfesta forsætisráðherra. Og við erum náttúrulega að sjá það núna að Rússar eru að vinna stríðið og stuðningu við Úkraínu er svolítið að hjara út sko. En hver er staðan, fyrst erum komið þangað, hver er staðan á vígvellinum í Úkraínu? Já, við náttúrulega sjáum það sko að stefnir allt í að Rússar eru að vinna stríðið, þeir hafa verið að sækja fram út nánast alla víglínuna og mikilvægasta orrustan sem hefur eigi sér stað er náttúrulega þarna í Donbass og hefur verið frá sko ekki bara upphafi innrásar Rússa í Úkraínu 2022, heldur frá upphafi sko borgarastríðsins í Úkraínu 2014. Því þar hófust þessi átök, borgarastyrjöldin í Donbass sko. Og ég held að sé alveg þess virði að fara aðeins í söguna til þess að skilja það sem er að gerast núna. Að því að í borgarastyrjöldinni sem að braust út í Donbass 2014, þá voru valdaskiptin í kenningarði þegar Janukovic var hrækinn á brott og ný stjórnvöld tóku við sem voru hliðhöll sko
Bandaríkjunum og NATO að þá braust út þessi sko fyrst voru mikil mótmæli út alla Austur-Úkraínu og þá voru við líka mótmæli í Krímskaga og þá sá Rússar tækifæri til þess að taka Krímskagan eins og við þekkjum en það voru líka mótmæli þarna í sko austurhlutunum í Donbass, það eru þess að tvær borgir Lugansk og Donetsk og það var það bara allsherjar uppreist sko og lýstu við sjálfstæði, það voru kallað Lugansk People's Republic og Donetsk People's Republic og það voru sko herdeildir sem að sko í Úkraínu sem að bara, af því að þetta eru sko rússnesku mennildi fólk og rússar sem búa þarna sem að bara fór í lið með uppreisnarmönnum og þá fór sko ríkisstjórnin í kennugarði í stríð við þessu uppreisnarmenn og það var kallað anti-terrorist operation og reynda að ná þessu aftur á sitt vald þessum svæðum sem að höfðu skilið sér frá Úkraínu sko og þeir voru alltaf studdir af rússneska sambandsríkinu sko og í þessu stríði en tókst aldrei að ná Donetsk og Lugansk aftur á sitt vald en þeir byggðu þarna svona varnarlínur til þess að umkringja þessar borgir og þessi sko svona fortified towns hvernig sem maður kalla það, varnarvirki þess að bæir sem að þeir byggðu upp sem sko varnarvirki það eru bæir eins og Avdivka, Vuhledar, Toretsk og það er bæri sem heitir New York náttúrulega ekki borgin í Bandaríkjunum heldur það er bara nafn á bæ þarna í Úkraínu sko og núna sjáum við sko að fyrst núna þessu ári hafa Rússar verið að ná þessum bæjum á sitt vald sko og þeir eru til dæmis núna er nýjasta fréttir af því að þeir eru búin að umkringja sko Vuhledar sem að er eitt sko virkið Úkraínumanna þarna í Donbass héraði og málið er að sko það er merkilegt að því að Rússar voru oft búin að reyna sko að storma Vuhledar áður og höfðu verið það hefði misheppnast sko. Þeir hefðu ekki náð borginni þarna í fyrstu sóksinni þarna fyrir 2022 í febrúar og mars. Já, sko það var hann með 2013 sko reyndu þeir að ná Vuhledar og það voru mikla fréttir af því að þá voru sko það er ekki oft sem við sækja fram í skriðdryggum þetta hefur verið svona skotgraða hernari sem fyrir hinstyrjöldinni en það var þarna 2013 reyndu þeir að ná Vuhledar með skriðdryggasókn sko og þeir voru bara hræktir aftur og skriðdryggarnir eyðilagðir 23 eða? Já, það var einhvern í fyrra sko það var alveg þekkt dæmi þegar það var svona misheppnuð árás þeirra á Vuhledar en núna eru þau búin að umkringja Vuhledar það er alla fréttir sem að benda til þess og það er talað sko að þessi herdeild sem er stödd í Vuhledar er 70. önnur herdeild Úkraínuhers sem er einn þeirra besta herdeild að hún er umkringd og það eru óstaðfestar fregnir að því að þeir eru að semja uppgjöf sko og núna er deilt skilur munir gefast upp þessir hermenn sem er umkringdir þarna munir berjast til síðasta manns eru Rússar þá búin að ná Vuhledar þeir þurfa bara að hreinsa upp skilur þannig að þetta þykir vera mikilvæg frétt sko út af því að Vuhledar er með mikilvæg bær strategist sko, þetta er ekkert vola stór bær frekar lítill, en hann er vola strategist mikilvægt staðsettur og þetta var svona þeirra helsta virki þarna á svæðinu sko og það er það sem er að gerast með þarna Vuhledar en svo hafa Rússar líka verið að storma þarna eins og segja önnur virki eins og Toretsk og New York og eru nánast að stóru hluta komin á þeirra vald núna sko og málið er að sko það var bær sem heit Avdivka sem að Rússar náðu á sitt vald sko fyrir þessu ári, í febrúar þessu ári og síðan þá hafa þeir bara verið að stímróla líku við sko allt þetta svæðið þarna í Donbass og núna eru þeir að nálgast sko mikilvægasti bærin í Donbass heitir Pokrovsk af því það er aðal sko Transportation Logistics Hub aðal sko járnbrautastöðin og birgðastöðin á svæðinu, birgðastöðin fyrir Úkraínuher og þeir eru komnir að útjáður í Pokrovsk. Úkraínumenn eru búin að senda út fyrirskipun fyrir borgara að yfirgefa bæinn sko. Og það virðist ekkert að geta stöðvað Rússa núna. Þeir eru, það er svo merkilegt sko að þeir eru bara að ná þessum sko brinnvörðu bæjum, fortified town á sitt vald sko. Sem að bendir allt til þess að varnir Úkraínumanna er að hrynja, skilur við. Og þegar þeir ná Pokrovsk, þá má segja að sko úrslitin hafa verið ráðin í þessari orustu Donbass sem hefur staðið síðan sko 2014. Af því það er mikilvægast að birgðastöðin þeirra og það er líka orustað í þessi staðum Chasiv Yar. Þið munið sko aðalorustan í fyrra var Bakhmut og Bakhmut fjall þarna í fyrra vor og næsti bæjar eftir Bakhmut er Chasiv Yar og það er búin að vera stór orustað Chasiv Yar síðan þá og málið er að ef að Rússar ná Pokrovsk þá skera þeir á sko tenginguna skilur þannig að Úkraínumenn geti ekki lengur flutt sko birgðir til Chasiv Yar þannig að þá fellur Chasiv Yar líka stjóri það verður svona dominoeffekt sko. Og þá geta Rússar líka farið sko að sækja fram annar staðar heldur en í Donbass að sko það er borgin Zaporizhzhia hér það er
Dnépr-fljótið sem skiptir Úkraínu tvennt og einn stærsta borgin í Úkraínu hérna Zaporizhzhia sem stór iðnaðarborg sem þarna á Dnépr-fljótinu og þó að Rússar ráði yfir stóran hluta Zaporizhzhia héraði þá ráða þeir ekki við borginni. Þeir hafa náttúrulega innlimað þetta hérað, þeir hafa innlimað 4 hérað, sko. Það náttúrulega hérna Donbass sem eru Lugansk og Donetsk, Zaporizhzhia og Kherson. Og núna eru fréttir af því að þeir hafa verið að varpa sprengjum á Zaporizhzhia, sem sagt sko shelling, artilleri og hafa líka verið að sækja fram að Orikív sem hérna í Zaporizhzhia héraði. Það er sami staður þar sem að gagnsóknin átti sér stað í fyrra. Þetta gagnsókn Úkraínumanna sem að misheppnaðist sko. Og málið sko að núna þegar þið ná Wúlidar og Pokrovsk þá leiðin opin að Zaporizhzhia skilur. Og það er talað að Rússar séu með 130.000 manna herdeild hérna í suðurhlutanum. Þannig í Zaporizhzhia og það í kring sko. Og þá spurning hvort það fara að sækja fram á Zaporizhzhia sko. Þannig að eins og sé, það bendir allt í það bendir allt til þess að þetta sé allt að hrynja sko. Og það er spurning sko hversu lengi náður að halda út sko. Fyrir 2 mánuðum eða svo þá fór herdeild Úkraínumanna inn í Rússland. Já, í Kursk. Hvað er fréttað inni? Það er merkilegt með hérna sóknin þeirra inn í Kursk-hérað sem að hófst fyrir cirka 2 mánuðum að hérna þeir fóru þarna inn á þetta svæði í Kursk sem er mest sko bara hérna skóland og hérna lítil þorp og eitt bær sem heitir Sutsja sem er náðu á sitt vald sko. Og núna hafa Rússar líka einnig verið að hrinda enn tilbaka þar sko og þeir hafa verið að sækja sko eða skoða þetta korti þá sjáu þið þetta svona eins og tangasókn þeir sækja að sko sunnamegin og norðamegin og gætu á endanum umkringt herliði sem er í Kursk sko. Og það er merkileg frétt sem ég las bara í dag að hérna ég talaði hérna Wúlidar sem er í Donbass að það er hérna einn besta herdeild Úkraínumanna er umkringd í Wúlidar 7000 önnur herdeildin. Það fréttir af því að þegar þeir fóru inn í Kursk sem var áður en að hún var umkringd þá höfðu þeir sendt hluta af þeirri herdeild inn í Kursk. Það talaði hvað þetta hafi verið mikið glabræði sko að meðan varnir þeirra er að hrynja í Donbass sem að stærst og mikilvægast orðið á sér stað þá fóru þeir í eitthvað ævintýri þarna í Kursk sem að markmiðið var líklega að veikja hérna sókn Rússa með því að Rússar þyrftu að senda herlið til þess að verja Kursk en niðurstaðan var svo að þeir voru eiginlega að veikja sínar eigin varnir og flýttu eiginlega fyrir sókn Rússa. Já, þessu hefur við líkt við hérna í seinni heimsstyrjöldinni það er mjög gaman ofta að líka hlutum saman við seinni heimsstyrjöldina. Talandi Kursk, hérna, það var náttúrulega stærsta skriðdreka orrusta mannkynssögunnar og í hérna, seinni heimsstyrjöldinni var þarna orrustanum Kursk og þessu hefur verið líkt við hérna Battle of the Bulge eða The Ardennes Offensive. Munið þið hérna þegar að bandamenn sko hérna, D-Day þegar þeir lentu í Frakklandi og voru komnir að landamæri Þýskalands og varnir þeirra voru einnig að hrynja á austurvígstöðunum þá reyndu þeir ein síðasta stórsókn Þjóðverja í stríðinu var þarna í desember 1944 og fram yfir 9 ár í Belgíu eða Ardennes eða þar. Þá hugmyndin var að þeir myndu sko endurtaka Dunkirk. Þeir myndu sko sækja fram í Belgíu í Ardennesskóginum og hérna umkringja sko hérna og sækja alla leið að sjónum og þá myndi Dunkirk endurtaka sig. Þeir myndu bara hrekja bandamenn frá sko meginlandinu skilur. Það er náttúrulega misheppnaðist og það tala um að þetta hafi flýtt fyrir endalöku stríðsins af því að þeir eyddu sínum síðustu reserve, sínum síðasta mannafla herdeildum í þessa sókn í Ardennes og það er talað um þetta Kursk, þetta er náttúrulega ekki nærðið eins sama stærðargráðu sko, við erum að taka það fram, þetta er mjög lítið sókn við sóknin í Ardennes en þetta sé svipað að þeir séu sko, þetta er einhvers konar hérna last ditch attempt, einhvers konar loka tilraun fyrir sókn og sem að hefur það áhrif bara að flýta fyrir hérna endalöku stríðsins í staðið fyrir að nota herdeildina sínar á klókari hátt til þess að verja eins og Þjóðverjar, akkur sendur ekki allar herdeildinar á austurvígstöðunar þar sem aðalorrusturnar voru að eiga sér stað skilurðu, sama dæmi hérna aðalorrusturnar eiga sér stað á austurvígstöðunum en í staðin er það að senda sínar bestu herdeildir og jafnvel draga þær tilbaka frá Donbass í eitthvað ævintýri í einhverju skógi í Kursk skilur og með þess að stuðningsmenn Úkraínu hafa gagnrýnt þetta og sagt að þetta sé glabræði sko. Hvað er þeir eiginlega að gera sko? Þegar ég horft á svona stöðuna svona herfræðilega þá er hérna í svona stríði það sem hefur verið að draga aflið úr andstæðingnum að þá standa Rússar miklu betur, eru með miklu fleiri menn til að fórna
meðan að það er byrjað að ganga á herlið Úkraínu, að bæði eru þeir fámennari og það er við erum oft talað um hér að það er svona hólur í aldurspíramídanum í Úkraínu hjá fólki sem er vanalega sendt á vígvöllin. Herliðið er orðið þreytt, það verið fréttir af því að menn hafi verið þarna í einhverjum átökum í meir en 2 ár og eiginlega aldrei fengið pásu. Þannig að því leyti þá ætti þetta að vera eiginlega svona, þetta getur ekki enda nema á einn veg að Rússar vinni stríðið á vígvellinum. Möguleikar Zelenský, kannski eins og Netanyahu í Ísrael, er að draga aðra inn í átökin til þess að verja sig og meðal annars á því að komi til ykkur að beinni átaka á milli Rússa og NATO og helst Bandaríkjahers. Það eru hagsmunir Úkraínu eins og Zelenský útskýrði þá og það eru hagsmunir Netanyahu eins og hagsmunir Ísraels eins og Netanyahu útskýrða, en það er ekki endilega hagsmunir NATO og Bandaríkjanna að fara í beint stríð eða starta stríði við Rússa eða að fyrir vesturveldin að starta stríði við Íran. En það hins vegar getur gerst. Nei, já, það getur gerst, en við sjáum það að Bandaríkin eru ekki að fara að senda sitt herlið til Úkraínu, þau eru ekki að fara í beint stríði við Rússland yfir Úkraínu. Það eina sem getur mögulega að bjarga Úkraínu væri ef að Bandaríkin, NATO-ríkin myndu senda herlið til þess að taka beina þátt í stríðinu. Það er ekkert annað sem getur bjargað Úkraínu núna. Þeir eru að fara að tapa stríðinu. Eins og segir, þetta er war of attrition og þeir eru það er bara búið að blæða út. Þess vegna er stríðið búin að taka svo langa tíma. Það er búið að taka næstu 3 ár. Það er að því að Rússar voru vísvitandi hægt og rólega að blæða út og núna erum við að sjá hvað gerist þegar að herinn þeirra blæðir út. Og eins og segir, Rússar eru með miklu meiri mannafla, miklu meiri getur þess að framleiða skotfæri og svo framvegis. Þannig að þetta er bara niðurstaðan. Það var eiginlega sveikt bara allt hagkerfið sitt í svona stríðshagkerfi og eru bara eins og eru í mikilli framleiðslu sem Vesturveldunum hefur ekki tekist að starta upp hergagnaframleiðslu. Nú er mjög mikið talað um að Rússa séu stríðshagkerfi og ef við tölum um stríðshagkerfi, hvernig var þetta í seinni heimsstyrjöldinni? Til dæmis Bandaríkin í seinni heimsstyrjöldinni og Þýskaland og Sovétríkin, þau voru að framleiða 40% af landsframleiðslunni var að fara í hergagnaframleiðslu sem er náttúrulega gríðarlega stórt hlutfall. Þannig var það í seinni heimsstyrjöldinni, það er war economy. Rússa núna, það er 10%. Ok, þannig þurfum að gera greinum með það. Þetta er ekki saman hlutur. Það er kannski samanburðinu við Vesturveldi sem hefur ekki tekist að kveikja upp vopnaframleiðslu. Því að þau töldu sig geta stutt Úkraínu með því að senda þeim hergögn, en svo kom bara fljótlega í ljós að þau voru að tæma eigin birgðir. Það sem er stórmerkilegt er að Bandaríkin eru með svo mikil hernaðarútgjöld, miklu meira heldur en Rússland. Þau eru með meiri hernaðarútgjöld þetta næstu 10 lönd samanlagt. Já, í peningutalið. Já, í peningutalið og ef þú tekur Bandaríkin og öll NATO-ríkin samanlagt, það eru 70% af hernaðarútgjöldum í heiminum. Margfalt á í Rússland. Þrátt fyrir það, eins og segir, þrátt fyrir að öll Bandaríkin og öll Vesturlönd, NATO-ríkin eyði margfalt meiri peningum í hergagna í herútgjöld, þá er Rússland samt að framleiða meiri skotfæri og fleiri skriðdreka heldur en Bandaríkin og öll Vesturlönd samanlagt. Þetta er alveg merkilegt. Hljómar eins og að Vesturveldin séu bara gríðarlega spilt að þeir peningar sem eru teknir úr almannasjóðum til þess að knýja áfram hervelina, að þeir skilir sig ekki endilega í framleiðslu, heldur skilir sig bara í hagnaði fyrirtækja og hitt og þetta. Og það eru margar ástæður fyrir þessu og það er meðal annars það að Bandaríkin er ekki lengur eins og þau voru þarna í seinni heimsstyrjöldinni. Þau er ekki lengur með þetta risastóra industrial base. Þessu verksmiðjum hefur bara verið lokað og þær hafa verið fluttar til Kína eða Mexíkó, eins og er alltaf talað það er talað að í Þýskalandi er bara einhver ein verksmiðja sem framleiðir skriðdreka, skilurðu, og hversu marga verksmiðjur eru í Bandaríkjum sem framleiða hann heimsótti nú þessa verksmiðju Zelenský, hann fór í nýlega heimsótti Bandaríkjanna í Pennsylvania, hann heimsótti þetta verksmiðju sem að framleiðir skotfæri fyrir stórskotuleið 155 mm skotfæri. Það er eins og það sé bara einhver eina verksmiðjan, skilur. Það er svo fáar verksmiðjur og þetta er alltaf maður hólað innan á nýfrjálshyggjuárunum. Þetta er náttúrulega nýfrjálshyggjan, og Vesturlönd er að framleiða mjög dýr vopn, þau eru miklu dýrari í peningutalið heldur en eitthvað ódýrt gamalt sovjetdrasl, skilur. En þá kannski kemur
ódýra að dralla sig betur af því að það er ódýra, það er að framleiða meira magnaði. Já, eins og ef við varum nefnt á sínum tíma með írönsku drónana sem voru hræbillegir en það spandir, Úkraínumenn spandiruðu rándýrum eldflugum vesturveldana á móti til þess að skjóta það niður. Já, alveg rétt. Kostaði kannski 150 skall drónin en kostaði marga milljónir eldflugin sem var notuð til að granda honum. Það er svona leið til þess að láta menn bara blæða út. Sérstaklega hérna þegar kemur svona lofthernaði og svona loftvörnum, þá verður þetta svona, eins og segir, reikningsdæmi hvað er kostnaðarsamara, hagkvæmara, skilur við. Að ef þú getur framleitt fullt á ódýrum eldflugum og drónum, þá ert alltaf að fara að vinna í svona stríði ef þú þarft síðan að reiða á eitthvað rándýr loftvarnar skeyti, skilur við. Því þú ert bara að fara að klára þau og þú ert bara að fara að klára peningana, skilur við. Og svo hafa náttúrulega Vesturlönd verið að dæla peningum til Úkraínu, en það sem að skipti máli eru vopnin sjálf og þau bara, Vesturlönd, Bandaríkin, framleiða bara ekkert voðalega mikið af vopnum lengur, sem er alveg merkilegt með hversu hernaðarútgjöldin eru, Og það eru margar fréttir af því að þau hafa mörg beinlýst tæmt sínar vopnabirgðir, hafa bara sendt allt til Úkraínu og það hefur bara verið brennt upp. Og við erum að sjá það, hvers vegna eru núna Úkraínumenn með vopnaskort á skotfærum. Það er talið um að þeir hafa varla nein loftvarnarkerfi lengur. Þeir eru bara búin að klára skotfærin í loftvarnarkerfin. Þess vegna Rússar eru líka alveg endalaust að gera dróna og eldflugárásir á Úkraínu og það er að því að þeir eru ekki lengur með getu til þess að verjast gegn þeim, skilur við. Þannig að því að nefndi áðan staðfestu Churchill nútímans sem að menn vilja mála Zelenski upp og þá munurinn sá að þegar Churchill sýndi sína staðfestu þá var það með hergagna afl Bandaríkjanna og tækni þeirra og svo mannafla Rússa en Zelenski yfir hvort. Það er beint quote í Churchill: I will drag the United States in. Það var hans strategi, skilur, ég dreg Bandaríkin og eins og segir, á þeim tíma voru Bandaríkin, það var náttúrulega málið að þau voru að koma úr kreppunni miklu og þá var svona bounce back, eða hvernig maður að kalla það, að þetta er eiginlega eitt af mest efnaðasundur sem átt sér staðið í mannkynnssögunni, var Bandaríkin í seinni heimsstyrjöldinni, mesti hagvöxtur sem átt sér stað í kapitalísku ríkjum, af því það var líka mjög hagvöxtur í Sovétríkjunum, en það er annar mál. Mesti hagvöxtur sem átt sér stað í Bandaríkjunum í þeirra sögu var í seinni heimsstyrjöldinni, af því þau byggðu upp hergagninu þann. Og einn tala sem er alveg ótrúleg, vissuðu það, þeir framleitu 200 flugmóðurskip á stríðsárunum. Þetta er alveg ótrúlegasta tala sem við noktum að heyrta, að hafa framleitt 200, að því þú veist hversu mikið af flugmóðurskipum er framleitt í dag, skilur. Þau framleitu 200 flugmóðurskip í seinni heimsstyrjöldinni. Þá voru þau með það er talað industrial base, getuna til að smíða skip. Bandaríkin voru bara með, meiri hluta af allir getur til að smíða skip í heiminum í dag, en þau eru ekki með það lengur, þetta mikla efnaðarsundur Bandaríkjanna og hvernig átti það sér stað? Það var í gegnum miðstýrðan, hvað maður að kalla central planning, áætlunarbúskap. Það var sett upp svona central planning board. Þá voru traktorsverksmiðum breytt í skriðdagaverksmiður og þarfundagötunum en það er ekki grunnur er ekki lengur í Bandaríkjunum. Nei, það er merkilegt, það hefur svo lítið verið gert, af því núna það er að tala um að styðja Úkraínu, við þurfum að senda það meira í vopnum. Akkur gerið þá ekki eitthvað í því? Akkur gerið ekki eitthvað til þess að byggja upp, skiluru, meiri hergagnaframleiðslu? Fjárfesta í meiri verksmiðum, það hefur svo lítið verið gert í því. Það má spyrja sig hvers vegna hefur ekki meira verið gert til þess að auka getuna til að framleiða meiri vopn, það hefur bara lítið verið gert. En við erum með þessi 2 krabbamein, það er í Miðausturlöndum og í Úkraínu. Og þú nefndir þetta showdown sem við talum, efna til 3. heimsstyrjaldarinnar. Já. Erum við á leiðinni þangað? Já, náttúrulega stríðið í Úkraínu er mjög hættulegt, af því að það getur verið neisti sem að kveikir í 3. heimsstyrjöldinni, af því að þarna erum við með stórveldin, kjarnorkuveldin, Bandaríkin og Rússland í óbeinum átökum við hvert annað. Og Bandaríkin hafa verið að senda ekki bara að senda háþróðu vopn til Úkraínu eins og þessar eldflaugar sem þeir hafa verið að nota, heldur þeir einnig að aðstoða þeim við að skjóta þeim, af því að til þess að geta skotið eldflaugum þá þurfa þeir intelligence, þeir þurfa upplýsingar, þannig að þeir eru með afnotað geirinhættanet í Bandaríkjana, skilur.
ef að, þú veist, hvaðan fá þeir allar þessar upplýsingar sem við þurfa til þess að geta sko háð hernaðaraðgerðir á vígvöllunum og þess að geta skotið eldflugum á sín skotmörk í Rússlandi og svo framvegis, það í gegnum upplýsingarnet Bandaríkjanna. Þannig að sko Bandaríkin eru meira heldur en óbeint aðeila stríðinu og þess vegna hafa Rússar verið að vara við þessu sko að leyfa ekki þess að deep strikes að skjóta þessum eldflugum djúpt inn í Rússland. Líta það sem rauða línu og þeir líta það sem þeir hafa skilgreint þannig að það eru bara Bandaríkin að skjóta þessum eldflugum inn í Rússland. Af því þeir líta svo á að það eru bandarískir sérfræðingar sem að koma þarna að þessu og þeir þurfa að láta það að fá upplýsingarnar fyrir skotmörkinu og það allt saman. Svipað og bara palestínamenn gera þegar forseti Bandaríkjanna er að tala vopnahlé og frið og þá bendar á að sprengjurnar sem hefur verið að varpa á okkur og aflið sem er notað gegn okkur er meira og minna kostað af Bandaríkjunum. Já, og þess vegna náttúrulega stúdentar sem hafa verið að mótmæla þjóðamörnum að Gaza á háskólunum í Bandaríkjunum er alltaf að benda á þetta skilur að það eru Bandaríkin sem skaffa öll vopnin og eru bara fueling the genocide eins og þau segja sko. En málið sko var þetta þriðja heimsstyrjöldin á Rússland þannig að þannig hættan sko að svona átök á milli stórveldana sko. Og svo náttúrulega hefur heilmikið verið að gera þessi kjarnavopnamálin sem við kannski föllum í öðrum þætti, það er svo mikið að segja í þeim málum sko. Sem er þitt sérfræði svið, þú ert að rannsaka kjarnorkustríð. Já, hugmyndina kjarnorkustríð. Já, og þessar strategíur og þessi doktrin og það allt saman og núna voru Rússar að uppfæra sitt sko nuclear doctrine sko. Og það virðist beinast gegn þessi sérstaklega sko að sé verið að skjóta eldflugum inn á þeirra svæði af því að það sem að þeir breyttu var það sko að áður var það þannig að þeir áskiluðu sér aðeins rétti svona kjarnorkuvopn ef að kjarnorkuvopnum er beitt gegn þeim eða tillýst ríkisins stend í hættu þannig sem dæmi seinni heimsstyrjöldin Wehrmacht er að marssera að Moskvu, skilur við, einhvers konar þannig scenario sko. Og þeir gáðu út opinberlega sko, plagg það sem þessu er lýst sko, hver er þeirra stefna fyrir notkun kjarnavopna. Núna voru þeir að breyta því og Putin sko útskýrði á blaðamannafundi eða í ræðu hvernig það er breytt og núna er það þannig sko að þeir áskilja sér rétt til þess að beita kjarnavopnum gegn ríki sem hefur ekki kjarnavopn ef það ríki er sko í bandalagi við kjarnavopnaríki. Og ræðst á landið. Þannig að það sem að þetta geti átt við er til dæmis Úkraína sem hefur ekki kjarnavopn en er í bandalagi með kjarnorkuveldi eins og Bandaríkjunum myndir ráðast inn í Rússland. Þannig að það er það sem að þýðir að núna getur þeir samkvæmt þeirra nuclear doctrine beitt kjarnavopnum og þetta á líka mjög sko að Rússar eru með þarna Kaliningrad svæði sem er umkringt af sko Pólandi og Litáin og það hafa verið alls konar hugmyndir að ráðast inn í Kaliningrad sko. Og þetta er ekki eitthvað djók, það hafa verið sko alvarlega verið rætt það að ráðast inn í Kaliningrad, þannig að þá getur maður sé fyrir þessu sko ef að Íslandsríki inn eða eitthvað svoleiðis myndur ráðast inn í Pólland sem hafa ekki kjarnorkuvopn eða þau myndur ráðast á Kaliningrad en þau eru skilur í bandalagi með Bandaríkjunum, þá eru þið núna búin að áskilja sér rétt þess að beita kjarnorkuvopnum gegn skilur. Þannig að það er þessi breyting sem var sér stað og einnig það að núna eru þeir komið með svokallar nuclear umbrella yfir Hvíta-Rússlandi. Þeir komið í kjarnorkureglífi yfir Hvíta-Rússlandi, líta svo á að Hvíta-Rússland er rauninni bara svo hluti af Rússlandi. Þannig ef eitthvað ríki ræðst á Hvíta-Rússland þá getur Rússland beitt kjarnorkuvopnum gegn því ríki skilur alveg eins og ef það er ráðast á Rússland. Sömu forsendum og þeir voru þú veist að skilgreina. En við skulum taka það einhvern tíma seinna að ræða hættuna á kjarnorkustríði og svona mismunandi afstöðu ríkja til þess hvenær vopnunum er breytt og í hvaða tilefni sem er í breyttum heimi er líka breytast og skiptir máli fyrir okkur að vita og þekkja því að það er margir sem haldaði fram að við höfum eiginlega aldrei verið nær einhverju kjarnorkuátökum frá seinna stríði. Það er rétt sko og heilmikið eins og sé að gerast sko í þessum kjarnorkuvopnamálum og við sjáum hættuna við það í tengslu við Úkraínustríðið en talandi sko þriðju heimsstyrjöldina þá er náttúrulega átökin með Austurlöndum eru líka mögulega neisti sem að geti leitt til þriðju heimsstyrjöldarinnar af því ef að sko núna ræðist Ísrael inn í Líbanon er í stríði Hezbollah Íran kemur inn til að styðja Hezbollah og þá er Ísrael komin í beint stríði Íran og svo dragast Bandaríkin inn í stríð Ísrael við Íran og Rússland dregst inn í þau átök að því Rússar eru bakhjarlar og stuðningsmenn og bandamenn Íran og þá er ég að tala skiluru seinni heimsstyrjaldar scenario skiluru að við erum með sko bandamenn og öxulveldin og þá eru skiluru Vesturlönd, NATO, Ísrael saman, ein blokk gegn sko BRICS, gegn Rússlandi, Íran, önnur blokk, þarna erum við konum með svona þriðja heimsstyrjaldar scenario skiluru. Þannig að það er ekkert sko ómögulegt, það gæti alveg gerst, þess vegna þurfum við að hafa þetta í huga og þetta er mjög óhugnalegt ástand sko.
og þetta gríðarlega mikil púðurtunna þarna í Mið-Austurlöndum, eins og segi, og sérstaklega sko hvernig ráðamenn í Ísrael að hegða sér sko. Þetta, eins og segi, ég man ekki eftir að séð svona sko síðan bara í seinni heimsstyrjöldinni, því þetta er einhver hugsun að núna það er bara the great showdown, það er bara heimsenda átökin, það er bara því góða er að komið í baráttu við í illa og það er svona heimstyrjaldar scenario. Þannig heimstyrjald er ekki bara óumflýjanleg, heldur er raunverulega eftir svona verð, því að hún er eiginlega, við verðum að komast í gegnum hana til þess að komast í nýja heimskipan. Já, svo líta þeir á og þetta er náttúrulega hugmyndafræði sem er innblásin af einhvers konar trúarbröðum, af því að í trúarbröðunum, sérstaklega hjá kristnum síónistum, þá er þessi hugmynd að þegar heimsveldi verður, þegar kristinn kemur aftur, þá verður eitthvað svakalegt stríð og það er sko stríð milli sko Guðs, hins góða og síðan hins illa Satan og þá er skilur Íran er Satan og þeirra herdeildir skilur. Þetta er hugmyndafræðin sko. Tjörfi Sjött, kæra þakki fyrir að koma hingað og fara með okkur yfir 2 stríð og möguleg stríð og næstur að kemur þá tölum kjarnorku, möguleikana kjarnorkustríð. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þennan heim sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélags. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir mjög góður gestir sem titla sig vera Aldin. Það er Stefán Jón Hafstein og Árni Bragason og mér langaði bara að fá ykkar hjálp við að titla ykkur. Þið hafið nú ýmsa titla, þú ert Árni doktori, eða þú ert náttúrufræðingur og þú ert fyrrverandi landgræðslustjóri og fyrrverandi ýmislegt, já. Getur þú nefnt nokkra titla? Ég hef komið að ýmsum málum. Ég var, áður en ég var landgræðslustjóri, var ég forstjóri Norrænastofnunar og skemmtilegasta hlutin af því var umsjón með frægeymsluna á Svalbarða. Ég starfaði síðan þar á undan 10 ár í náttúruverndarmálum. Ég held að það sé nóg. Já, það er nóg og Stefán Jón, þú ert nú svona, maður sér þið mest sem eiginlega rithöfund núna. Þú skrifar þarna alveg magnaða bók Heimurinn eins og hann er. Það er eiginlega nýjasta sko, svo er ég að hætta, ég er búin að vera í þjónustu hins opinbera, bæði þróunarsamvinnu og öðru, undanfarið núman áratug, 1,5. Nú er ég bara orðin umhverfisverndarsinni, aktivisti. Þú ert aktivisti, já. Og þú varst nú svona brautryðjandi í fjölmiðlinu á Íslandi á sínu tíma þegar þú komst ferskur heim. Það er svo mörg líf síðan. en þið má eiginlega segja að þið séu svolítið núna að taka ykkur þetta, ég veit ekki, fara í þetta embætti sem er að vera svona senior, kallast ekki senior, vera þegar öldungarnir í staðinn fyrir bara að fara að spila golf og hugsa bara sjálfa sig og hugsanlega barnabörnina, þá eru þið svona allir miðla þekking ykkar til okkar og ég heyrði það hérna í spjallum daginn að umhverfissinnarnir voru mjög ánægðir með þennan liðsauka og það var, ég kalla ykkur til núna því að það var gefin út aðgerða áætlur stjórnvalda í loftslagsmálum og umhverfismálum, náttúruverndarmálum kannski, ég veit ekki, og hún var nú hérna svolítið skotið niður í spjalli hjá mér daginn. Þótti ómarkviss og ónákvæm og svo var boðið upp á að senda inn athugasemdir í samráðsgátt og þar mátti sjá gríðarlega metnaðarfulla skýrslu og bara athugasemdir í mörgum liðum, mjög mikil og vönduð vinnubrögð sá maður og svona skýr sýn og það var í nafni þessa Aldins. Og þeir eru komin hérna fyrir hönd þeirra, getið þið kannski, viljið byrja að segja mér svona frá stiklum í ykkar athugasemdum eða viljið byrja aðeins að segja mér hvernig kom það til að þið stukkuð inn í þennan félagskap eða stofnuð þennan félagskap? Já, Aldin það var hópur af fólki sem byrjaði að hittast fyrir rúma ári og setti sér það að láta í sér heyra varðandi loftslagsmálin sérstaklega. Reyndar er þarna fólk sem er fyrirverandi ýmislegt í öðrum málum líka og það er bara virkilega sterkur hópur.
og hefur verið að stækka. Þeir sem að settu þetta stað hefur líklega verið Halldór Reynisson og Tryggvi Felixson. Þeir fóru eitthvað að spjalla saman, drógu fleiri að og þessi hópur allan sé ekki orðið eitthvað hátt í 70 manns sem hafa komið á þessa fundi hjá okkur. Og við fundum fyrsta fimmtudag í mánuði í Neskirkju milli 10 og 12 og allir velkomnir. Allir sem, og hvað, þurfa menn að vera mikið fyrrvirandi eitthvað eða? Já, hafa brennandi áhuga á því að bæta heiminn, ég vil ekki að segja það sé kannski það sem að við leggjum áherslu á. Við viljum leggja góðum málefnum lið, við viljum styðja hvort sem það við landendi eða unga umhverfissinna eða hvert sem sem að við höfum skoðanir ennþá, þó við séum fyrrverandi að þá höfum við skoðanir og viljum bara leggja góðum málefnum lið. Þið sjáu þetta gerist ekki alveg sjálfkrafa, þarna yfirfærsla þekkingarinnar, reynsla kynslóðana, hún skila sér ekki bara með, það er ekki hægt að íta á eitt takka einhverju forriti, það verður svona koma þessari þekkingu áleiðis er ekki. Þetta er mjög góð punktur hjá þér. Ég hef verið, af því að nú maður að svona verða fyrrverandi, ég hef ekkert botnað í því, af hverju til dæmis hið opinbera stundar ekki það að tappa af fólki með mikla reynslu og komin áleiðis til yngri starfsmanna í einhvers konar leiðsögn. Það er mjög merkilegt. Ég hef rætt þetta við fólk víða og þetta sem heitir á útlensku mentorship eða leiðbeina og vera svona, því að sko þetta fólk er mjög mikið tilbúið að fá sínu metnaði svalað og þarf ekkert að vera í einhverjum drottninga- og kóngaleikjum sko, en mjög brennur fyrir því og maður finnur það í svona hópi eins og Aldinn að þekking og reynsla og hugsjónir sem ekki deyja haldi áfram að lifa og það er það sem við erum að gera og það var náttúrulega magna fyrir mig að því að nú ég ekki vísindamaður eins og Árni og þau mörg þarna inni að vera í þessum hópi sem tók saman þessa umsögn. Þetta er náttúrulega fólk sem kann að vinna og veit svo mikið og getur miðlað svo miklu fróðleik og á því byggir þessu umsögn okkar til samráðsgáttarinnar. Og hafið trú að verði á hana að hlusta, þið heyrðu kannski í sérfræðingum svolítið og náttúruverndar forkólfum að menn voru auðvitað bjartsýnir en svona samt hóflega stiltu væntingum sínum í hóf að yrði hlustað á þessar raddir. Ég tala alveg ljóst að það er stór hópur af góðu fólki sem hefur unnið þessa áætlun ríkisins en það sem olli mér kannski mestum vonbrigðum var það að það er allt og mikið sem á hugmyndastigi. Af hverju er þetta ekki meira útfært? Af hverju er menn ekki búin að setja einhverja tölur á hvað hlutirnir kosta eða hversu miklu þetta skilar? Og síðan eru þetta ákveðin atriði og sérstaklega kannski á mínu áhuga sviðu sem landnotkunin. Það gerist andskotan ekki neitt fyrir ekki að segja það. Það er þannig. Já. Þetta er alveg rétt sko að næsta ári vera 10 ár frá Parísar samkomulaginu loftslagsbreytingar þar sem að okkar þáverandi forsætisráðherra Sigmundur Davíð Gunnlaugsson flutti ræðu og staðfesti vilja Íslands til að vera með í þessu hnattræna átaki. Þá hefði þetta þurft að koma strax fyrir 10 árum og við svo byrja að kortleggja áætlanar. En nú segir maður að við erum hér og við höfum ekki mikinn tíma til að glutra niður lengur. Við ætlum að ná ákveðnum mælanlegum áföngum 2030 og mælt í lífi stjórnmálamanna þá það 1 kjörtímabil. Þessu að vera lokið og næst að taka við og þá erum við komið þangað. Og þá bara núna að segja allt í lagi, hérna þessi áætlun, við gefum okkar umsögn og margir aðrir stíga fram og nú væntir maður þess að það verði bara fullt samráð, ég segi ekki vikulega en að ársfjórðungslega uppgjörið komi reglubundið og fólk verði kallað að borðinu. Við höfum öll verkfæri til þess að taka á þessu og Árni nefndi landnotkunina, hann gerist andskotan ekki neitt, það alveg rétt. Það rosalega tækifæri nú þegar. Getið sagt svona, í ykkar athugasemdum mjög mikil áherslu á landnotkun, líka samgöngur, þetta praktískt plagg sko, þetta svona ansi nákvæmt og praktísk sýn hjá ykkur. Það eru svo mörg tækifæri, það svo margt hægt að gera og það eins og að
það skorti bara vilja, ef við horfum á það sem þessi ríkisstjórn hefur verið að gera. Fyrra kjörtímabil þessar ríkisstjórnar, það var ýmislegt sett upp. Þar var kannski í fyrsta skipti eftir að Parísar samkomulagið er gert, sett upp áætlun, aðeins komin peningar, menn byrja að bjartsýni, síðan kemur COVID og þetta sundurlindis seinna kjörtímabil sem er alveg skelfilegt og þá einhvern veginn gerist bara ekki neitt. Það mörg af þessum málum eins og til dæmis varðandi ríkisjarðirna sem við bendum á og endurheimt votlendis þar. Ég veit ekki hversu marga fundi ég og fleiri áttum út af þessu en þetta einhvern veginn stoppaði allt saman og það eru svo gríðarleg tækifæri þar. Það vantar bara fyrst og fremst pólitískan vilja, pólitíska sýn á þetta og að þora að stíga inn. Ég hef oft sagt að það er kannski svarta hagkerfi sem kemur í veg fyrir að menn taki almennilega á endurheimt votlendis. Hvað er það svarta hagkerfið? Hversu mörg hross eru á beit á framræstu votlendi samkvæmt opinberum tölum. Ég veist að það sé ekki mikið. En ef við bara horfum yfir þennan hóp, þessar 10.000 sem eru hrossar sem eru á beit, ég trú ekki að bændur sé að láta menn hafa þetta fyrir ekki neitt. Nei, þannig að svarta hagkerfi er þetta sem kemur ekki fram í opinberum tölum en er raunverulega svona Ég hef grunum að það sé ansi stór þáttur í þessu þegar að menn er að borga hrossaeigendur fyrir góða beit, kannski einhverja 20.000 fyrir hrossið, fyrir sumarið. Hvar er þetta í opinberum tölum? Og það er náttúrulega eftirlit er ábótavant á Íslandi svona svolítið mörgum sviðum virðist manni. Við vitum það má ekki vera eftirlit með einu eða neinu. Nei. Það þarna vegast á merkilegir hagsmunir. Ég hef ekki heyrt þetta framræsta votlendi væri í raun í notkun. Því að opinbera sagan er svo að nei, það er ekki að gera neitt með þetta. Þetta er bara að blása út koltvíildi og vera sér til skammar. En svo erum við bent á það og það er ágætis viðtal til dæmis í Jón Óla Hilmarsson í nýkjörinn fuglafræðing ársins eða hvað það er, veluna hafa. Hann er að tala hvað við erum búin að tapa miklu fuglalífi, bæði á sjó og landi og þarna spila mjög sterkt inn að við erum ennþá að grafa fleiri skurð og ræsa fram meira votlendi heldur en við endurheimtum. Þetta kemur niður á fuglalífi og alls konar vistkerfum sem ég kann ekki að nefna og Árni geti kraft okkur frá en það er einhver ótrúleg einhver staðar er einhver mjög þung hönd og maður er búin að læra það af löngum ferli og Íslandi. Hvar liggja hagsmunirnir? Eru þeir í felum, í einhverju svörtu hagkerfi, eru þeir undir einhver staðar? Hvar eru þeir? Og núna þurfum við bara að taka á því og það er svo reyndar víða sem við þurfum að fara af stað við nefnum landsamgöngurnar. Af hverju erum við ekki búin að rafvæða landsamgöngur? Ef við höfum byrjað á því strax, eða bara fyrir 5-6-7 árum, þá væru 70-80% búin að því. En nú er að koma bakslag í það og landsamgöngur eru 1/3 af svokallari samfélagslosun. Við hafa gríðarlega þungt bæði hérlendis og á heimsvísu. Ég var að sjá tölurnar á heimsvísu. Það eru rosalegar og það er til svo mikils að vinna og þetta er svo sársaukalust fyrir Ísland og við græðum á þessu. Þetta er hreinn gróði að þurfa ekki að flytja inn olíu og bensin fyrir 100 milljarða á ári og nota orku sem við eigum tilbúna, endurnýjanlega orku. Og hvað er það? Eru það bara einhverjir gamlir samningar, olíukaupa samningar eða er þetta tækni? Svo er talað um orkuskort. Ef þetta væri alvöru mafíumynd sem við værum að skrifa, þá væri það málið. Og þá myndi maður líka spyrja hvað er eitthvað í bílambónum sem segir það. Nú er ég að tala mjög ábyrgðarlaust. Já, við erum ekki að fara. Ég er bara að segja,
hvar liggja hagsmunir og hvers vegna drífum við ekki í þessu og ég heyri hlusta á forstjóra bílaleiganna kvarta sáran yfir því að þá ekki stuðning við þann vilja sinn að fara í umbreytinguna. Já. En orkuskorturinn þá? Það er ekki orkuskortur. Já, þið eru sammála það þá? Já. Frábært viðtal við forstjóra Landsvirkjunar núna nýlega sem að mér fannst já, ég bjóst kannski ekki endilega við þess en það var bara mál til komið að raskjalla þessar óábyrgu raddir sem hafa verið með áróður það að það þurfa að virkja allt og allstaðar. Ég svo maður sé sko bara alveg hreint reyna að vera opin og málefnalegu með það. Að það sé mikil eftirspurn eftir ákveðinu vöru þýðir ekki að vöruna skorti. Það eru bara margir sem vilja kaupa hana og ef þú ert seljandi vörunar þá er það mikið fagnaðar efni og maður segir bara, hér er bara gott tækifæri til að selja okkar ágætu orku á mjög háu verði til útvalina, góðra kaupenda sem stunda sjálfbæra rekstur í atvinnulífinu. Það er möguleikin. En ef þú ert að til dæmis að segja að það er orkuskortur vegna þess að það er fyrirtæki sem heitir Hver og vill fá sem ígildir 2 Kárahnjúkavirkjunum til að setja upp verksmiðju á Grundartanga til að framleiða rafelsneti sem engi veit nákvæmlega hvernig verður notað í framtíðinni, þá sem það er ekki orkuskortur. Það er bara reynrættu græðgja þeirra hálfu að vilja sölsa undir sig síðustu leifarnar og orkumöguleikum á Íslandi. Og það er ekki orkuskortur, það er græðgi. Þess vegna erum við í kjör aðstöðu og að segja, ok, það er hérna biðröð hjá Landsvirkjun, nú veljum við. Hverjir fá? Á hvaða verði? Og mætti koma lagasetning sem tryggir almenningi aðgang að orku og það er nú það sem að bráðum fyrrverandi orkumálastjóri Hallar Hund var að hamra á að benda eða segja frá að það þyrfti lagasetningu til þess að tryggja það að almenningur yrði ekki undir í samkeppninni? Ég held að það er hérna, ég held að sé mjög mikið svona sammæli það. Ég hef ekki heyrt neitt, ekki nema mjög örfá úrtölum en andmæla því. Andmæla því að það þurfi að... Ég held að það séu allir sammála þetta en af hverju þingið ekki búið að stíga þetta skref? Já, það er einhver, hérna, ég var að reyna að rýna í þessu umræðu þegar Halla Hrund, hún predikar þetta mjög mikið í kringu síðustu áramót og kemur með þetta, það verður bara ganga frá þessu. Hagsmunir almennings. Alltaf fórkaupsréttur almennings og það verður ekki slökkt á sjónvarpinu hjá okkur að horfa á samstöðuna vegna þess að einhverjir stórnotendur vilja bræða ál. Það er númer 1. Og Halla Hrund benti á þetta mjög mikið og ég var að reyna að rýna í hvað það virtist vera einhver svona þröskuldur fyrir einstaka, ég vil segja það næstum því þrákál við þinginu að kalla á stýringu. Það var einhver forsjárhyggja fólkin í því að tryggja hagsmuni almennings sem að mínu vita er bara fínasta forsjárhyggja. Já. Og það má kalla það kannski með eitthvað annað en forsjárhyggju. Það er eins og, sko, öll umræðan sé bara dálítið, það er svo mikil skekkja í málum að því að þau ríki einu sinni sem eru ekki hafa ekki deila verið í neinni forsjárhyggju í Evrópu, þeim finnst alveg sjálfsagt að stýra ákveðnum hlutum og vernda hagsmuni almennings, en Íslendingar eru einhvern veginn fastir í þessu, finnst mér hugsunin bara kalda stríðinu, þá séum við komin út í einhvern stalinisma og þetta er eitthvað svo óbúslega mikil skekkja. Við höfum mjög gott dæmi hvernig við höfum staðið vel að málum og það er hvernig við höldum heita vatnið. Það er bara hitaveitur í almannaeigu og allir njóta og það meiri sig að tala í svona mjög hastarlegt ef að eitthvað almenn orkuveitan, ég var nú í stjórn þar einu sinni, sko eða átt að fara að skrúfa fyrir hitan hjá einhverju fátækri gamalli konu út í bæ vegna svona áttu ekki fyrir reikningnum, þá var það bara nei, hingaðu ekki lengra. En og þess vegna hefur okkur tekist mjög vel með að stýra þeirri auðlind og hún skila þjóðinni óhemju arði. Við byggðum þetta náttúrulega bara upp eða við, það voru öll aldinin byggðu þetta upp. Við getum þakkað
gömlu hitavitustjórunum okkar mörgum, þeir voru nú klárir, kallar á vissu hvað sungu. En svo seldum við að vísu, ég var nú aðeins að nefna HS Orku fyrir slikk. Já, var það fyrir slikk, ég veit það ekki, en við höfum náttúrulega séð það auðvitað í sambandi við eldvirknina. Ríkið hefur nú aðeins þurft að koma inn í það og meira lítið. Það bara, þetta eins og bankarnir sko, og þetta má ekki fara á hausinn. Nei. Og það rosalega þægilegt að vera í engarekstri en maður tryggður í bak og fyrir. Og það kom í ljós með bankana, þeir voru búin að selja þá og nú kemur það í ljós með HS Orku að það bara að þetta fyrirtæki of verðmætt fyrir almannahagsmuni, ekki fyrir eiganduna, heldur fyrir almannahagsmuni, til þess að við getum látið að fara og við byrjum á að taka upp budduna og borgum fyrir varnargarða, eðlilega. Já. Og það bara á að gera þannig. En þetta sýnir hvað það mikilvægt að svona helstu innviðir lúti hagsmunum almennings. Það þegar við erum að tala sko einhvern veginn hvað vistkerfið mörguleiti náttúrulega sekt og duglegt og mikil útsjónarsemi inn í vistkerfunum kannski, en það samt viðkvæmt og vistkerfin á Íslandi, þá finnst mér stundum eins og þú ert að tala eins og fuglategundum fækki, þá vanti okkur stundum heildar samhengið og við skiljum ekki alveg kannski hvað mun það bitna á mér og mínum börnum að einhverju nokkur færri fuglar fljúi yfir landið. En kemur þið síðan í ljós það ekki að það samfélag okkar viðkvæmt líka? Maðurinn auðvitað hluti af náttúrunni og það auðvitað það sem við megum ekkert gleyma. Það þarf eiginlega að gera bókina Stefáns að skyldulesefni í grunnskólum en kannski hún skilgreina sumir þessa bók sem hrollvekju því að staðan auðvitað grafalvarleg í heiminum og þess vegna er svo mikilvægt að við tökum á og gerum það sem við getum og það er margt sem við getum gert hérna á Íslandi og við höfum aðeins komið inn á þetta með landnotkunina. Ef að við tækjum okkur til og færum í þessa vinnu að endurheimta votlendi á sama hátt eins og við fórum í þennan skurðgröft á sínu tíma. Bændur skammaðir fyrir að hafa verið að ræsa fram en menn gleyma því að það voru kannski þeir sem voru aðal áróðusmenn fyrir því að grafa skurðina voru heildsalar í Reykjavík sem voru að selja vélar og það kemur fram og það kom fram meira að segja í stefnu ákveðin stjórnmálaflokks að framfæri voru mældar í hversu margir skurðir eða hversu stóri skurðir voru grafnir og þeir fitnuðu þeir sem voru að selja vélarnar. Þetta nú kannski svolítið ennþá í gangi að framfærir á Íslandi metnar eftir svona dugnaði í framkvæmdum og stærð versmiðja. En auðvitað er það grafalvarlegt mál í heiminum og tölur, við ætlum kannski ekki að fara mjög djúpt eins og tölur. En það að lífmassi á jörðinni í dýrum, það er alls ekki orðið 94% af heildarlífmassa, þetta kannt þú Stefán í bókinni. Já, þetta er heildarlífmassi manna og húsdýra er 96% af lífmassanum. 4% það eru hvalir, fílar, villisvín, allt lífið, kóngulærnar og allt hitt. 4%. Og við erum búin að drepa, tölurnar frá World Wildlife Fund, þar kom alltaf reglulega út, skýrslurnar þeirra, hvernig staðan í vistkerfunum. Og það sem að þeir hafa verið með er að það eru 70% dýra og plantna sem höfum drepið einstaklingana af dýrum og plöntum á 50 árum, 70% á 50 árum, en það eru, svo ég hafi nú fyrirvara réttan, mælingar á dýrum á landi og plöntum, en það er nú bara ansig drúgur partur. Og þetta eru hrollvekjandi tölur og við höfum ekki metið inn í okkar líf og störf þjónustu vistkerfana. Hafið er í fullri vinnu fyrir okkur núna. Það er ljóstillífun í gangi í hafinu, það er að dæla annað hver andadráttur sem við drögum hér inn í þessa þrönga stúdíói kemur úr hafinu. Þessi þjónusta er ekki
ókeypis. Er í boði hvalana til dæmis, er það ekki? Jú, ok. Hún er í boði Svissununguna. Já. Hún er í boði lífsins í hafinu og það er þessi keðja sem að við höfum bara verið bara virkilega grimm í að skemma og draga til okkar og þessi fjöldi hvala sem drepum var bara til þess að ná í olíuna og fituna, þetta er alveg svakalega tölur. Ég heldur að endurskurðum Íslandssöguna þá munum við aðeins þess að býtu af hverju voru við á móti stöðvun hvalveiða. Það voru drepnir 50.000 hvalir á ári þegar loksins var satt stopp. En er það ekki líka bara út því við vitum aldrei hvað málið snýst, við erum aldrei ringluð hvað málið snýst, hvort þú ert bara á móti þessu manni, Kristjáni Loftsinni, hvort það snýst umræðan fer aldrei oft í svona vitlausa átt og er að réttast af kannski núna og svo er það ungir kannski hvalavinir sem er að mótmæla og þá einhvern veginn finnst kannski, er mörgum ofboðið, finnst þetta heldur mikið af því góða að hlekkja sig við möstrin og sko þannig að það snýst það að meðan að manni finnst þess og við séum komin einmitt, það er svo alvarlegar afleiðingar að við þurfum eiginlega að svona hristu hausinn og hugsa hvað snýst þetta og þar með líka hvað getur við til dæmis kallað þessi mál, þetta er ekki bara loftslagsmál og það er náttúruvernd, það er vist kerfin. Já sko, af því að Árni var svo huggulegur og þið bæði að nefna bókina mína, þá er hún í raun og veru það að tengja það er loftslagið, það er hrunvistkerfana og það sem er að gerast í fæðukerfum mannsins, þessar 8 milljarða sem eru að éta okkur út á gatinn með mjög sko röng, ekki að þið eru margir, heldur það bara framleiðsluhættirnir og neysluhættirnir eru svo rangir og valda svo miklu tjóni. Þetta þrennt hangir saman. Vistkerfin, fæðukerfin og loftslagið. Og það er algjörlega óaskiljandi. Ein lausn hér skapar vanda þar. Jú, en er ekkert orð yfir þetta þrennt saman eða sko sem að við getum við ekki pantað þetta og nefnt ykkar aldina? Já, sko, heimurinn er bara flókin og við, sko, það er og ákveðin hætta sem er í því fólkin að reyna einfalda hlutina á mikið og horfa á of þröngt á hlutina. Við erum að eyðileggja með þessum nútíma landbúnaði, við erum að eyðileggja jarðveginn, við erum að tapa jarðvegi og til þess að rækta þá þurfum við vatn, við þurfum jarðveg og við þurfum sólarljós og til þess að ef við höldum áfram á sömu braut að þá verður fyrir að síðar hrun en það sem að við getum líka gert og það tengist til dæmis þessu starfi sem að ég var í áðurinn ég kom til landgræðslunar að það að tryggja það við sem ekki að tapa erfðaauðlindum. Við erum að byggja alla kjötframleiðslu heiminum á meira og minna á 5 tegundum dýra og við erum að byggja meira og minna alla matvælaframleiðslu á ekki nema 3 tegundum, hveiti, hrísgrónum og maís. Þetta stendur undir kannski 60% af öllum kaloríum sem framleiddar á jörðinni. Það eru vaxandi á jörðinni mörg þúsund plöntur sem við getum notað til matvælaframleiðslu. Það er gríðarleg tækifæri fyrir okkur vegna þess að margar af þessum tegundum þær geta breytt þessu ástandi, þessari ræktun sem við erum í og við þurfum að staldra við en auðvitað eru hagsmunir eins og þessara stóru alþjóðlegu fyrirtækja sem eru í kynbótum. Þessi fyrirtæki vilja auðvitað bara halda áfram að græða á þessum afbrigðum sem þau eru búin að kynbæta og eru með í sölu. Og eru með einkarétt á. Og eru með einkarétt á. Einkarétt á erfðaefni. Og svo bara til að strá salt í sárin, þá strá ég tilbúnum ábyrgði ofan í ræðu Árna og þá eru komin sko og þá fer keðjan virkilega af stað því að 40% af þeim tilbúna ábyrgðu sem við höfum notað síðan grænabyltingin hófst með Haber-Bosch-affærinu og Norman Borlaug og allir því, hefur farið út í vötn og síðan út í hafið, þar sem þörungablómi tekur og dreipur allt líf í kringu sig. Þetta er flókið til að fara út í hér, en þannig er staðan.
og það þannig að sko helmingur mannkins algjörlega háður því að fá tilbúin áburð til matvælaframleiðslu. En þið kallið þetta svona svolítið nýtt hugtak í umræðinu finnst mér erfðaauðlind, það eru erfðaauðlind, það er að segja og það tengist þá þessur fjölbreytileika vistkerfana, það ekki? Jú, og mannkinn hefur maðurinn hefur stundað kynbætur í rauninni í 10.000 ár á þessum plöntum og sem við erum að borða. Það og það sem að gerist auðvitað þegar menn að kynbæta þá þrengist erfðaefnið en við þurfum að tryggja það að við séum með nægjanlega erfðabreytt til þess að geta staðið undir því að ef eitthvað kemur upp á til þess að kynbæta fyrir kannski aðstæðum það sem að við þurfum ekki jafn mikinn áburð sem að skemma mikið lífræna ræktun og slíkt, það þarf að vera hægt að nýta þessa erfðaeiginleika til þess að plönturnar vaxi þá við slíkar aðstæður og eyðileggja ekki jafn mikið. Það svo mikið líf í jarðveginum, það 1/3 af öllum lífbreytileika á jörðinni í jarðveginum og við sjáum þetta bara ekki. Þarna kerfi sem að þjóna manninum en við erum með þessari þröngu einhæfu ræktun erum við að eyðileggja þetta kerfi sem að í rauninni bara gerur okkur kleift að búa á jörðinni. Og þú varst þarna með fræbankan á Svalbarða? Já, þar verið að geyma fyrir heiminn afbrigði eða erfðabreytileika til þess að nota síðan til kynbóta. Það sem að kosturum við þennan fræbanka á Svalbarða það að til þess að fá að geyma þar þá þarf það að koma hlutunum í lag heima fyrir og það stóri kosturinn að þú tekur til heima hjá þér og tryggir það að þú sért með erfðabreytileika til þess að vinna úr heima fyrir og svo sendur öryggis poka til Svalbarða. Og Íslendingar með í þessu? Já. Við erum hluti af þessu norræna kerfi. Hluti af þessu dæmi var auðvitað óttinn við kjarnorkustyrjöld að við myndum eyða svo miklu lífi að þeir að koma svo nógu langt í burtu og Svalbarði var staðurinn sem fannst fyrir að væri svona ólíklegt að Svalbarði myndi lenda undir þessu. Það var svona hlutadæmin en auðvitað þetta nauðsynlegt að eiga þarna. Þannig að framsýni þeirra sem einmitt sáu fyrir hugsanlega einhverjar hamfarir af mannavöldum eins og kjarnorkuvá nýtist okkur vel núna þótt að kannski kjarnorkuváin sé ekki allavega ekki svo eina váin. Það eru þetta hamfarir í gangi, loftslags hamfarir og það eru óhuggulegar tölur sem við erum að sjá hitastig á Svalbarða núna í þetta sumar. Síðastliðið sumar var svakalegt og það er því til viðbótar og það endurspeglar það að það sem hefur verið að gerast í hafinu 2023 og 2024 það alveg ótrúlegur hækkun á hita í hafinu, yfirborðshiti sjávar hann mestur á norðurslóð meðalhitin 1 gráða en 4 gráður á norðurslóð. Í fréttum í gær var ekki gær sem að var að fjalla frumbyggja í Alaska sem að þurfa að flytja þorpin út af loftslagsbreytingum, hækkun hitastigs, það að tapast þarna sífrerinn og þegar það hrun verður að þá losnar gríðarlega mikið kolefni og metan sem hefur áhrif á loftslagið. Við erum á hinum einn á hnettunum smáeyríkin í Kyrrahafinu þar fólk að flytja nú þegar af eyjum og upp til fjalla frá ströndum vegna þess að yfirborð sjávar hefur hækkað þó ekki nema eitthvað smávegis en það bara nóg til þess að þegar þessu aftakaveður geisa að þá skólar öllu land og tekur þorpin og eyðileggur lífsafkomu fólks. Þannig að þetta byrjað. Við erum komin á þennan stað. En haldið að við Íslendingar tökum ekki við okkur stjórnvöld taki ekki við sér fyrir að það byrja virkilega bara að skólast til einhver þorp eða hvað getum við gert svona áður en við erum virkilega komin í djúpan skít? Við erum ekki farin að horfast í augu við staðreyndir
og við vorum að ræða daginn í þessum félagskap aðeins okkar dag þolmarka jarðar. Ísland hefur ekki ennþá sendt inn tölur. Nei, það ekki það. Þeir trúaðum ekki. Nei, Hvaða tölur er það? 8. ágúst er... 1. ágúst í ár. Það er 1. ágúst í ár, já. Það er dagur þolmarka jarðar. Þá erum við búin að nota á jörðinni það sem að við, 1. ágúst þá, það sem að við eigum og megum nota. Við erum að ganga á komandi rétt eða þol fyrir komandi kynslóðir eftir 1. ágúst. Dagur þolmarka á Íslandi. Á þessum kvarða, sem sagt, það þýðir 1,7 jörð fyrir allt mannkyn, sem þyrftum til að halda uppi núverandi neyslu. Svo kemur bara kvarði niður, hvar eru ríkin stödd? Hvenær er þolmarkajarðurinn fyrir hinn mismunandi ríki miðað við neyslu þeirra? Og eftir því sem að mér skilst, og ég þarf bara að ganga og skuggum þetta, en ég sé ekki betur en að sko Ísland er ekki á þessum lista og þá spurðum við af hverju. Þarna er Katar efst náttúrulega, þeir eru náttúrulega með langmest og svo eru þarna vesalingar eins og Afganistan, Jemen, Líbíu og aðrir neðarlega, þau eru náttúrulega mest af mest af neyslustig, þannig að þau eru búið með sinn jarðardag löngu áður. Þeir sem eru neðst á listanum. Þeir sem eru neðst á listanum eru náttúrulega næst 1. ágúst og þeir sem eru efstir á listanum eru þá fyrstir að fara yfir þolmarka. Katar er að fara yfir þolmörk hjá sér í febrúar. Okay. Og þá spyr maður, og hvar er Ísland? Og mér hefur sagt það og ég ætla bara að fá þetta, ég þarf að fá þetta alveg skjalfest. Sko þegar menn ætla að fara að setja Ísland þá sagði nei, við trúum þess ekki. Ísland var nefnilega 20. janúar. Bara búinn. Við erum, og það er svona atriði sem við þurfum að byrja að horfast í augu við. Við erum að losa einna mest af öllum á jörðinni. Hvers vegna höldum við þá áfram? Hvers vegna erum við ekki að gera þá augljósu hluti sem að við getum gert? Eins og til dæmis að endurheimta votlendi þar sem er langstærsti losun frá landnotkun er langstærsti einstaki þátturinn og er meira heldur en losunin frá stóriðjunni og bílaumferðinni og af hverju förum við ekki í þetta? Strax, og ef við erum með hraða spurningar hérna. Af því við horfumst ekki augu við staðrendir. Þetta er bara massíf afneitun, sem sagt. Þetta er, og hagsmunir, einhver stað líka en sko, þetta er alveg magnað. Þetta sem við vorum að lýsa með jarðardaginn er sem sagt vistspor svo kallað, ekki bara losun gróðurhúsalofttegunda, heldur bara þau ummerki sem við skiljum eftir okkur. Og það þyrfti miðað við mína og líklega okkar átnaneyslu og kannski þína líka orðni, svona 4 jarðir. Fyrir Ísland, nei, fyrir okkur sko, en fyrir Ísland þyrfti 7-8 jarðir að lágmarki og líklega meira. Vegna þess einfaldlega að við erum með svo óbóðslega stórt vistspor og það er stór fiskiskipaflóti auðvitað, en það er líka mikil stóriði á Íslandi og óbóðslega neysla. Þannig að á mann er þetta gríðarlega hátt. Við erum búin með okkar kvóta 20. janúar, það er ekki búin þorrinn. En við erum bara ánað alltaf með að selja okkur sem græna eyju, græna orku og endurnýjanlega orku og það er svona pílítil skekkja þar líka kannski, við erum dálítið svona ánað með okkur hvað við höfum það gott og við erum búin að gera svo marga frábæra hluti. Jú, við skulum ekkit draga úr því, en það eru bara svo margir hlutir sem er augljóst að við getum gert til þess að standa okkur betur. Eigum við svona kalla nú eiginlega annað þátt sko, en getum við svona nefnt, þú talar nú við þínum bókum þörunga til dæmis varandi fæðuna, að það megi nú... Það eru gríðarlega tækifæri og ég á fyrirlestur ef einhver vill hlusta á hann möguleikana í sem sagt fæðu úr lagareldi, ég er ekki að tala sjókvíeldi á Vestfjörðum, ég er að tala lagareldi yfir heiminn, að það er hægt að ná svo góðum árangri með því að rækta fæðu úr vatni og höfum, það sem hefur mjög lágt vistspor. Næringin er svo góð og umhverfisáhrifin svo lítil
að þau eru oft jákvæð, til dæmis í kræklingarækt bara jákvæð áhrif af kræklingarækt. Þannig að þar eru miklu möguleikar. Við skulum horfa ekki vera ef óttin ræður för, þá allt ónýtt sko. Það eru ýmsir möguleikar, bæði í fæðuöflun, eins og hér hefur Árni lýst svo vel fyrir okkur Íslendinga, mikil tækifæri. Það eru ofboðsleg tækifæri framundan fyrir okkur bara hreinlega að bæta líf, vistkerfana okkur sjálfra, bæta mannlífið. Það mikil tækifæri og þetta við getum tekið stór skref til að byrja með. Eigum að fara eitthvað út í þau? Það bara votlendi, það eru rafsamgöngurnar, það eru landbúnaðurinn svolítið mikið, það verður svolítið snúið að gera hann og svo getum við við seljum mjög mikið af endurnýjanlegri orku í mengandi stóriðju. Ætlum við virkilega að halda því mjög lengi áfram sko. En hagfræðilega kom það nú í ljós fyrir nokkrum árum þegar stóriðjan var skoðuð að það voru ekki bara sem sagt að hún var í mengandi, heldur hafði hún líka svona hagfræðileg ruðningsáhrif á fjölbreytileika atvinnuhátta virðist vera á Íslandi, þannig að það er náttúrulega þessi tilraunir fólks út land til þess að einmitt að gera eitthvað annað, rækta lífrænt, rækta nýjar tegundir, sko hvatakerfið hefur svolítið vantað. Já, og líka bara þrýsting frá stjórnvöldum á að menn gerir hlutina betur. Það tækni sem að menn hafa verið að þróa í stóriðunni. Af hverju Ísland ekki búið að taka það upp eða gera kröfum að það verið tekið upp hér. Þetta kostar það, þá verður hagnaður þessara fyrirtækja minni. Það eru tækifæri. Það eins og við höfum ekki átt okkur á hvað við erum mikið tækifæri til að geta valið, eins og þú sagðir. Við getum hort á þá sem sækjum og sagt við viljum frekar þennan fjárfesti en það ennþá kemur svona að við skulum ekki fæla frá og hræða fjárfesta því þá faraðir og við verðum bara ein. Þetta er einhver svona hræðslu áráðu. En við þurfum þetta líka að horfa kalt á það hvar setjum við hlutina niður. Gott fyrirtæki sem að setja af stað landeldi í Vestmannaeyjum. Af hverju það sett niður í Vestmannaeyjum? Hvað hafa Vestmannaeyjar upp á að bjóða? Jú, þekkingu í sambandi við fisk, en er ferskt vatn þar sem að þarf við vinnsluna? Nei. Raforka? Nei. Ætla menn að, og menn tala þar að eima sjó til þess að framleiða, eða búa til meira ferskt vatn. Það krefst mikillar orku. Hvaðan kemur orkan? Er það Hvammsvirkjun eða Búrfellslundur sem á að nota þar? Landsvirkjun segist alltaf að nota eða forgangsraða matvælarframleiðslu. Ætla þeir að gera kröfur það hvar þetta á að vera eða hver á að gera það? Eigum við að leyfa mönnum bara að vera frjálsir í því að setja hlutina niður þó að sé kannski ekki endilega hagkvæmt. Mér finnst það gríðarlegt tækifæri að opnast í þessar umræðu núna sem bara núna í haust hefur farið á fleygiferð að það engin málsmetandi sem segir það engin loftslagsvá, þetta bara hóks eins og Donald Trump. Það engin sem vogar sér að stíga fram sem að telst til málsmetandi fólks og segir vísindin rugl, ég veit betur. Sú umræða afgreidd til ég. Loksins, þá það bara búið. Það rugl búið, við erum í vanda en við höfum líka mikil tækifæri og það finnst mér líka að vera að opnast. Núna til dæmis varðandi orkuna, við höfum ekki ótæmandi orku og við getum ráðstafað henni í mjög góða hluti. Mjög. Og þá þurfum við að taka umræðun það og komast eftir lýðræðislegum leiðum sem að við höfum komið okkur saman og ætlum að starfa eftir. Hvernig viljum við nýta þessa mikilvægu auðlind okkar? Og stjórnvöld opnuðu fyrir þessa samráðsgátt og þá bara vonum við að þau nýti sér þessa þekkingu sem að hefur hlaðist upp og til staðar í landinu hjá ykkur aldinum og ungum sem öldnum. Það mjög mikil þekking. Ég hef haft ánægju að vinna með fólki eins og Árna og fleiri minn í aldinu en það líka inn í stjórnkerfinu og stjórnsýslunni sem það sem ég þekki til og alveg að hætta. Þú veist, vísindaleg þekking á Íslandi mikil. Hún mikil. Mikil. Já.
og það engin vafa á því að við með því að nýta þetta fólk og þessa þekkingu í landinu þá getum við komist mjög rætt áfram og frábært margt sem verið að gera hér og þekking þessar risastóru verkfræðistofur sem eru hér á Íslandi sem eru í rauninni sem lifa í rauninni kannski fyrst og fremst á verkefnum erlendis. Þarna við erum með svo mikið af velmenntu og góðu fólki sem gefur tækifæri fyrir framtíðina. Þetta auðlindin sem langs verðmætust, það þekkingin. Hitt ágætt með, en ef við höfum ekki menntun og þekkingu og reynslu í þessu sem við erum að tala að þá eru ekki neitt og það efni í annan þátt, ég var á Madagaskar í vor sem eru eiga hinum megin á hnettinum. 80% landsmanna eru undir fátæktarmörkum og 50% vannærðir og landið þjáist vegna loftslagsbreytinga. Er við einhverju stöðu til að fara að kvarta hér? Þetta forríka land? Nei. Nýta tækifærin. Komið að því og ég veit að þið voru kannski ekki svona einhverjir aðgerðasinnar en núna eru þið orðnir, það eru ýmsir sem bara skilgreindu sig ekki sem aðgerðasinna en núna bara finna á sér að nú þurfum við einhvern veginn að veita þrýsting og koma þessari þekkingu, halda samræðinu gangandi og koma aðgerðar bara hafa virkilega alvöru aðgerða áætlun eins og þið komið inn í samráðsgáttina. Ein lítið grínsaga í lokina því ég veit þú allt fyrir að slaufa þessu þegar aldinn fólki var að koma saman við vorum að senda með einhver svona stefnuskrá einhver pappír svona hver eru við og skilgreina okkur og þá var allt í einu komið inn í uppkastið borgarleg óhlýðni það fekk að vera það var ein mjög dugleg kona í okkar hópi sem krafðist þess að stæði og ein þeirra leiða sem til greina að koma borgarleg óhlýðni og hópurinn sagði bara ok, þetta gamla fólk það bara leifir borgarleg óhlýðni í sínum hópum. Það gríðarlega öflug samtök Grey for Green nafnið á samtökum sem breiðast heiminn Gráhærðir Gráhærðir grænvíkingar eitthvað svoleiðis. Við ræddum einmitt það hvort við ættum að nota það fyrir þennan hóp. En aldin nú mjög fallegt. Gráir og græn, við erum sátt við aldin. Aldin mjög fallegt og talar inn í þennan en ef einhvern vantar aðgerða vesti þá eigum við 10 græn vesti. Já. Og það eins og þið sjáðu þá öllum frjálst að koma opið og bara taka þátt í samræðinni. Við fundum í Neskirkju fyrsta 50 dag í mánuði milli 10 og 12 og það allir velkomnir. Það engar óerðir þótti séu svona talið borgarlóðin, það engar óerðir, þetta mjög svona upplýst samræða. Já, við erum að ræða saman, við erum að fræðast, við fáum öflugt fólk til þess að segja okkur frá og fjalla ýmis mál og það kannski fyrst og fremst það sem við erum að gera og síðan ræðum við þetta hverjum getum við lagt lið hvernig getum við potað í til þess að minna menn á það margt hægt að gera. Það svolítið stórkostlegt núna, það svolítið eins og eftir hrun að það eru fólk úr öllum áttum farið að láta sig málefni sem sagt framtíðarinnar og loftslagsvistkerfana náttúruverndarinnar varða. Þetta að vera aðeins áríðandi. Og það bara svona, ég nú búin að vera að hugsa þetta talsveit því að það var nú eins og þetta Árni sagði alveg rétt að bókin mín kom fyrir 2 árum var ákveðin hrollvekja maður svona átt margar góðar samræður við fólk og þegar maður hugsa, hvaða möguleiki hvernig getur maður búið til raunhafa bjartsýni hún bara felst í aðgerðum við erum ekki mörg í heiminu sem njótum lýðræðislega réttinda og tjáningarfrelsis raunhæf bjartsýni, mér finnst þetta nú bara mjög gott að enda spjall okkar á því. Stefán Jón Hafstein og Árni Bragason fulltrúar Aldins kærar þakkir fyrir komuna og fyrir bara mjög hressandi og þið horfist í augu við vandan, við viljum fá þessa tölu hvar Ísland, við vorum búin með okkar sem sagt, við erum komin í skammagrugin 20. janúar en þýðir ekki það að við getum sem sagt lagt okkur að mörkum. Kæra þakkir og hlustendum og áhorfendum þakka kærlega fyrir að fylgja okkur eftir. Við ætlum að
svona leggja okkar að mörkum á samstöðinni við Rauða að blása lífi í umræðun þessi loftslagsmál. Þetta ekki bara fyrir einhverju örfáa sérfræðinga og allar þessar tölur og allur þessi hryllingur. Þetta eiginlega bara, þetta málaflokkur sem við verðum að bara koma öll inn í og í þessari, hvað það bjartsýnu Raunhæfu bjartsýni, já, takk fyrir. Og við höldum áfram við Rauða borðið samræðunni sem skiptir máli eftir smástund. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram umræðu samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Það má segja að stefni í óefni og sumir segja að það sé þegar orðið. Við könnumst við æ fleiri teppur hér á höfuðborgarsvæðinu. Það tekur okkur lengri tíma að komast frá stað A til staðar B, oft á tíðum. Og í gær ræddi ég við strætófarþega, konu sem hefur tekið strætó allt sitt líf. Hún losnar þá við stressið sem fylgir því að bíða í teppum og ég veit einnig verið að ræða við fólk sem að ferðast á hjóli, fyrir í vinnuna á hjóli. Við höfum rætt borgarlínu, umhverfisvænar framtíðarsamgöngur í þessum efnum og í dag ætla ég að ræða við samgönguverkfræðing eldri borgara sem skeptískur á borgarlínuna og hefur skrifað greinar það og beitt sér í rauninni fyrir þeim hugmyndum. Vertu velkomin Þórarinn Hjaltason. Takk. Þú ert fyrrum bæjarverkfræðingur Kópavogs og má ekki segja að þú hafi verið samgöngustjóri í Reykjavík einnig. Það hét þá yfirverkfræðingur umferðardeildar borgarverkfræðings. Já. Þannig að þú ætti nú ekki að tala það af svolítilli þekkingu. Ég las grein eftir því nýlega þar sem að þú ræddir að nú þegar hefði orðið mikill kostnaður til óþurftar af borgarlínunni og þú telur að menn séu á vondri leið. Viltu aðeins kannski bara byrja á því að rekja í megin atriðum hvað að nú gildandi hugmyndum borgarlínu? Já, ég skal reyna að gera í stuttum máli. Sko, borgarlínan, það kannski ekki allir sem veit að þetta átti nú upphaflega að vera annarkvort léttlestakerfi eða hraðvagnakerfi. Það var tekið fram í svæðisskipulaginu sem var samþykkt 2015 og gildi til 2040. Nú, léttlestakerfi fyrir bílaborg af þessari stærð var reyndar ekki tekið fram að það væri 60 kílómetra endilega og ég hef heyrt að hugmyndin hafi verið svona 40. Þetta svo gessamlega út í hött þegar ég heyrði þessa hugmyndir. Og það engin fordæmi svona flott kerfi í bílaborg af þessu stærð. Það óbreytanlegt að Reykjavík sé alltaf bílaborg? Já, það mjög erfitt og rándýrt að breyta bílaborg í ekki bílaborg. Aha. Og við sjáum það nú bara af þéttingu byggðar sem að kosta pening og það gott fyrir almenningssamgöngur og kannski fleiri þætti að þétta byggð en það sem í gangi vil ég kalla ofur þéttingu. Ég ætla aðeins að halda áfram með hraðvagnakerfið. Það á að vera í hæsta gæðaflokki. Það ákveðin stofnun sem heitir Institute for Transport and Development Policy, ITDP, sem að gefur þessar einkunnir gold, silver, bronze og basic fyrir það sem að BRT eða Bus Rapid Transit og íslensku hraðvagnakerfi. Meiri partur af hraðvagnakerfum í heiminum
uppfyllir ekki þessi skilyrði. Þetta svo flott. Til dæmis að stofnunin, hún viðurkennir ekki 5 hraðvagnakerfi í Svíþjóð sem gefur einkunnina bara not BRT. Og kostnaður við þetta komin upp í áætlaður kostnaður 130 milljarðar ef ég man rétt, og þá vantar kostnað fyrir uppkaup á landi, lóðum og fasteignum. Og ég held að þetta myndi enda einhvers staðar á milli 150 til 200 milljarðar. Og það sem ég vil sjá í staðinn, það svokallað, það sem kallað gjarnan BRT Light, en víða í Bandaríkjunum og Kanada að þá tala menn BRT, þó það uppfylli ekki kröfur þarna þessar stofnunar sem ég nefndi áðan. Og eins og ég sagði, þetta algengari lausn heldur þessi mjög flotta. Og í svona bílaborgur þar sem að flestir eiga bíl og erfitt fyrir almenningssamgöngur að keppa við einkabílinn, að þá það alveg undantekningar menn fara út í svona dýralausnir. Ég get nefnt eina borg, ég töluðu skoða þarna bandaríska borgir af því að það eins og menn vita, það bílaborgirnar. Ég ekki að segja að Reykjavík eða höfuðborgarsvæði að vera eins og amerísk bílaborg. Mér finnst höfuðborgarsvæði miklu fallegri bílaborg heldur en þessar amerísku. Og ég þekki vel að því að börnin mín bæði búa á Seattle-svæðinu. Ég með 6 mánaða vísa og hef keyrt samtals í nokkur ár í Bandaríkjunum. Og svo mjög auðvelt að fá upplýsingar bandaríska bílaborgir og bara bandaríska borgir yfirleitt. Miklu auðveldra heldur en að taka evrópsk dæmi. Þetta jú eitt tungumál og svo þarna samgönguáætlanir staðlaðar. Ef það borg af ákveðinni lágmarksstærð þá segir bara Sámur frændi, alríkissjóðurinn, þið verðið að vera með samgönguáætlun, annars eigið ekki von á pening til að styrkja almenningssamgöngur eða jafnvel vegi. Þó þeir með sína alríkisvegi kannski sem að alríki fjármagna sjálf. En ég kannaði 2018 bílaborgir af svipaðri stærð og höfuðborgarsvæði og ég notaði viðmið 200-300 íbúa á öllu borgarsvæðinu, ekki bara borginni sjálfri. Þetta miðað við manntal 2010, við gera manntal bara á 10 ára fresti og niðurstaðan var að margar af borgunum voru ekkert að spá í svona BRT. Sumar ætluðu að kanna málið. Það var komið BRT í 2 borgum og önnur var eða borgarsvæðum, það var Eugene í Oregon, var önnur og hinn var Fort Collins, ef mann rétt þarna í Colorado, sem var komið með eina leið. En mér þótti merkilegt þarna með Eugene að því að stefnan hjá borginni sjálfri reyndar ekki fyrir borgarsvæðið sem var með sér apparat fyrir samgöngumálin. Og það einmitt borgarsvæðið sem að þarf að gera þessa samgönguáætlun. Og en borgin sjálf, hún var með svipaða stefnu og höfuðborgarsvæði. Þátt að þrefalda farþegafjöldan á skipulagstímabilinu og þeir voru komnir með 2 viðurkenndar hraðvagnaleiðir og það var sem að þessi TDP viðurkenndi og það var brons held ég í báðum tilvikum.
Nú, svo hef ég fylgst stúderað mjög þarna þessa þróun. Ég las þessa samgönguáætlanir eins og ég sagði 2018. Núna komið annað hljóð í strokkinn. Fyrsta lína þeirra kom 2007, önnur 2013, svo var svo þriðja 2017, þetta var semst BRT og já, svo komu reyndar þeir til að spara rekstrakostnað, þá datt lína númer 2 eða 3 ef ég man rétt út úr viðurkenningu stofnunar því þeir tímdi ekki að hafa ferðatíðnina í lagi. Nú, hvað gerði svo að tímabilinu 2009 til 2018, það 10 ára tímabil eftir að þessar línur eru komnar í notkun. Þá fækkaði farþegum í strætó á borgarsvæðinu. Ferðum í bíl eða bílum fjölgaði. Það verður þó að segjast að þarna hraðvagnaleiðirna fengu fleiri farþega því að það var ferðatíðni meir. Og en hinnar leiðirnar það fækkaði þá þeim meira farþegunum þar. Núna komin allt önnur stefna. Þeir ætla ekki að fjölga BRT leiðum, ekki einu sinni BRT Light, nema kannski á einni leið og þá endurskoða leiðakerfið og grunnferðatíðnin á öðrum með þessum hraðvagnaleiðum sem að þegar 2 leiðir núna ef ég man rétt verða áfram með 10 mínútna tíðni á álagstíma og korter utan álagstíma. En þeir eru meira að tala bara kortistíðni sem að þykir bara svona á flestu stöðum í heiminum bara þokkalega gott strætókerfi. Og núna markmiði hjá þeim að þeir fóru reyndar illa út úr COVID. Nú við hjónin hérna, ég dálítið með hugan við samgönguna þegar við erum þarna úti í Bandaríkjunum, fóru þarna í ferð til hérna Oregon og við komum við þarna og gistum nokkra nætur þarna í Eugene. Og ég lagði það á hérna kona mín að fara með mér þarna í hraðvagnunum til að testa og það gaman að segja frá því að hérna við fengum ókeypis að því að við vorum eldri borgarar. Og hérna COVID fór illa með almenningssamgöngur þarna í Bandaríkjunum, það var náttúrulega að taka það með í reikningin. Og í dag töluvert í að þeir séu konum með farþegafjölda eins og hann var fyrir COVID þarna í Eugene og það mjög svipað í það í Bandaríkjunum. Nú þannig að þeir eru greinilega, þó ég viti það ekki að bíða eftir í að þetta nái sér á strik aftur áður eða breyta leiðakerfinu það og ég veit það ekki fyrir víst. En markmiði hjá þeim núna það að ná þarna þessu 4% sem þau segja síðan að það var fyrir COVID, ég þór ekki alveg að vera með það, upp í 6% af öllum ferðum. Þannig að það komið allt annað hljóð í samgöngu yfirvöld þarna á þessu svæði og þetta svo bílaborg að þessu stað í Bandaríkjunum. Það sem að engin önnur komst með tærnar, það sem að hún með hælana. Og ég myndi segja, og Oregon eitt svona umhverfisvænsta ríki í Bandaríkjunum. Það eru byggðamörk hérna utan svæðið, svipað og núna verið að deilum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og hérna, nú svo það hérna fjárveitingarnar, það ég stúderaði það yfirleitt þá sá maður hvað þetta gat orðið umfangsmikið að vita hvort þetta væri BRT Light eða ekki þegar ég fór yfir allar þessar samgöngu áætlanir. Og það á að setja á næsta skipulagstímabili
man ekki hvað 15-20 ár, það 200 milljarða í gatnakerfið íslenskar og ef ég man rétt 20 milljarða í innviði fyrir almenningssamgöngur. Skiljiði þá rétt að þú sért bara skeptískur á það að höfuðborgarbúar og aðrir Íslendingar hér á svæði að þeir breyti ferðahegðun sinni þannig að við förum að hópast í strætó? Sko, ég bjartsýnn á að ferðavenju breytist og ég held að það sko afstaða fólks, ekki síst þarna yngra fólks, það horfir á hlutina öðruvísi. Þetta mun bara ekki gerast sko í neinni skyndingu, þetta verða svona hægar breytingar og ég nú sérstaklega hrifinn þarna af hjólastígunum. Já, það glemdi mitt að nefna Eugene var allavega, ég held ennþá mesta hjólaborg í Bandaríkjunum. Þeir ætla að byggja, já, ég held að það hefur verið fyrir 80 milljarða byggja upp þarna göngu og hjólastíga í borginni. Samt reiknaði með að ferðum og hjólum fækki. Og þetta trend, ég held líka í Portland sem nú stærsta borgin þarna í Oregon, að það sé svipað upp á tenninu og manni finnst þetta auðvitað miður. Af hverju ætti hjólandi að fækka? Já, þetta góð spurning og sko ég nefnilega reynslaði að hjóla sjálfur þegar ég var á almennu verkfræðistofunni. Ég var þá komin yfir 60, það var 2009-13. Þá hjólaði ég allt árið í vinnuna. Það var þarna ég bý á Kastnesinu í Kópavogi og almenna verkfræðistofan var þarna í Hreyfilshúsinu við Fellsmúla. Ég var á fjallahjóli og nagladekkjum og mér finnst þetta alveg tilvalið líkamshreyfinga því að þegar ég mætti í vinnuna þá fór ég í sturtu. Svo hjólaði maður aðeins hægar heim svo maður ekki sveittur. Það margir sem tengja við þetta. Já, og mér finnst þetta bara frábært. Svo það ég ekki neitt svona bílisti. Nei. Þannig að og við hjónin, við höfum aldrei átt nema einn bíl. Fyrir utan 1 ár sem við í einhverju rugli sko keyptum bíl númer 2. Við náttúrulega, já, eins og ég sagði, við eigum þó bara 2 börn. En ég valdi mitt, eða það var, við fluttum úr Flúðaselnu yfir á Kársnesið, þá var ég byrjaður að vinna á skipulagsstöð höfuðborgarsvæðisins. Það var Gesti Ólafssyni sem var arkitekt og skipulagsfræðingur sem veitti henni forstöðu og þá gat ég labbað í vinnuna. Það 10 mínútna gangur. Það gat ég líka þegar ég var bæjarverkfræðingur í Kópavogi. Og ég var á bílastyrk og þurfti stundum að nota bílinn og þá gat ég gert það, ég gat jafnvel farið labbandi ef ég vildi og tekið svo leigubíl á minna í einn kostnað og svo framvegis þannig að sko en bara mín pólitíska afstaða að fólk á samt að fá að stjórna sínu lífi sjálft og velja sin eigin ferðamáta eða vill eiga 2 bíla og búa kannski á stað þar sem maður hafa alveg tíma eða efni á því að eiga 2 bíla og allt það, þá finnst mér það bara allt í lagi. Þá gefur þér kannski að framtíðarbifreiðin verði knúin umhverfisvænu eldsneyti og... Já, ég held að það sé alveg ljóst en semst að bara ítrekka það sko, ég trúi því að ferðavenju muni breytast. En sko þetta verður alltaf í grunni bílaborg, þetta rugl með þessar rándýru borgarlínu og þéttingu byggðar, þetta dæmi sem að gengur ekki upp og ég spái því að það verður ekki mörg ári að hvort tveggja hrynji, semst að þessi ofurþétting byggðar eins og ég vil kalla það,
með þessi þröngu byggðamörk og fólk þegar farið svo veist Björn að flytja hérna til grannsveitafélagana á suðvesturhorninu og bæjarstjóri Kópavog Ásdís Kristjánsdóttir skrifaði nú góða grein í Mogganum daginn og eins og hefur eflaust heyrt að Kópavog, Garðabær og Hafnarfjörður vilja færa út byggðamörkin en Reykjavík segir nei og sko eða á að nást jafnvægi á húsnæðismarkaði hérna á höfuðborgarsvæðinu sko þá þarf Reykjavík að byggja til norðurs því að það gengur ekkit sko út fólk hefur ekkit efni á því að núna það annað þeir sem eiga fasteign og geta keypt sitt aðra sem að þá það bara verðmunurinn á fasteignunum en sko þeir sem að hafa ekki efni á húsnæði þeir eru eins og þess að farnir að flytja sér set til austur fyrir fjall eða Suðurnesin og Skagan og allt þetta og þetta á bara eftir að aukast ef menn halda þarna fast í þessi byggðamörk því miður og hvað gerist þá? Jú, það margir þeir sem flytja halda áfram að vinna eða sækja skóla hérna á höfuðborgarsvæðinu. Já, og þannig að það eins og með vita, það er 20 kílómetra þarna sko á þessa staði og þó það verði tiltölulega færri sem að gera það frá grannsveitafélögunum heldur myndu gera það ef þeir byggja á Álfsnesinu og Kjalarnesinu og þar að þá sko þarna þarf einhver ábyrgur aðili með reiknilíkan áður en að svæðisskipulagi fyrir höfuðborgarsvæði verið endurskoðað. Sko fyrst þarf að skoða hvernig líklegast að byggðin á suðvesturhorninu myndi þróast ef við héldum fast í byggðamörkin. Yrði það ekki bara fleiri eknir kílómetrar? Ég spyr. Ég veit það ekki en ég hef það á tilfinningunni að það gæti alveg eins gerst. Það er mjög erfitt fyrir almenning að mynda sér skoðun á þessu máli. Ekki hjálpar til að til dæmis Sjálfstæðisflokkurinn, hann þríklofnaði við afgreiðslu á samgöngusáttmála núna daginn sem að segir manni að málið er ef það er að einhverju leyti flokkspólitískt þá er það ekki endilega flokkspólitískt. Ég var hérna með 4 Íslendinga, við vorum að ræða borgarlínu og reiðhjól og umhverfisvænar samgöngur og þau voru eiginlega öll sko á þeirri skoðun að væri þetta ekki skásta planið þótt það mætti kannski greina að við höfum mörg hver ákveðnar efasemdir ekki síst þegar samgöngusáttmálinn hækkar úr 120 milljörðum í 311 sko. En hérna, þú ert ekki alveg búin að selja mér sko. Ok, það er ýmsir vinir mínir sem trúa mér ekki. Sko, ég er að reyna að finna út úr því hvað í þinni hugmynd trompar borgarlínuna svona rosalega. Þú gefur þér í rauninni það sem að kannski borgaryfirvöld gefa sér ekki. Þú gefur þér að það verði fleiri bílar á götunum en borgaryfirvöld núverandi gefa sér. Og þér finnst það breyta? Já, reynst að sko nú hafa verið gerðar umferðarspár og já, gott að nefndir þetta að sko það er til nokkuð sem heitir samgöngulíkan höfuðborgarsvæðisins og það spái fyrir ferðir bíla, farþega með strætó og fjölda hjólandi. Þetta líkan það er ekki búið til fyrir en árið 2020. Ég hef sagt á málþingi hjá Vegagerðinni fyrir 2-3 árum þetta samgöngulíkan hefði átt að vera tilbúið áður en með breyttu svæðisskipulaginu síðast. Sko þá giskuðu menn á bara hvað er hægt að breyta ferðavenjum.
og þá kom út þessar tölur sem að ég sá strax að voru tóntrugl að fjöldi ferða með bílum ætti að fara úr 76% niður í 58 og hlutur ferða með strætó úr 4 upp í 12, gangandi úr 20 upp í 30 og ég fór að stúdera reynsluna ellendis og ég hef ekki fundið nein dæmi þar sem að þú getur haft svona mikil áhrif í lítilli bílaborg. Það erfiðara að kenna gömlum hundi að sitja heldur en Já, þetta bara, ef þú hefur aðganga bíl þá ekki svo þægilegt að fá þetta yfir í strætó og það ég var með að lesa daginn svo við farum úr einu í annað að það var norsk grein sem gekk út á það að samkeppnishæfni almenningssamganga við einkabílinn hefur minnkað á síðastlega 4-5 árum þrátt fyrir háleit markmiðum og umhverfisvána og það Já, að umferð bíla í borgum vaxi ekki, það þeirra markmið. Hann er búið að útrýma akandi umferð að miklu leyti í miðbæjum, maður sér það alls það á ferðalögum útlöndum. Akkurat, og það minnir mig á enn eitt, ég hef nú stúderað þarna töluvert af evrópsku borgunum og því ég hef lesið þarna eina ritrýnda grein þar sem að höfundar komust að þeirri niðurstöðu að samgöngustefnur í evrópskra borga séu fyrst og fremst skraddarsaumaðar fyrir miðborgina og göngugötur og fleiri göngugötur og allt þetta og hins vegar í útkverfunum virðist gilda önnur stefna það meiri bílismi og þannig að svo flækir málið að það til dæmis í Danmörku það ég hef nú búið í Danmörku í 2 ár ég var að læra þannig samgönguverkfræðina þar var ég á reiðhjóli og við hjónin bæði konan vann fyrir mér þarna á Hellef Amtsíuhús og við notuðum bara hjól og lestar og einn vetrið þá snjóaði þarna aldrei þessu vatn töluvert og þá tók ég strætó og hún líka og þá var fullt mikið hjólreiðastíga og þetta var bara fínasta líf en svo þegar maður kemur hingað og við tíndum ekki eða höfðum ekki efna á að reka bíl að ég fór að læra og ekki með tekjur þetta var bara ágæðlaust en ef maður hefur aðgang að bíl þá allavega í lítilli bílaborg að þá mjög erfitt fyrir almenningssamgöngur að keppa við einkabílinn nema að hnútarnir séu orðin slíkir eins og ég rekk mig stundum á í mínum ferðum að ég hugsa bara með mér ég fljótari á milli hjólandi eða gangandi og eins og ég hef meiri trú á hjólastígu því að það eins og þú veist þá getur maður farið frá A til B og ef þú þarna með rafmagnshjól þá getur verið fljótari á ferðum þessa tiltölulega litlu borg heldur en ef þú notar strætó að vísu ef þú hjólar út á biðstöð tekur svo strætó og þá geti það hugsanlega keyptu bílinn en það þarf að búa til líka eins og samgönguyfirvöld sérstaklega í Reykjavík að gera
erfitt ástand, gera lítið fyrir bílinn, alveg eins og verkfræðistofan þarna Kófi mælti með, til þess að fá svona marga sko upp í strætó. En eins og ég sagði áðan, sko, ég tel að þetta muni bara ekki ganga upp, þetta bara mun springa þarna út af að eins og ég sagði að fólk flytur bara til grannsveitafélagin á Suðvesturhorninu. Hvað með sko róttækar úrbætur eins og bara Subway og eitthvað svoleiðis, er allt og dýrt, eru allt og fá? Já, það sko, það nú, ég hugsa að neðan lestakerfið væri svona tiltölulega ódýrt miðað erlendis. Það svona reynslutalan 30 milljarðar á kílómetran og sko dýrustu hlutirnir í svona kerfi það eru stöðvarnar. Sko það kostar svona með öllu svona eins og Miklubrautargöng eða þú veist með 4 akreinagöng fyrir bíla. Þá verður þetta kannski svona billu 10 til 15 milljarðar sem að það kostar. Og það geti vel verið að neðan lestakerfi hérna kostaði ekki nema 20-25 milljarðar á kílómetran. En hver vil borga reksturinn? Og færðu nægan farþegafjölda og svo framvegis. Svona kerfi ekki nema, yfirleitt ekki fyrir út komin í eitthvað nálægt 1 milljón íbúa. Og sko það gerir engin svona hluti í 300.000 manna bílaborg. Nei, við hendum þessu út af borðinu. Sko, þú segir hérna tími okkar fer nú að verða þrótum en hérna, við höfum kannski svona 5 mínútur en þú segir hérna í einni greininni að það sé líka miður að sko Reykjavíkurborg hún standi ekki fyrir bráða endurbótum á strætókerfinu eins og þyrfti og þú ræðir að sko að hérna endurbætur sem varði forganguljósum og sérakreinar að það myndi strax verða til mikilla bóta. Já. Það hérna, þú getur klárað það á 3-5 árum. Já. Borgarlína klárast ekki fyrir ná, 15 árum þessi. Finnst þér eins og við séum að halda niður í okkur andan núna og sem ekki gera neitt út af einhverju svona kraftaverka trú stóru lausnina sem þú útskiptir? Sko, ég held bara þetta hefur verið eitthvað sambland af óskhyggju og að menn hafi ekki verið alveg sko þarna nú, hvað við segja, klár í kollinu þetta samgönguyfirvöld að búa til þetta rugl. En ekki bestu verkfræðingar, pólitísku fulltrúum okkar til ráðgjafar? Sko, þeir eru nú misvitrir, það kollega mínir, þau tali bara alveg hreint út. Og sko, aðalatrið nú samt að það eru pólitíkus sem stjórna ferðinni. Og eins og ég sagði áðan að Kófi sko fekk bara 2 valkosti, hraðvagnakerfi eða léttlistakerfi. Sko þegar ég byrjaði þetta á almennu verkfræðistofunni og þá var ég búinn að vera þarna embættismaður hjá því opinbera þarna í mörg ár. Sko þá byrjaði ég að læra gæðakerfi. Nú það grundvallaratriði í gæðakerfi ráðgjafa, það verkkaupi ræður ferðinni. Og kennarinn sagði, já, ef verkkaupi vill trappan, þá fær hann trappan. Ef verkkaupi vill bens, þá fær hann bens. Þannig að þetta mjög lúmst að sko, sumi pólitíkusar bendi mitt á verkfræðinga, skipulagsfræðinga. Já, þetta fólk, þetta bara fínir ráðgjafar. Og þó ég hef nú sagt að með séu misvitrir í bransan, þá skal ég aðeins svona milda það með því að segja að jafnvel sko bestu menn, klári konur, klárt í kollinum, verkfræðingar, skipulagsfræðingar,
arkitektar sko verða að fara eftir pólitískum forsendum sem að koma niður í gegnum embættismannakerfið. Þú þekkir það persónulega úr þínum megin stöðum? Já, ég er búin að vera báðum megin við borðið. Ég veit nákvæmlega hvað ég er að tala um. En þetta er alveg ígölsnjált að segja að þetta er hæft fólk, sjáu það leggur þetta til. Og og ég segi nú bara sko garbage in, garbage out. Ef þú setur bull inn í eitthvað reiknilíkan þá færðu bull út úr því. Sama hvað reiknilíkanið er gott. En ég spurði þig áður en við gengum hérna inn í stúdíóið sko, þú sagði mér að þú hefðir verið sjálfstæðisflokksmaður en þú talaðir ekki úr þeirri átt. Þú ert hér að tala sem fagmaður. Já, ég hef allan tíman sko gætt þess að reyna að halda trúarleika með því að tala á faglegum nótum. Og auðvitað sem embættismaður maður hugsa pínlítið þannig að til dæmis í okkar samtökum þarna sem við í samgöngum fyrir alla að þá erum við kannski farin að setja fram við gerum minnaði að setja fram tillögur núna sem að við vitum að verði líklegast ekki samþykktar. Við vorum áður með tillögur að hafa gatnamóta Miklubraut mislæg og við komumst að því að það var ekki söluvara. Þannig að núna í okkar tillögum þá gerum við ráð fyrir sko Miklubrautargöngum. Erum að vísu með tillögum að leysa bráðavanda með því að leggja Kringlumýrarbraut í undirgöng undir Miklubraut sem bráðabirgðalausn og breikka Hafnarfjarðarveg og Kringlumýrarbraut í 6 akreinar. Það myndi gera heilmikið gagn en framtíðarlausnin er að bora göng fyrir bíla. Þau, eins og ég sagði, það er ódýrt að tiltölulega bora göng hérna. En búið að vera forvitnilegt að heyra yfir Þórarinn Hjaltason, kæra þakkir fyrir að koma. Þú ert, 76 ára gamall, ekki satt? Jú, það er 77 eftir nokkra daga. Eftir nokkra daga? Ég þakka kærlega fyrir mig. Það er bara mjög ánægilegt að fá að breið út boðskapinn. Já, við þakkum þér fyrir komuna kærlega. Já, takk. Og úr þessu förum við yfir í allt aðra sálma. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, opnunarmyndin á Riff er norsk mynd, heitir Elskling, þýtt elskuleg á íslensku og reyndar Lovable á ensku, en hún er svona næstuð íslensk. Leikstjórinn er Lilja Ingólfsdóttir, dóttir hans Ingólfs Margeirssonar, sem við munum mörg eftir, skrifaði marga bækur hér og var ritstjóri og fleira. Og ég býst við hún sé að skýrði eftir systur Ingó, henni Liljans Flosa, sem var gift honum Flosa Ólafssoni og margir mun eftir og sakna. Það var aldrei elskulegt fólk, bæði Ingó og Lilja. En það er einhver galdur við þessa mynd og ég fór á hana og maður heyrði það bara leið og myndið var búinn að þetta er svona mynd sem að fólk elskar að tala um á leiðinni heim úr bíónu og svo fór ég inn á Facebook og svo var hellinga fólki að tala um hana og það er einhver svona kraftur í henni og ég fekk 4 konur hingað til þess að koma og ræða þessa mynd, kannski svona erindi hennar eða efni eða eitthvað slíkt, það ekkert síður heldur en eitthvað svona kvikmyndalegt form. Það er hennar Vera Wonder Sölvudóttir sem er leikstjóri, Vilborg Halldórsdóttir sem er leikkona og Helga Rakel Rafsdóttir sem er leikstjóri og Anna Svava Knúsdóttir sem er leikkona. Mér er velkomnar. Takk fyrir. Ef ekki bara, hvað er við þessa mynd? Vera? Ég fór á opnunarmyndina á 5. daginn og ég var eiginlega bara í sjokki yfir henni. Ég bara fór heim, ég labbaði bara beina leið heim til að hugsa málið og ég er búin að vera að hugsa málið síðan.
Ekki komið niðurstaða? Jú, en þetta svona mynd sem að einhvern veginn bara, heilin á mér fór bara á fullt. Hún ágenga? Ekki beint, af því að hún líður rosalega vel og ég myndi segja fyrir mitt leyti að það er ekki feilpunktur í þessari mynd. Mér fannst þetta bara dásamleg mynd í alla staði og það er bara mjög sjaldan sem það kemur fyrir mig og ég var bara, ég vissi ekki við hverju ég ætti að búast þegar ég labbaði þarna inn en ég labbaði þarna út og já, eins og segja bara, ég var bara, heilin á mér var bara, ég gæti ekki stoppað og ég fór heim og ég ræddi við nokkra þarna eftir myndina en ég horfði eiginlega bara meira svona í augunum á þeim og bara leið þér eins og mér. Hvernig leiðir? Það sem ég myndi við að vera ágengað stundum það þannig að maður spegla sig í myndinni einhvern veginn og rótar í manns eigin svona hugmyndum. Já, þetta var ágengt að því leyti að ég gæti spegla mig svo mikið í ekki bara aðalkarakternum í svona svolítið öllum í myndinni en henni aðalega náttúrulega og hún er frábær þessi leikkona líka, hún gerir þetta svo vel og ég trúði þessu svo vel þetta var svo raunverulegt. Það gerist kannski að þessi persóna birtist allt í einu í fyrsta skipti, finnst manni. Hún hefur ekki verið áður í bíó þessi. Nei, ég las hérna enda viðtal á heimildinni við hana Lilju Ingólfsdóttur frábært viðtal á heimildinni þar sem að hún er að segja frá því frá þessari leikonu og hún hefur leikstýrt ekki ennþá mynd í fullri lengd en að minnsta kosti 20 stuttmyndum, hún Lilja og þessi leikona er ekki þekkt í Noregi fyrir nú en hefur leikið einmitt bara í stuttmyndum og fleira og líka aðaleikarin sem ég man reyndar ekki hvað heitir sem að leikur líka frábærlega. Já, sem að leikur líka frábærlega. Hann er samt talsveit þekktari eftir en Helga. En ég hef ekki séð hann áður og hún var stórkostleg. Ég er svo djúpt snortin að ég veit ekki, það er svo margt. Men þið, Einar, hvað er við þessa mynd? Mér fannst alveg ótrúlegt hvernig að hún fer með því bara í einhvern tilfinningarússipana og mér fannst hún óþægileg á köflum og mér langaði eiginlega alveg að fara á einhverjum tímapunkti og ég bara, ekki gera þetta, nei, en eins og þú veist, þið eru búin að tala að þetta er svo raunverulegt og mér finnst svo merkilegt að hún Lilja sem ég vissi ekkert hvernig henni tekst að segja sögu sem er þannig að ég held að bara næstu hver einasta manneski í salnum hugsar bara, þetta geti verið ég. Já. Þetta geti verið maðurinn minn og svo bara Guð mig góður, Guð, já ég meina, og þannig á þennan hátt finnst mér þetta handrit stórkostlegt og náttúrulega allt, leikurinn og þetta er svona karþasis sem fer með þig alveg og krafsar í brjóstið á þér og svo bara í lokin þá bara grætum maður út í eitt og það er rosalega merkilegt að listaverk og ég var svo glöð að það er hægt að búa til kvikmyndir sem skipta máli. Mér finnst þetta að vera svo lesmynd. Hún skiptir máli. En af hverju skiptir máli? Á ég svaraði? Já. Bara að því að hún gefur þér hún er svo góður spegill og hún er svona, já, hún eins og... Það er spegill sem maður hefur ekki haft áður. Ekki nógu afgerandi, ekki nógu skýr eða sterkur og eins og hún er að segja, hún bara fór heima því hún það bara að hugsa að því hún hélt manni algjörlega en hún einhvern veginn hún bara, þetta er listsköpun sem er ekki bara listsköpun til að búa til eitthvað. Þú veist, maður finnur það alveg að leikstjórinn sem að skrifar handriti sjálf. Hennar hjónaband. Hennar hjónaband, já. Á stuttum tíma. En er þetta ekki líka það stelpur að það er þannig að þetta er kona sem er að segja sína sögu frá hennar sjónarhorni og við erum bara því miður ekki orðnar vanar því að það sé bara normið. Nákvæmlega. Mjög góði punktur. En kannski ekki með þessum hætti að það sé svo bara takmarkað svo sín. Já, af því að hún opinberar sig líka svo mikið og þetta er svo hugrætt af henni að segja þessa sögu því hún segir reyndar að þetta sé kannski ekki alveg 100% hennar saga en maður finnur það samt að þetta er ekki, hún er ekki að búa þetta til og hún er búin að fara í eftirvinnslu pakkan með sjálfa sig til þess að geta skrifa svona eitur skarpt handrit eins og þetta handrit er.
Hún var gift og eignaðist 2 börn með manni, skildi við hann, tók saman við annar mann og eignaðist 2 börn með honum og þau voru svona við það að skilja en það er nú maðurinn í dag, en þetta hljómar nú allt eins og... Og er hann ekki pródúsent og kvikmyndatökumaður? Er hann ekki pródúsentinn og kvikmyndaframleiðandinn og kvikmyndatökumaðurinn? Hann er ekki framleiðandinn, hann er kvikmyndatökumaðurinn. Já, ok. Þannig að þau eru að vinna með sitt líf. Já. Mér fannst, ég saknaði eins að ég hefði viljað vita hvað var það sem að hún hafði aldrei tækifæri til að vinna. Mér langar svo að vita... Það skiptir ekki máli. Ég veit það, en ég varð forvitin. Var hann ekki eitthvað grafískur hönnur eða eitthvað svona? Þú veist... Myndlistakona bara, syngst mér. Já. Það eru auðvitað aukvæð. Með stúdíóið, einar ríða sanna. Já. Það var eitthvað sýnt þarna í smá senu þar sem hún var með eitthvað svona listgjörning mjög snemma. Eitthvað fárálega. Ég hugsaði bara að verður bara ekkert að vinna með þetta. Svo sena er alveg farið. Hún var eitthvað að lesa eitthvað svona... Alveg í byrjun. Í byrjun, eitthvað listasýningu, eitthvað svona gjörning, eitthvað svona... Já, áður en hún hitt hann. Já. En byrjunin var einmitt, fannst mér svo vel gerð hvernig hún rúllaði áfram í tíma sem mynd. Hvernig hún vann með tíma. Já. Af því þú varst svo strax bara komin inn í einhverja rosalega flókna, internal atburðarás. Ekki endilega það sem var að gerast, heldur varstu strax komin inn í hausinn á henni. Hún náði að gera það svo vel, fannst mér. Að vinna með tíma. Eina spurningin sem mér fannst svona ósvarað, það er hvers vegna hún var svona obsessív á að komast að nyrði hennar í byrjun. Mér varst það svolítið svona, það var eina sem ég var skrítið, því hún bara hvernig sá hann og svo var hún alveg bara, mér varst það svona, já, það var svona eina sem ég skildi ekki alveg. Hefur þú aldrei orðið svona ástfangin svona? Þú veist, þegar ég var 16 ára, eldi ég einn náunga heima af Casablanca balli, þú veist, skilur við. Ég eftir einu, þetta ekki. Er það? Hjá þér? En ég held að leikstjórinn og Lilja hafi mig talað hvað ástin er mikilvæg. Ég held að leikstjórinn trúir á svona ást. Lifað af ferðina frá Casablanca einhvern tímann. Og trúir því að... En maður upplifði þetta var svona brími. Hún bara varð að fá hann. Og hann var líka svo sjarmerandi, mér varst það svo gaman að sjá. Samband var líka sýnt þannig, það var svona príma samband til að byrja með og svo minnkaði príminn og þá er spurningin hvaða samband er þetta sem verður með, hún var náttúrulega fjall um það, sem er svo sem oft verið gert áður. Sem bara öll hjónabönd gangi gegnum þú sem lítið börn, það er bara rúslega leðilegt. Það er ekki leðilegt, það er kannski bara leðilegt fyrir hjónaböndi, þú veist, líður svolítið fyrir það. Já, en mér finnst bara líka, hún er einhvern veginn, hún er bæði svo sértæk og maður svona alveg bara fer inn í bara, já, þetta er ég, þetta er mamma mín, svona var sambandið mitt við þennan listamann og svona var það við hinn listamannin og eitthvað svona, maður fer alveg þangað og og svo er þetta líka bara svona eins og bara metafóra einhvern veginn, fyrir bara ferðalag, þetta er alveg svona það að vera kona, móðir, og allt þetta. Já, bara, og þú veist, og bara dásanlegt fólk einhvern veginn, skiljiði, og svo bara eitthvað lífið og svo er einhvern veginn, þú veist, og hann eitthvað að sinna ferlinum og hún alveg að bugast heima og þetta er svona dálítið dæmigert, en það sem er ekki dæmigert, það er að hún er svo heiðarleg og hún fer alla leið og hún fer að skoða nákvæmlega, þú veist, já, við getum alveg, þú veist, og sannarlega tengi ég við það að ég er mjög oft frústrerað út í einhvern veginn samfélagsgerðina sem við búum við og það er mjög flókið að vera kona í kvikmyndagerð til dæmis og með börn og eiga börn með listamönnum og allt þetta, en þú veist, ef það væri bara verið að fjalla það, þá væri myndin bara ekki svona áhugaverð. Hún er áhugaverð vegna þess að við förum, þú veist, hún fer í svona sjálfshæðarleika ferð, þú veist, þetta er bara hetju saga í rauninni. Hún þarf að fara, hún horfir í speil, hún verður að fara alla leið. Ég ætla ekki að segja mikið. Nei, það er nefnilega málið, maður má ekki segja mikið. Nei, má ekki segja mikið. Maður langar svo að segja. Ég veit það. Langar svo að segja allt. Það veit allir að í Hamlet degi allir í lokinni, samt fyrir fólk á Hamlet. Ég fór með mömmu minn á þessu mynd. Ég hefði þessu óskað að ég hefði farið með mannin minn á þessu mynd. Þú veist, þannig að hann verður bara að fara á núna, ég hefði getið að tala meira við hann, þú veist, eftir myndina, skilu, þetta hefur verið löng bílferð á leiðin heim, þú veist. En það sem situr eftir, ég er ekki búin að hugsa hann síðan ég fór á hann, jú, þú veist, en ég er ekki svona heldtekinn kannski eins og þú, það var bara rosalega góð mynd. En það? Já, ég horfði í augun mömmu þinni og við horfðum okkur aðra bara. Mamma ætti að vera hérna frekar. Nei, en þú veist, það sem situr eftir er bara þessi stórkostlega leikur. Þú veist, mér fannst hún bara vera bara
pissa fram í aðra leikara, skilur, þessi leikona og unglingurinn og allt, þú veist, og senan, það er svona ein löng sena sem hann horfir í spegil, aldrei klift. Hún var svo flott. Nei, ég bara, hvernig getur leikonan gert þetta? Var hún 5 daga að gera þetta? Þú veist, ég bara, hún lítur, ef þetta hafi verið one take, ég bara, já, þetta var náttúrulega one take, en ég bara segja, gerum þetta bara einsinni, eða gerum þetta var svo magnað, það fannst mér sitt, og svo líka hvað hún var fyndin, og svo líka munið þegar hún fer hérna, við erum búin að sjá einhverja senur, þú veist, í partí og bla bla bla, svo fer hún aftur og við sjáum það aftur, það sem hún segja, undirbúið að ég fari frá það eftir 7 ár og skaldi undirbúa, það var svo klikka brot í myndinni, þú veist, ég elska myndir sem það, þú veist, sem bara venjulegar og svo kemur eitthvað eitt lítið skrítin. Já, því að við sáum, þetta var alveg sömu skoti með allt öðrum undirtóni. Þetta var svona tilvistarlegt innlegg að sko fortíðin okkar mótuð af nútímanum, hvernig okkur líður. Og svo var ekkert afturfarning skot, þú veist, og það hefði verið svo eðlilegt að það þá farið oft í svoleiðis, svona hefði verið eitthvað svona gegnum gangandi þema, en það var bara eins. Jú, reyndar, þegar hún fer til sálfræðingsins og hún fer tilbaka og hugsar frá hinni hliðinni. Já, reyndar, já. Það skiptum vinkil. Hvað þetta var sniðugt. Mér láta svo að fara til þess að þerapista sem var hjá hann. Já, sem maður verið að leggja sér bara. Já, brilljant típa. Já, og hún var mjög bara í raun og veru nauðsynleg fyrir þessa mynd. Þerapistin hennar, bara til þess að fá innri díalógin hennar fram. Hún býður henni upp á elsku sem hún á erfiðleikum með að þykja. Já, leggstu breyðisku hugsun. Leikstjórnin alveg stórkostleg. Maður sér það svo í þessum nánu senum hvað þetta hefur verið bara, hvað hún alveg all-in greinilega Lilja. Það leitaði vola á mig hérna bara A Room of One's Own eftir Virginia Woolf að því mér finnst þetta að vera öskur og ákall það. Og ég fór að gáa því, sko, hún skrifuð 1929, þá kemur hún út. En ég held að konu sé búin að vera allan tíman síðan þá með þetta primal scream, þetta öskur ég verð að fá andrými. Og mér finnst þessi mynd vera bara eitt stórt, sko, óbúslega heiðalegt, velgert svona öskur. Talandi það, þá ein sena í þessari mynd. Þar sem akkurat, þetta gert svo vel, ég vildi ég hef skrifað þessa senu, ég hugsaði að skrifa þessa senu, þar sem hún sko í búðinni og börnin að öskra og hún búið með allt á kortinu og kemur síðan heim og þessi búin að kúka og þessi komið ritgerina og það bara, hún náði svo vel, þið vitið allar hvaða moment þetta þú bara, þú veist, þetta bara og það sem við langar, það eina sem við langar til að gera, það að búa til þessa dískotans bíómyndarna sem búin að liggja þú veist, onni skúffu hjá þér í skilur og alltaf að ferðast með þér eða skrifa skáldsöguna eða leika hlutverkið eða þú veist og þetta einhvern veginn alltaf í gangi og bara lífið tekur alltaf yfir og svo kemur hann einhvern veginn heim og svo sætur og góður og svo erfitt að vera hótel bara 6 vikur og svaf svo illa á hótelinu það var svo fyndið þetta var dásamlega senur ég bara en þetta hefur verið fjalla áður rými kvenna og kallarnir sleppa svona billegra frá þessu og svona álægi á þessu og það hefur verið fjallað það áður. En það ekki það sem sérstakt þess að mynd að hún fer eiginlega í svona skoðun á því af hverju kemur hún svona bækluð inn í samband. Algjörlega, en það þetta og það ekki það sem eiginlega sérstaklega við þessa mynd. Og hérna með heimsókn móðurinnar og þetta náttúrulega bara eins og Ódysseusferð hún fer í svolítið ferð að leita að sér og reyna gefa pakkan með teð. Já, af hverju ég svona? Af hverju er ég óhæf að þykja ást og gefa ást. Já. Algjörlega. Svo var náttúrulega endurinn alveg þannig að ég bara nei. Hann náttúrulega svolítið hann tveir endar. Ég veit að svo sagði einhver bara að við stóðum upp en hann opinn Vilborg. Ég nefnilega heyrti svolítið nokkaðan í andurinn á eftir og fólk var svona sumir voru bara hann fannst bara vant hún enda ég bara nei hún og það var svona svo fólk að sko upplifa endan ólíkt. Ólíkan hátt. Þetta gæti verið svona, þetta gæti líka verið hennar hugsun. Akkurat. Þetta bara veit ekki hvernig þetta er. Nei, nákvæmlega. En það þurfum við ekkert að vita það. Ég var að fatta það núna. Þú bara ráða því sem á. Við vitum alveg hvernig þetta, ég hugsaði bara, þetta endaði náttúrulega vel. Þau eru ennþá saman og eru framleiðir þessa mynd.
Það reyndar þannig, Já, en og þetta náttúrulega, auðvitað er þetta byggt á, þetta ekki hennar hjónaband, hún þetta náttúrulega bara byggt á, eins og hún segir sjálf, ákveðnum tilfinningum sem hún hefur farið í gegnum, ákveðnum aðstæðum, það þarna sumar aðstæður sem eru sjálfsæfisögulegar, svo hún sagði þetta er að mestu leyti bara fiksjón, en það er náttúrulega byggt á bara þessu ferðalagi og þú getur ekki skrifað svona mynd og leikstýrt svona snildarlega nema hafa farið og unni vinnuna og farið í gegnum þessa sjálfs og það sem mér finnst svo áhugavert líka að hún eiginlega að fara inn á svona það sem algjör tabú og sem að nota svona þerapíu í rauninni þessi mynd einhvern veginn hún líka bara pingu þerapísk hún einhvern veginn það sem verður ekki bara pingu en hún og það okkur svona hugrekki og ég persónlega ég held að annarkvort þú þarft bara að vera manneskja í sambandi við mjög góð sambandi við kvenlegu hliðinni þér eða vera kona til að geta gert þetta ég held það kona allavega og það er bara akkurat þessa tegund af af því að hún endar þannig séð vel af því að hún hefur þetta hugrekki einmitt að horfast í augu við sig og sína bresti sem að eru svo djúpir að þessi sena með mömmunni finnst mér líka algjörlega yndisleg að bara hún verður að vera vegna þess að það útskýrir svo margt í hennar í raun og veru bata í þessari sögu. En er ekki bara mæðra sambandi líka bara alveg sjálfstætt innleik rosamiklu tróðið í þessa mynd og meðal þess að mæðra sambandi sem eru þær eru móðurinn upplifir hana eins og hún hafi alltaf verið að reyna að ná ykkur út úr sér ekkert vilja að gefa hún upplifir að hún hafi ekki fengið nóg mikla ást þannig að þær eru báðar eiginlega helaumar eftir magnarsamband sitt að því raun og veru eru öll samböndin í þessari mynd svolítið dysfunctional það er dysfunctional samband við móðurina og það er dysfunctional samband við mannin og við unglingin og vinkonan með það að vera vinkonan því að vinkonan er ekki að hjálpa henni. Nei. Vinkonan er að reyna að fá hana inn í sína sögu eins og við erum oft. Við hlustum á eitthvað svona, svo viljum við eiginlega fá samþykki fyrir því að það sem er að þér er það sem er að mér. Það hættu ekki það ekki, að vinkona var ekki alveg góð vinkona. Var þetta ekki bara meðvirka vinkona? Jú. Mér fannst hún vera svona, mér fannst hún vera svona, þegar við förum styttirleiðina einhverju. Ok, já, sagði hann þetta, nei, sagði hann það í staðin fyrir, já, en byrju, af hverju sagði þú þetta af hverju brast þú svona við, skilur af hverju gerist þetta þetta var hún ekki að vilja hitta vinkun sína, sko nei. Og líka senan þegar hver á þennan sokk, hver á þessa peysu sjá hvað ég er ógeðslega klár og dugleg þið veit ekki neitt en þú veist, kallmenn eru bara ógeðslega góður í mörgu öðru og ég er bara mjög vel gift ég fattaði það en hugsa ykkur þessi sena einmitt hver á þennan sokk og hver á þennan peysu dýrleg hugmynd að senu til að sína vald sitt Já, en það sem er svo gott við þessa senu er að hún er ekki bara í þessa senu já, en hún er ekki bara tvívíð, hún er ekki bara hún að sína vald sitt, hún er líka hún að haga sér algjörlega fáránlega og koma inn í ykkur vörn og búin að búa til þessa senu og kannski, maður veit ekki alveg hvort menna vissulega hefur hún betri yfir sig yfir hver og hvað sokk og hver og hvað peysa á heimilinu og meðan að maðurinn var niðri svona yndislegur að dansa í börnin í góðskapi en þú veist það er bara þetta einhvern veginn að þú veist það hvernig hún er eiginlega svolítið skrimsli í þessari senu líka þess vegna finnst mér þetta svo hugrætt að því að til ég að sína þessar hliðar sem að eru þetta til var ekki fullkomin, þú veist, maður var ekki alltaf bara já personan er mjög í raun og oft bara pyrrandi og maður langar hún er náttúrulega bara tímabila dettið að vera skrimsl, hún er dettið að vera storkar hún er algjörlega obsessed og ræður bara ekki við, hún er bara ekki í jafnvægi út af skilnaðinu, það er líka inn í þessari sögu já, sem er líka mjög góð sena ég er alltaf að fá ykkur upprifin nú er ég tvískilin og þetta er bara áhugaversti staður sem ég verið á æfinni þú veist, það er að skilja, því maður fer alltaf líka í narratífuna ég ætla að hafa rétt fyrir mér, mín útgáfa er rétt eitthvað svona því vitið
og svo, þú veist, þegar lengra líð frá þá bara eitthvað slaka maður á og maður bara eitthvað, guð, hvað þetta er vandræðilegt, þú veist, af hverju var ég svona, af hverju var ég alltaf að segja þetta, þið veitir, og þetta er bara svona, og þetta er ótrúlega svo áhugaverður staður að vera, maður gerir alls konar og hver og einn held ég að fara bara sína ferð með þetta, en maður gerir alls konar órökrétta hluti, eins og hún er að gera þarna, sko. Áhugaverður staður til að vera á eða áhugaverður staður yfir að hafa farið í gegnum. Já, þess að heldur líka þetta sé svo óþægilegt. Það er út af þessari speglun og þessu, sem þú ert að segja. Þetta er flókið. Og ég meina, við erum ekkert öll á okkar besta stað í þessum aðstæðum. En lífið er svo flókið og það til dæmis eins og þetta hún að fjalla svona tabú að því að þú veist, ef að kona eitthvað gagnrýna og hefur verið að gera í gegnum tíðina, þá hún að kvarta, hún að væla, hún fórnalamb, bla bla bla, þú veist, ég meina ég man eftir að því ég nú eldri en þið að ef að þú varst að skrifa ljóð eitthvað sem að varst kannski að gagnrýna manniðin eða lífið eitthvað, þá var það kallað Tikkanen komplex. Marta Tikkanen skrifaði rosalega fræga ljóðabók þar sem hún, ég held hún byrji og hatur mitt mun brennaði til eilífrar ösku. Þú veist, það alveg þetta en þá voru allar að passa sig að vera ekki, nei, ég ætla ekki að vera að kvarta, ég ætla ekki að væla, ég ætla ekki að vera betra konan. Núna sem betur fer upplifið það að þú getur ekki lengur verið með svona svipur á konum. Við mögum bara segja hvað sem okkur sýnist. En þú veist, fyrir einhverjum árum þá bara var alltaf, þú veist, varstu bara útilokkuð. En hún fer svolítið gegnum þetta, hún með á þetta tímabil. En síðan í lokin þá voru hún komin yfir það, kannski að svo út að lýsa. Og þá voru hún að segja að bara gott ef við höldum áfram, en það er líka allt til að við skiljum. Það er bara tveir góðir valkostir sem eiginlega bara að vera heil manneskja, að ráða við ólíka framtíð. En nú þið allavega börn með maka sem þau eru ekki með, það truflaði mig rosalega þegar hann var að koma og nei, ég get ekki tekið börnin eða eitthvað svona, þú veist, er það bara þannig? Þú veist, nei. Kallan þið sleppa billegar. Ég meina, ég get ekki sagt það, en ég ætla samt að segja, ef þú verður sinni um mér, þá myndi ég bara segja, en það er þín vika, bless. Þú veist, þá verður bara skilja börnin eftir á göttinu og taka þeir auðvitað börnin. Nei. Það er samt. Þess vegna er ég spyrja ykkur, það truflaði við myndinni, hún get ekki við sett inn. Annars á, samt í myndinni gætur hugsað þannig að hún vill raunverulega ekki hafa 50-50 vegna þess að með því að vera meira með börnin þá hefur hún yfirburðarstöðu í þessu sambandi. Þannig að það getur líka verið þannig að þú færið eitthvað út úr því. Já. Ég veit ekki, ég er ekki kona. Sko, ég veit að það er oft þannig í lífinu, en ég sá það samt ekki í myndinni. Já, mér fannst hún svona vera að vera alltaf að segja við börnin að faðirinn væri með lægri stöðu. Mér fannst það. Og sömuleyti spilar það inn í átöki við unglingsstúlkuna. En svo einmitt þegar hún sleppir tökunum í lokin við stelpuna, því að þú veist, hún er kannski búin að vera líka hengt upp á þráð við unglingsstelpuna sína, að þá bara Já, þá táraðist ég. Já, þá táraðist ég nefnilega líka. Og trúðu þið að allt er þið gott þegar á milli til eilífðar? Nei, nú ykkur sko. En ég langar að varpa einni spurningu hérna. Haldið þið, nú er þetta norsk mynd og hún mæntalega styrt af norskum sjóðum og kvikmyndarsjóði. Haldið þið að þetta handrit eftir konu hefði fengið styrk frá íslenska kvikmyndarsjóðunum? Sko, já, svo er það nú annað að það sem að því þessi mynd, hún er náttúrulega sýnd hérna í þessu samhengi. Það er aftur niðurskurður í kvikmyndamiðstöð og til dæmis ég og Vera, við höfum nú verið ansi virkar í VIFT hérna, sem eru samtök hérna kvenna í sjónvarp og kvikmyndagerð á Íslandi og ég ætla aðeins líka að vera ósamlega því sem hún sagði áðan að konur núna megi bara segja allt. Ég upplifi mikið, mér finnst konur virkilega vera að passa sig í kvikmyndagerð, finnst mér konur ekki vilja styggja, það er svo mikið testosterón setti bara á Íslandi og allan heim að ég bara get ekki lýst því og það er mjög flókið að starfa sem kona á setti á Íslandi. Það er líka launamismunur ennþá. Það er launamismunur, það er ennþá hérna og það er alltaf þetta og maður er alltaf að passa sig og alltaf að vera næs og ekki að styggja og ekki að gagnrýna og ekki að segja skoðun sína af því þetta er bara, það er ekki umhverfi, það er ekki öruggt umhverfi til þess að eiga þennan díalóg. Og það er það ekki í litla samminginu á setti og það er það ekki í stóra samminginu. Það verður bara algjörlega sammála því sem þú ert að segja. Já, og það er bara mjög mikið vandamál og það er bara mjög alvarlegt að þessi vera að skera niður í kvikmyndamiðstöð, ekki bara fyrir unga uppröndi leikstjóra,
heldur eins og hérna Dögg Mósesdóttir benti á Facebook bara í gær að þú veist, hérna, sko núna hefur þetta verið þannig, það mjög mikið minni kynslóð til dæmis og kynslóðin fyrir ofan að þú veist, konur að gera sína fyrstu myndir á 60 og 70 aldri, er þetta eitthvað grín? Þetta bara hlægilegt. Þetta fáránlega. Við erum sjáum hana Lilju sem að gera sína fyrstu mynd núna, hún hefði mögulega bara átt að fá sitt tækifæri aðeins fyrr. Já, hún búin að gera 20 stuttmyndir. Já, hún búin að gera 20 stuttmyndir, ef ekki fleiri. Já, og það sem að, þú veist, að gerast núna að þú veist, eða halda fram að skera niður í kvikmyndasjóði, sjónvarpssjóðurinn ekki komin á laggirnar og hvaða sögur ætlum við að segja? Við ætlum bara að gera eitthvað svona tvíviðar copy-paste löggu-seríur á ensku. Nei, þú veist, í alvörunni. Af því þessi mynd akkurat það sem ég þurfti að sjá. Hún bara svo mikið það sem ég þurfti að sjá og þess vegna ég kannski bara svona mikið í losti af því að þetta var bara mynd fyrir mig. Já, og sagan sem okkur verður allar langa til að segja. Okkur verður allar langa til að segja. Þú veist, ég er með heilt handrit sem byggt á sömu reynslu eða bara mitt take og það sem allt öðruvísi, skilurðu. Og maður fær bara svona, þú veist, þess vegna líka, sko, þetta ekki bara eitthvað þessi mynd, við getum fjallað hana sértækt, en svo líka bara í stóra samhenginu, einhvern veginn, þegar maður er nýbúin að fá fréttir af auknum niðurskurði kvikmyndamiðstöðar. Þá sem maður við ekki fara að fá þessar sögur frá okkur. Já, það maður bara fallast okkur bara hendur, bara já, ok, ef ég heppin, þá fæ ég að gera eina mynd 68 ára, ef ég lifi svo lengi, skiljið. Þú veist, líklega ekki að því að þú veist, það náttúrulega bara... En við skulum taka það fram að það náttúrulega meiri peningar í bransanum í Noregi, en þetta hefur ekki verið dans og rósum var ég lesa hjá henni Lilju því að það tók hana meiri 6 ára fjármagna þessa mynd. Það var sagt neyðan. Það eru nánast engar útisennur, það eru fáileikarar. Mjög ódýr, sko. Hún er ekki stóri í sniðum. Nei, algjörlega. Þannig að hún hefur kannski fengið svona konustyrk, eins og það kallað. Já, en það líka bara, það þekkjaði mér margar konur. Þetta bara, hérna, þegar að leikstýrar hittast, þá þetta einhvern veginn svo oft, sko, þá hefur þetta svo oft verið viðkvæðið að þú veist, það hefur enginn áhuga þessa sögu. Nei, það búið að segja þessa sögu. Nei, eða það bara hefur enginn áhuga. Ég fengi það. Já, svona konusaga, hefur enginn áhuga. Þetta er svona sérstætt genre. Hjá kvikmyndamiðstöð, það ekki þannig að þau eru með svona, þú verður að gera 50-50? Það er komið eitthvað ákvæði sem veit ekki hvernig, Nei, bara eins og við þurfum að gera í fyrirtækjum jafnlauna og jafnkyn og svoleiðis, bara eins og ég er með ísbúð, ég þarf að gera það. Já. Þú veist, ég þarf að hafa hugsa hver marga konur að vinna, hver marga kallar að vinna, allir fá jafnlaun og svona, er það ekki að kvikmyndamiðstöð? Það er eitthvað svona gátlisti sem maður þarf að fara í gegnum. Prætt þetta. Ég veit nokkurn veginn hvernig þetta er. Nei, það er alls ekki þannig. Það er fáránlegt. Já, það er alls ekki þannig og það er bara mjög flókið að setja þannig að því að, þú veist, kvikmyndasjóður og kvikmyndamiðstöð, þetta er eitthvað svona batteri sem ég skil ekki alveg, er þannig staðsett í kerfinu að það er ekki hægt að setja þetta, það þarf eiginlega bara að setja þetta í lög, það er ekkert að setja þetta bara einhvern veginn í reglur kvikmyndasjóðs og þannig að það er bara svona tilmæli sem að, þú veist, ef þú gerir þetta þá eru meiri líkur að þú fáir styrk, þú veist. Og þess vegna, þú veist, hafa framleiðendur verið að setja inn einn kvenhandritsöfund, þú veist, kallinn leikstýr í 4 þáttum, konurnar leikstýra sitt hvorum 2, þú veist, það er svona verið að setja inn í umsóknir, þú veist, og þó það, en þú veist, ég hef ekki séð, þú veist, jú, það hafa reyndar, þú veist, núna bara á síðustu árum hafa komið nokkar myndir eftir konur, en þú veist, það hefur, og það, þú veist, það hefur alveg verið unnin ákveðin vinna, ég veit ekkert hvernig staðan er í dag, og ég myndi vilja sjá það miklu skýrar. En ef það eru 10 karlmenn sem sækjum og 1 kona, þú veist, það eru 10 karlmenn og 1 kona, finnst ykkur þá rétt að kona eða fá það? Þú veist, skilur... Það er náttúrulega eftir hvert verkefnið er. Já. Mér finnst að meta verkefni ekki út frá kennitölu og ekki út frá kyni. Nei, ég er að segja þess vegna, en það eru fleiri karlmenn sem sækjum. Það er líka að meta bara afraksturinn, hvaða myndir eru að koma og erum við að búa til myndir sem eru bæði sögur kvenna og kalla og eru við Íslendingar að búa til myndir sem að... En afrakstur að hvað leiti, erum við að tala um menningarleg gildi eða erum við að tala um sko hagnað á myndum, hvað erum við að tala um sem... Það verður ekki að styrkja þetta. Já. Já, en er ekki svona bara mjög oft verið að styrkja myndir sem að sé fram á að, þú veist, er þetta að fara að make sense budgetlega séð, er þetta að fara að græða pening? Þú veist, er það ekki alltaf svona
Það er náttúrulega verið að flytja svolítið náttúrulega með endurgreiðslinu og fleira, það er saman voru gert við bækurnar og blöðin, það er eiginlega verið að láta markaðinn velja sko hvað á að styrkja, sem er náttúrulega, ég svo fólk á miðja síðustu öllu, þau bara hlegið að hugmyndinni sko. Ég meina svona mynd eins og... Það er menningarsjóð til þess að styrkja smjörlíkiskerð. Sko, Lilja var að gera, er að fara að gera mjög góða hluti, bara rosalega góða hluti, ég veist að hún sé að fara að græða eitthvað svakalega pening á þessari mynd. Nei, þó hún sé að fara að ferðast og verði séð sko hún er reyndar, ég held að þetta sé mynd sem að muni ganga vel í bíó. Ég held að þetta sé svona ekta mynd sem að spyrst vel út svo að svona hægt og bítandi byggist upp. Ég vona það. Þetta er bara ég vil bara allir sjá sem og líka bara þennan leik sem að þessi leikona sýnir að þá hún brýtur bara einhvern glervegg út allt af því að hún er bara ósminkuð og nuttar á sér augun og er ljót og falleg og alls konar og allt innu sérðu bara unga konu sem að bara er alls konar. Var maður að tala myndina og svona hér og þar. Svo fór ég okkur aðra mynd á Riff og hitti þar vinkona mína sem er frá Austur-Evrópu og ég var að spyrja bara hinn að þessa myndir, hún hefði séð þessa mynd og sagði, ég veit ekki með svona andfeminísk sagði hún. Það? Það er náttúrulega í Austur-Evrópu er sko kvennabaráttan upp á líf og dauða, hún er það svo sem hér líka en það er enn frekar þar. Já, ég skil alveg hvað hún er að meina. Af því að hún er svona óþolandi typan. Nei, af því að hún Nei, þú skalt bara Nei, af því að hún ég spurði mig líka alveg að þessu og kannski má hún bara vera bæði kannski, andfeminísk er kannski svolítið langgengið en jú, kannski, það má alveg sjá hana þannig, það er hægt að lesa hana þannig af því að hún fer, það er sem sagt hún sem er vandamálið en sko og þess vegna kannski er hún svo hugrökk af því að hún fer alla leið í því, já, lífið er þannig að það er óþolandi að menn hafa yfirleitt kannski auðveldara brautagengi einhvern veginn annar staðar fyrir út en heimilis konan festu í þessari stöðu og næri ekki að skapa og búa til og allt þetta en svo er lífið bara líka þannig að við erum bara manneskjur með okkar bakgrunn og og þó að við séum konur að þá er ekkert alltaf þannig að við séum bara alltaf í rétti eða að við þurfum ekki að lítið inn á við eða fara eitthvað ferðalag eða horfa í stöðu við eitthvað sjálfar eða laga eitthvað eða skiljið, þannig að kannski er hún er hægt að lesa hana sem andfeminíska og kannski er hægt að lesa hana sem bara svona turbofeminíska því að hún fer alla leið, skilur upp bara konur eru manneskjur sem að eru með sína bresti en kannski er þetta eins og Pétur Gautur sem að sko er bara hann er að fara inn á við og hann er bara að skræla laugin og taka laugin ofan af sér. Hún var að gera það og mér fannst að því að það sem þú ert að tala Helga og fór ég að hugsa aftur þessa senu þar sem að hún fer tilbaka og er að hugsa þegar að maðurinn kemur heim loksins af hótelinu sínu. Hún er samt að reyna. Hún er að reyna að vera ógeðslega næs og hún er að bæla niður hvernig henni raunverulega líður af því hún ætlar að vera svo næs og ætlar að láta þetta ganga. En hún getur ekki alltaf. Hún getur ekki. Af því hún er mannleg. Þannig erum við oft, við gerum eitthvað sem... Og það var óþolandi þegar hann tók símtalið við kennaran. Shit, hvað ég hefði trublast. Nei, ég hefði trublast. Hún var alveg rétti, skilur við, það er ekki þannig. En þess vegna skil ég að hún sé ekki, þú veist, út af því að ég hugsa oft bara, þú veist, ekki svo mikið aumingi, skilur við, þú veist, eins og þetta með fyrrandi mannin. Þú veist, ég veit ekki, ég hugsa allavega, mér líður þess að ég sé sterkar en þetta myndi bara ekki vera svona á mínu heimili. Þú veist, ég myndi ekki láta, þú veist, það er bara bjóða mér þetta, þú veist, að ég væri bara eitthvað með krakkan eitthvað, þú veist, skilur, hann gerir alveg jafn mikið. En þú veist, en hvað börnin, þú veist, börnin inn í þessu mengi, sko, þú veist, þá er hún líka, maður þarf að vera bara, já, maður þarf bara að hjálpa þetta er svo flókið, já, en stundum ertu bara í svona, í samskiptum við barnsföður þar sem er ekki hjálpast það, skilur. Já, það er bara hræðilegt. Já, það er bara hræðilegt. Þegar þið hittist að verða fyrir fram að börnin, þannig að það er ekki góðu vettvangur fyrir úrslit og orustu eins og þú vildir hafa. Nei. Þannig að þú ferð aldrei tækifæri. Nei. Það sem ég upplifði var að það sem að var frá sjónarhóli þessar konu sem ég var að tala við var það að svona ef þetta því að það er ekkert gefið að eiginmaðurinn sé gerandinn í myndinni og hún sé þolandinn. Nei. Það er ekki gefið. Þannig að með þess að hún var að segja að maður er bara vanur að sjá sögur frá konum eða sem er sett inn í þetta. Það sem það er bara svo skýrt. En samt það sem hún tekur svona
þroskasögu þessara konu inn í þetta og alveg æskusöguna og öll samskiptin hérna við alla, hún bara öll samskiptin þetta dregur það gegn og þó hún sé að gera það, þá yfirgefur hún ekki þetta með kynjahluturkin og hvað kallandi sleppar hún gerir það á þeim vettingu og það finnst mér vera eiginlega sko ótrúlega magnað að henni takist að gera þetta. Þess vegna upplifir maður líka sko að myndinni það svo miklu tróðu í hana. Ég mætti ekki setja, það múti springa sko ef það var í setti einsinni viðbót. En það gengur samt upp. Það er bara, ég var bara, og mér langar aftur, þú veist, að því mig, það er líka bara, þú veist. Ég veit ekki hvort ég treysti mig. Nei, ég er sjúkið að fara aftur sko. Ég vil fara aftur. Ég er bara að fara með dætu mínar, ég fara með þér. Ég sendi máta, ég er búin að senda fullt af fólki. En sko líka bara því að hún er líka bara í forminu, ég meina kvikmyndatökin er æði, lýsingin er æði. Leikpalettan er æði. Mér varst það standa algjörlega upp úr. Fyrir utan handritið og allt svoleiðis, en mér var samt leikurinn. Það var það sem ég hugsaði þegar ég kom út. Þú hugsaði kannski meir Ég hugsaði þessa konu. Hún var bara, hún var svo góð. Og eins og þetta tala í einni senu náðu hún að breyta. Anna Svava vildi skamma hana, hvað vildi þú gera þessu konu? Mér langar að faðma hana. Líka. Já, ég er alveg sammála. Ég langar að faðma hana. Og litla barnið sem býr inn í henni líka. Sem að sata við borðstofuborðið og upplifið einhvern veginn og týlir ekki alveg fjölskyldunni. Og fekk að leggja sig hjá sálfræðingi. Vildi fá eitthvað, kunni ekki að biðja það. Sá sem hún var ætlað að biðja það, kunni heldur ekki að lesa í það og við komum náttúrulega mörg svolítið sko bækluð út ræskunni. En mér langar, þú veist, þið langar að hún faðmi sig. Því þú veist, það er eina leiðin hennar til þess að geta horfst í augu við þetta allt. En hún gerir það svolítið í myndinni. Já, hún gerir það. Þessun er þessu. En mér finnst líka bara, þú veist, að því bara, þú veist, það, sko, að forminu til, að því hún er svona sko mjög, hún er svo superrealísk og svo er hún líka svo kreatív í formi. Það er það sem ég fílaði svo. Og hún er bara svona, þú veist, hérna, maður þykist alltaf eitthvað vitum Freud, en þú veist, hún er svo sálgreiningarlega eitthvað, skiljiði. Hún er þannig ferðalag. Hún er þannig ferðalag og líka í forminu einhvern veginn og fram og tilbaki tíma og allt þetta og adressa sömu hluti eins og maður er sjálfur, maður lendir upp á kantið eitthvað, svo líður tíminn og þú veist, og svo lítur maður tilbaka árið setna, þá sér maður þetta svona og hálf ári setna og svo 2 ára setna sér maður þetta allt öðruvísi og þú veist, bara einhvern veginn, hún er að vinna með þetta. Og svo líka erðasyndin, þetta er það sem maður situr eftir í beinmergnum frá formæðrum og forfeðrum, en kannski aðalega formæðrum í okkar tilviki. Tónlistin var æðisleg. Og ég man ekki eftir neitt tónlist. Góðu þegar hún var að lappa gangin. Það fikk vera best í bíó, þegar hún mannst ekki eftir. Þá var hún svo hrættur. Þegar hún var að lappin eftir ganginum. Nú þorim, maður vill ekki segja meira til að skemma. En eitt varðandi hvort þú sé raunsæi eða ekki, að þá er hún náttúrulega svona ferðalag og hún er svona sálrænt ferðalag sem að sést til dæmis á því að börnin bara hverfa úr sögunni þegar hún er að kafa inn í sig þá heyrir ekkert meira þessu börnum sem að þú veist, hún gæti ekki andað í 3 sekúndur á þess að vera bara... Það gekk bara allt vel heima fyrir sko. Ég var einmitt alveg séð. Bara því að það þjónar eiginlega ekki sögunni að hafa þau. Nei. Af því að hún er að fara að skoða sig og þá bara hverfa þau. En hún átti líka góðan mann að flestu leiti sem að tók bara við keflinu þegar þurfti. Já, algjörlega. Mér finnst það líka svo góð saga þegar, hérna, þú veist, góð sinna þegar hann þú veist, hún er bara það, ég hef bara verið hérna með þessi börn, bara það. Svo, þú veist, og svo bara, hérna, líður smá tími og svo bara kemur hérna SMS, já, hérna, bara, ég get alveg verið með börnin, ekkert mál. Eða, já, hún vildi bara fá konfliktið við hann. Þú getur fengið börnin bara alltaf og hún bara, og þá er hún alltaf ennþá frústrera. Mér finnst að vera frekar eins og hún var í fjarlæða heimilinu, sko. Það var næstu þannig. Já, því að hún er svo... Hún var, þú veist, sagan er eiginlega sögð þannig. Það er svolítið þannig. Fjölskyldan gat ekki læknast nema hún færi hennar leiðan. Já, hún þurfti að fara hennar leiðangur. En líka, þú veist, einhvern veginn hvernig hann gerir það er líka bara svona, hann er líka algjör steik, hann er ekkert eitthvað alveg frábær sem maður. Ég fann til með henni í þessari senu. Hún er að reyna að tala við hann og hann er bara eitthvað... Nei, þú veist, hann er eitthvað... Hann er algjörlega emotionally, sko, unavailable, alveg bara svona... Vist, ég tengdi þar. Hún annars er hún fjarlæða heimilinu og hins vegar bara flýr hún.
skilur að því það ekki hægt að vera þarna eins og hún segir sjálf í þessu skilur og svo getur hún ekki tala við hann hún þarf að fara inn í þetta og fara að finna sig, hann ekki fara að hjálpa henni í því hann alveg bara jafn lost og hún sko þetta saga manneski sem hennar þörfum heldur ekki sinn hann ekki, þú veist, hann ekki að hlusta á hana nei, alls ekki en hann voða góður hann voða góður og sætur já, og sætur, rosalega sætur það fara að hóa einhvern en ekki bara eitthvað skemmtilegt að gerast í bíó í Noregi og ég fyrir bara í Skandinavíu heimsins versta manneskja hún ekki líka norsk? Margt sem gerast bara skemmtilegt Love Me á Netflix hún líka norsk serían, hafa ekki séð hana Elska mig það eitthvað sem við verðum að sjá? Já. Geggjuserja bara að taka þau orðinu það var bara, mamma hringdi mig, var búin að horfa á hann til 2 og ég bara, svo byrjuðum við að horfa á hana og það var bara long night kíkja á hana, ég held það sé líka norskt ég held nefnilega að Skandinavarnir svo að koma núna þeir að setja peninga inn í kveikmyndagerð í Noregi þannig að við erum að sjá afraksturinn af því alveg sem við sjáum með Danmörku fyrir 30 árum síðan núna að það bara, þetta að borga sig farið að gefa okkur peninga farið að gefa konum peninga svo við getum sagt þessar sögur akkurat, og við skulum líka ekki gleyma því að þessi myndi til vegna þess að það var ykkur hérna hjá norska sjóðun sem veðjaði þessa mynd sko. Veist, það ekki bara þetta, veist, hérna, það eru fleiri liljur veist, út allt en það þarf bara ykkur að veðja þær og það bæði framleiðendur og hérna og sjóðunir og pólitíkusarnir það þarf marga til þess að búa til mynd og að leikstjórinn búina til að þá sprettur það ekki upp úr engu og það þarf eitthvað bakland til að gera það til þess að færa okkur sögur sem við ekki heyrt áður og persónur sem við ekki séð áður í bíó sem náttúrulega ótrúlega gefandi og skemmtilegt og ég þess vegna nefna í Skandinavina mér finnst það að vera svolítið að koma frá Skandinavíu núna ég fór á mynd sem að frönsk mynd og við varum hérna innflytjenda sem var að berjast fyrir því að fá landvistarleyfi og ótrúlega vel gert og eitthvað svona þannig mynd og ég var með þessa mynd svolítið í hausnum og ég sagði bara, kannski bara Skandinavarnir góðir í því að þetta getur ekki látið bara að fjalla myndirnar þá sem í mesta vanda sko, fyrir líka að vera með, það verður ykkur Bergmann að vera að fjalla það hvernig að vera bara venju, Scandinavian Pain Ég hugsaði svolítið Bergmann þegar ég var á þessari mynd var smá Bergmann í þessu það er að koma aftur það svona eitthvað svona endurskoðun þakklátt að allir færi á þessu mynd þá sýnir það að sé vöntun á svona myndum eins og þér að tala ég menna ég bara sá ekki eina konu þarna eftir þarna þegar myndið var búin sem var ekki með smá bara tár og kvarmi sko af mismunandi ástæðum og meir segja menn ég sá einn ónefndan grátandi leikara hana sko, en mér langar líka að segja sko, þessi mynd hún það sem svo mikilvægt að komi fram að við getum náttúrulega tengt alveg ekstra vel við alls konar sem kemur hana fram þú veist, og sett uppið bara hérna, þú veist, þessar aðstæður en þetta bara fyrst og fremst myndum að vera manneskja fyrst mér sko fyrst og fremst myndum að takast á við sjálfa sig og hún bara sögðakonu og þú veist, og hérna og það kona sem fyrir þessa ferð og það líka bara svo gaman þegar fólk leifir sér að vera á svo gráa svæði þegar hlutinir bara ekki svarthvítir þetta bara, svona þetta og það tekst að það alveg senurna sem ég sé bara svona að maður læst það að vera bara, nei, þetta vandræðilegt þetta ekki að fara að ganga þetta var líka mjög vandræðilegt já, nei, en ég meina sko, ég meina svona þannig að þú takir stökkið og það gangi ekki upp og þú bara, eins og í Tom og Jenna bara áttar í miðri og svo bara, þetta bara niður, skilur en hún einhvern veginn hún drífur yfir en maður sér líka að hún búin að hafa tíma til að hugsa þessa mynd þetta ekki mynd sem sprettur upp bara út úr engu sko og vist með fleiri handrit í skúfunum ótrúlega en þetta var opnunarmyndin á Riff og var sýnt þar eitthvað í 1 eða 2 skipti en hún byrjuð í Bíó Paradís þannig að fólk getur bara að fara í bíó eða vill bara ekki missa á þessari mynd við mælum með því Vera, Vilborg, Helga og Anna kæra þakki fyrir komuna Takk fyrir okkur. Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og reyna að skilja samfélagi sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.
Já, þá ætlum við að ræða karla og karlmennsku. Við byrjum á því síðustu viku, þá fengum við hérna 3 gesti sem að hittu mig og Bjarna Karlsson, prest og siðfræðing, og ræddum karlmennsku, og þetta svona út frá bók sem að Bjarni skrifaði, þar sem hann kastaði fram svona erkitýpum, 5 erkitýpum af köllum, og við ætlum að svona labba í gegnum þær í 5 þáttum, taka eina erkitýpu fyrir hverju sinni. Síðast var það Freykikallinn, við sjáum til hvað verður núna á dagskrá, og við fáum hérna gesti til okkar, og hérna Rúnar Helgi Vignisson sem rithöfundur, og vill svo til að var eiginlega að skrifa bókum svona stöðu karla á upprisu tíma kvenna, mætti segja það. Reinaldur Richter sem eftirlaunamaður, mann lengi vel ráðgjafið ekki. Jú. Og unnið við hinnu, trúnaðamaður í álverinu, ég mætti þar. Freyr Egilsson sem hefur gert margt, tónlistarmaður og sjónvarpsmaður, útvarpsmaður og eftirherma og öskukall, vinnur hjá Sorpu. Og svo hérna leiðsegir okkar í þessari ferð, Bjarni Karlsson sem prestur og siðfræðingur. Og hvaða kall býður upp á í dag? Já, í dag ætlum við að ræða kallinn sem að býr innar með hverjum einusta sanna íslenska kallmanni. Það Seki kallinn. Talandi að leiðsegja. Einu sinni tók ég að mér að vera leiðsögumaður, og þá var einmitt farið til landsins Helga á vegum Biblíufélagsins. Og það voru 90 Íslendingar sem fóru, og ég við Anna Guðfræðing Króbjartur frændi minn, við fórum á stað sem þetta var árið 2000, og þá hitti ég einmitt Pál Skúlason, prófessor sem hafði kennt mér Guðfræðideildina á flugvellinum, og hann spurði hvað það gera? Já, ég bara að fara sem leiðsögumaður með 90 Íslendinga til landsins Helga. Já. Og þekkjuru til og hefur komið þarna áður? Nei, það er akkurat hlutverk guðfræðingsins að vita ekkert viðfangsefnið. Það var að lesa bókina, ekki? Já, búið að lesa bókina. Og það er svolítið að þegar þú segir leiðsegja, það er klíman, en ég held að vísu að það sé klíma okkar allra, alltaf, að við vitum ekkert þú eignast barn, þú kannt ekki ala upp. Ef þú vogar þar að ganga í hjónaband, þú kannt ekki að vera maki, það kann enginn á lífið, og hér erum við en það sem ég að segja er það að ég held að við erum að kljást við það að við erum einmitt, eins og segir hérna í bókinni hans Rúnars Helga Vignissonar, ég fór í gær og keypti hana til þess að skoða hana, og mér líst mjög vel á hana, og búin að aðeins að glugga inn í hana og finna þetta texti sem er svo gott að lesa, og þú ringlaði karlmaður. Ég gekk að mitt inn í penna og sagði, heyrðu, það er bók sem heitir Þú ringlaði karlmaður, er það ekki eitthvað sem ég á að kaupa? Og svo var þarna svona kona á mínum aldri sem var að fá afgreiðslu, og hún hló með sjálfur sér, og ég held að nú þó gott að heyra karlmann segja þetta. Við erum ringlaðir, og við erum hér til þess að tala karlmennsku vegna þess að við erum ringlaðir, og þessi bók kemur einmitt á alveg gríðarlega góðum tíma held ég, fyrir okkur. Og af hverju erum við ringlaðir? Því ég að svara í bókinu sem ég skrifaði fyrra, og fæstir skilja þá bók, ég ætlast varla til þess, ég fegin að þið voru að segja mig bæði Freyr og Rúnar Helgi að þið hefðu lesið bókina, takk fyrir það, og bara Reinhold, ég ætlast ekki til þess, þetta er harðfiskur, en í þessari bók er ég að segja af hverju við erum ringlaðir. Ég er að segja það að okkar stóri vandi, það sem að gerur okkur ringluð yfir höfuð, mannkyn, er það að við erum þjáð af tilgangsleysi. Tilgangsleysið er að trilla okkur, og við erum eina dýrategundur sem getur dáið af tilgangsleysi. Og svo er ég að segja, tilfinningarnar sem fylla skrokkin á okkur í tilgangsleysinu, vanvirku tilfinningarnar sem að trilla okkur æra, eru í fyrsta lagi
ógeð, og þar kemur freki kallinn sem við rættum í síðasta þætti, ógeð, og þarf að skýra það í dag, erum ekki að upplifa ógeð á vegna yfirgangsins sem við verðum vitnað og erum aðilar að í veröldinni, og Styrmir Gunnarsson sagði, við erum ógeðslegt samfélag. Hver einasta fjölskylda sem bara hver einasta tilfinnilega veika fjölskylda upplifir ógeð í samskiptunum. Allavega, tilfinning 2 sem er til umræðu hér í dag, það er ásökun og sektarkennd. Tilfinningi fyrir því að bara þessi djúpa sektarkenndin og þörfum fyrir að ásaka og þessi refsandi samskipti sem við svo oft förum í við fólk, það sem við þú við erum alltaf að benda hvert á hann og sakbenda hvert annað og svo framvegis. Þriðja stóra tilfinningi sem er að kvelja okkur og drepa, það er samanburðurinn. Hún er til umræðu næstu viku og það er lúxuskallinn. Fjórða stóra tilfinningi sem er að merja okkur, það er skömmin, sem það situr í okkur, eins og ég sé alltaf fyrir mig svona seigfljótandi svart botfalli eitthvað neðarlega í líkamannum, skömmin. Það er stakikallinn, einsemdin og kvíðin, og svo höfum við spakakallinn með sem að nærir tilfinninguna fyrir því að vera ekki, hafa lágt sjálfsmat, tilfinningu fyrir því að vera bara ekki nóg. En í dag er það þetta með sekakallinn, og sekakallinn sem er innra með okkur og þörfina fyrir tilraun til kerfis uppfærslu. Ég er svo glaður að sjá þetta líka. Páll Postil orðar þetta svona, talar og ég sem svona kristinmaður og biblíukall það er rætt að taka háttaskiptum með endurnýjun hugafarsins, það er aðeins svona hátilegra orðalag, sami hlutur. Taka, eina leiðin, ekki besta leiðin, eina leiðin, ef okkur á að takast að breyta ykkur og hætta að skaða hvert annað, hætta að tjóna og eyðileggja, þá verðum við að vinna með hugarfærið okkar. Við verðum að nenna því. Og það er það sem er svo erfitt. Akkur er erfitt? Það er erfitt vegna þess að varnarhættirnir okkar, gömlu varnarhættin, hvort sem það eru þessir ævafornu þjóðfélagslu varnarhættir sem ég er að nefna, sem eru bara rótgrónir í menningunni, eða aðrir varnarhættir sem við höfum þróað með okkur bara frá barnæsku, eins og bara ég sem krakki, bara vera likeable, bara finna leiðina til að vera likeable. Alltaf þegar ég verð hræddur, þá reyni ég að geðjast. Ég lærði það mjög snemma, mér tókst að vera góður í því. Líka þegar það er bara alls ekki besta svarið. Varnarhættirnir sem við venjum okkur á þegar við erum börn, þeir eru svo segir af því að þeir eru búnir til úr angist. Og það er svo erfitt að vinna með hugafærið, en það er hægt. Það er hægt að vinna með vanvirku hegðuninu okkar í okkar eigin persónulega lífi, og það er líka hægt á sviði þjóðfélagsins og heims menningarinnar. Og þess vegna held ég að svo sitjum við hérna kallar og við erum að tala um þetta með sökina, með sektina, með það að vera sekur eða ásaka aðra, og ég gæti trúa, kannski, ég veit ekki hvort að það kveikir í ykkur það sem ég er að segja þetta með sökina, en nú skulum við prófa að fara á stað og sjá hvað kemur hjá okkur. Við höfum ekki rætt þetta fyrir. Ég er alltaf með eina spurningu til þess að byrja með. Þegar þú talar um sekt eða sök, ertu að tala um hana í trúarlegum skilningi líka, eins og erðasyndina eða eitthvað slíkt, eða ertu öðrum stað? Ég hef áhuga á því. Ég hef mikinn áhuga á því umræðefni náttúrulega. Já. Martin Luther sagði náttúrulega sektarkenndin, helvíti sektarkennd. Já, hann sagði það kærlega. Hann er að helvíti til sem vont samanskupið og sektarkennd. Já, það er einu upplegið hans að komast þaðan síðan. Já, sumir gangast við þessari sekt sem þú ert að tala held ég, sérstaklega í nútímanum. Ég held að kallmenn þekki þessa pælingu svolítið vel í nútímanum,
að bera einhverja ábyrgð allavega á einhverju sem hefur gerst, einhverja sögulega ábyrgð, en svo aðrir sem að hafna því. Já. Að bera sem sagt ábyrgð á gjörðum kynbræðra sinna sem sagt. Og það komið þeim ekkert við sko þó að þeir gera eitthvað af sér og fari út fyrir samfélagssáttmálan. Þannig að en ef að við segjum eins og í kynferðislega samhenginu að það sé og hafi verið til sáttmálu hvernig maður eigi að haga sér gagnvart konum en hann hafi ekki verið virtur sem skyldi þá erum við hvað? Þá erum við sekir það ekki og berum einhverja ábyrgð á þeirri menningu sem hefur orðið til, það ekki? Ég tek mjög heilsór undir þetta. Ég bara mjög fegin að heyra þið segja nákvæmlega þetta. Mér finnst þetta að vera edrú. Hvernig verður þetta til? Er þetta eitthvað sem fæðist með svona eðliskvatir og reglur samfélagsins eða sem við búum í sem að móta okkur hvað er ráðandi í þessu? Já, hvernig það gerir, sko, þú ert að sko, setja inn og spyrja hvernig verður þessi skaði til? Já, akkur tjón og þetta tjón, þú ert að tala þá karlmannlegan yfirgang eða... Af hverju erum við svona vondir? Bara samskipta reglur, bara ekkert endilega karlmannlega. Þið voru að tala seinasta þætti sko, þetta stjórnsama fólk sko, sem geta verið bæði konur og kallar. Já, sem taka bara völdin og vita betur heldur en við. Já. Og við leifum það einhvern veginn og það líka sko eins og voru að tala sko það einhverja svona samskiptareglur og einhver mörk og svona og þau geta verið misjafn ábyggilega eftir þjóðfélögum og hópum og hvernig verður þetta til? Hver ber ábyrgð á þessu? Já. Í grunninn erum við náttúrulega þessi dýrategund, Homo sapiens og svona helstu frændur okkar eru górilapar og simpansar sem eru mjög svona aggressífir prímatar. Það er svona einn alfakall sem að ræður yfir ykkur 5-6 kettlingum og þetta er ofboðslega svona leiðileg menning, hann er rosalega aggressífur og ofbeldisneiður og stýrir með ofbeldi og svona öðru hvoru kemur annar api og svona skorar hann á hólm og hann er til í að fórna lífi sín í einhvern slagsmálum til þess að svala kynkvönd sinni en ekki síður til þess að fá að stjórna og þetta er alveg ofboðslega svona leiðilegir kallar sem ráða hana, þeir stýra með ofbeldi og lemja kettlingarnar og hrekja annara manna börn í burtu og þetta eru svona okkar helstu eðlishættir en síðan gerist það náttúrulega að okkar apategund þróast og það vex hérna framstykki í heilanum sem er miklu flóknar og stærra og skýra yfirbyrði þessara tegundir yfir annar apategund og hann fer að dreifa sér alla plánutuna og alla jörðina og hefur ofsalega mikla aðlögunarhæfni. Þetta er apategund sem getur breyst og aðlagast nýjum aðstæðum og núna getur þessi apategund sko lifað á suðupólnum og á tunglinu og í stórborgum, í frumskóum sem engin önnur eiginlega dýrategundi getur gert, þannig að hún er ofboðslega í grunni góð í að breytast og það er sérstaklega þetta framstykki og þessar heilabreitingar og samfélagsbreytingar kölluðu á hegðunarbreytingar þessi alfa kallarna, hann varð að taka breytingu þegar samfélagi stækkaði upp í 120 apa. En hann notaði líka framheilan til þess að réttlæta stöðu sína og þrá sín eftir völdum og nauðsig fyrir hópin. Algjörlega, og svo stækkaði samfélagi upp í 1200 manna samfélagi og 12 milljónir og hann þurfti að hafa aðra kalla til að stjórna með sér og það er flóknara samfélagi og síðan höfum við bara séð þetta er náttúrulega mesta styrjöld allra tíma, það er baráttan milli náttúrunnar og menningarinnar og þetta er stóra stríði í allri mannkynssögunni og síðan hafa bara orðið alls konar byltingar, ég meina kristnin hérna á Íslandi er rosaleg svona breyting á karlmennskunni og þessu allar saman að við sjáum það alveg í Íslendingasögun, það er sem að við erum að fara úr heiðni yfir í kristni, við sjáum Egilsaga, Gíslasaga, Sússonar, Grettisaga, þetta er allt sögur karlmannakrísu. Þetta eru menn sem eru ennþá í gamla heiminum sem heiðurinn og stoltið er aðalmálið og
samfélag sem að færa sig yfir í kristni, þess að bara önnur gildir að taka við, önnur karlmennsku og þeir eru bara að klessa á vegg. Síðan koma fjölnismenn sem eru svona aðrar fyrirmyndir í karlmennsku og síðan kom 20. öldin var náttúrulega með sínar brjáluðu breytingar og núna höfum við verið að lifa svona tímabil, kvenréttindabaráttu og núna MeToo-baráttu og erum bara mjög ringlaðir, við erum mjög ringlaðir karlar hvar við eigum að vera og hvernig við erum að hefða okkur. Getur verið, Freyr, að sko það hafa aðrir fræðimenn hafa líka sagt einmitt með rannsóknum og prímötum. Við erum ennþá þessi api og þessi api er mjög árásakjar, hann er í eðli sínu og hann er með mikla kynningu sem er ríkjandi allt árið sem er ólíkt öðrum spendinu sem bara taka þetta svona í kippum einu svona ári en við erum alltaf með þetta sem að veldur líka miklum vandræðum. Og Simba-sambandir líka en þeir geta ekki tekið samtalið, við getum það. Eða geta þeir tekið samtalið? Ekki með jafnflóknum og ítalum hættuvið sem flækir þetta ennþá meira. Þetta er svo að vera með 2 tölvur í hausnum eina mjög splunkun í Apple-tölvu og okkur gamla PC-tölvu, þetta er alltaf vakar. Það geta tengt lýs hvort öðrum sem er svona sýnt hvort öðrum blíð og hótt. Menn hafa nefnilega, svo hafa menn ákvæmt andmælt þessu á fræðilegum forsendum af bent bara á rannsóknir á prímatahjörðum. Ég þekki ekki nákvæmlega tegundirnar en sagt, heyrðu, það er nú ekki alveg svona vegna þess að sá karlapi sem kemur sínum genum raunverulega í flæði og eignast aðkvæmi er ekki sá sem hefur mesta fælingamáttin heldur sá sem að skapar öryggi og hvaða hjarðir lifa af. Það eru þær sem geta samvinnu þegar koma náttúruhamfarir eða árásir og annað. Þannig á endanum sé það ekki sé hugmynd okkar alfa-meilið hún sé kannski þegar uppi staði bara til þess gerða réttlæta Frekju og Grettu á 20. öld og 19. og 20. og 21. þegar raunverulega þær hjarðir sem að lifa af eru þær sem að vinna saman og að þetta er gagnrýni sem ég hef heyrt ég veit ekki meir það en það eru daldi hef ég lesið það og ég hef lesið sem haldaði fram þessi hugmynd alfameili þarna erum við bara að réttlæta það að við nálgust heiminn sem og horfum á okkur sem aðal í heiminum og horfum á veröldinu sem hráefni sem er grundvallandi miskilningur. Veröldin er ekki hráefni handa okkur, heldur erum við aðilar að visskerfi sem að það sem við erum minnst þarf á okkur. Og þannig að það má spyrja sig að því hefur heyrt þetta eða? Já, þetta er bara ekki algjörð, það eru til apategundir eins og bonobo-apa sem er svona simpasategund í Kongó minnum og það er ráða kellingarnar og það er bara gengur mjög vel hjá þeim og leysa öll ágreiningsefni með kynlífi og það er mjög mikið svona umbörlandi fyrir samkynhneigð og tvíkynhneigð og mjög farsalir apar, þannig að þetta er alls ekki algilt. Og lítið sagt frá þessari apategund með útráði svo þú ert að segja, lítið forvitni fyrir henni. Já, og svo þegar ekki eru slagsmálalæti og ekki verið svona hjörðin er róleg þá munu vera þannig að kallapatin er að leika við aðkvæmin. Það eru tuskastíðum að hafa gaman og það munu vera þannig að ég held að einmitt við talandum biblíuna það sem mig langar að horfa á, það sem ég hef svo mikið áhuga á er það að skoða, þessi vandi okkar, það að við skulum vera föst í vanvirku hegðunarmönstri og vera í frumstæðu hegðunarmönstri þar sem við notum yfirráð og notum ásakanir og við trúum á forréttindi fárra sem nokkuð skonar svona náttúrulögmál og svo erum við bara alveg samfæran það að það vera manneskja, það sé fyrst og fremst það vera einstaklingshyggjan okkar er svo öfgafull, við sjáum okkur ekki fyrst og fremst sem bara einmitt tegund í samvinnu innbyrðis og við umhverfi okkar ég held að þarna erum við bara að tala um menningu, við erum að tala um hugarfar og það er það sem það er að ræða og núna er einmitt stöndu á ákveðnum barmi og svo kemur MeToo-byltingin þar sem að konur rísa á fætur og segja, við nennum þess ekki
nennum ekki að láta með okkur bara vegna þess að okkur langi að elska, langi að finna maka og við erum gagnkynhneigðar og þær eru og reiðin sem við skinnum í MeToo-byltingunni hún er með genuine, hún er svo veruleg vegna þess að ástæður hennar eru augljóslega fyrir hendi og þess vegna held ég að ef við getum núna, þess vegna finnst mér svo gott að fá þig inn í þáttur Rúnar Helgi, ef við getum rætt aðeins MeToo-byltinguna og skoða svolítið stöð okkar kalla þar og hort, hvað gott við hana og hvernig mætti hún þróast áfram, kannski með þátt okkur kalla. Já, alveg tímalaust sko. Ég líti á þennan titil að vera ringlaður sem skapandi ástand. Já. Það er kannski að einhver leyti sambarilegt við iðrunina, með minnir að þú segir þinni bók að það sé úrvinnsla í iðrunni. Já, virkt ástand. Og þegar maður er ringlaður, og því ég kenn nú ritlist og þegar maður er að skrifa bók þá er maður alltaf ringlaður framan af. En maður er samt í skapandi fasa, maður heldur áfram að reyna að kljást við efnið, að þá kemur eitthvað út úr því á endanum. Þannig að við erum kannski kallar í mjög frjósum fasa akkurat núna, þar sem við erum svona ringlaðir og það segir okkur að okkur standi ekki alveg á sama og það sé þarna eitthvað sem að við viljum vinna úr og getum hugsanlega unni úr auðvitað mörg tækifæri í MeToo. Þú nefnir nokkur þeirra sem sagt í bókinni þinni að við vera þakklátt fyrir það að MeToo kom fram og kannski verndaði þar með börnin okkar í framtíðinni ef það er hægt að koma einhverjum breytingum til leiðar að komi þá í veg fyrir að börnin okkar lendu í einhverju seinna meir, þannig að það er tvímælalaust mikil tækifæri í MeToo og það kom mér svo óvart og að þetta skildi vera svona mikið högg og það skildi vera svona margar konur sem að komu fram með þetta að því að ég hélt mig hafa vitað alveg frá unga aldri hvernig ætti að koma fram með konur, skilur að maður beitir ekki valdi gegn konum. Þannig þetta kom mér svolítið óvart að það eru svona margir sem eru ekki að virða þetta og hvernig getum við unnið með það. Þetta er ýmislegt sem spilar þar inn í. Eitt sem að má yfirleitt ekki nefna það er vímuefnaneysla, áfengisneysla. Og vegna þess að rannsóknir sýna það er mjög mikil fylgni milli kynferðisafbrota og áfengisneyslu. Allt frá 50% gerenda upp í 80% hef ég séð niðurstöður rannsókna. Þannig það er kannski erfitt að taka á þessu ef við ætlum ekki að taka á því líka. Akkurat. Já, þú segir. Þannig að það eru margir fletir á þessu en eins og ég segi, meðan við erum ringlaðir þá erum við að hugsa eitthvað og reyna að komast út úr því ástandi held ég. Og það er ekki þægilegt að vera ringluð lengi held ég. En með það sem Freyr segir með apan, þá er það samkomulag Karlsins að hann beiti konuna ofbeldi og stjórninni og það er nú ekki nema bara korter síðan að konur fengu kosningarétt og ekki þáttakendur í samfélaginu og þannig að sömuleyti er við í þessu apa ástandi. Já, maður spyr sig þá hvort að sektin sé bara nýtilkomin, skilurðu. Það sem ég er að velta verið með að það sem eru hvernig við áttu að koma fram við konu, hvort að það sé ekki bara svona yfirbor sem er bara látið vera en raunverulega sé það innbyggt inn í karlakúltúrinn að beita konur ofbeldi og þá er ég að meina bara almennt að ráða yfir henni, að vera yfir hana settur og ef þú ert yfir ykkur settur að þá er mjög stutt í ofbeldi og það sást í MeToo að það sem var meiri valdamunur á milli karlana og kvennanna því meira var ofbeldið, það var mest ofbeldið gagnvart innflytjendu konum sem voru að skúra
annars slíkt, það sem að voru veikast settu konunnar, fengu mest ofbeldið. Þetta var að tala þessar goggunar og að við séum með innbyggða goggunar? Það er bara innbyggt inn í kallakultúrin sem að við einhver leiti erfum frá feðrum okkar. Við bæta við, svo ég fara nú ekki að hljóma svona eins og okkur talsmaður Jordan Peterson að fara að útskýra einhverja kallmösku út frá einhverjum humri eða eitthvað svona sem þetta er náttúrulega óbærslega einföld eins og ég sett þetta fram hérna áðan, svo náttúrulega bara náttúrulega miklu flóknar ef við ætlum að fara að vísa í það og þetta ágætt að byrja þar, bara hver eru við og hvert eðl okkar og hvaðan komum við, það er ágætt að byrja, en svo náttúrulega bara miklu flóknar þetta og það ekkert endilega þetta lögmál sem var sett út af náttúruvalskenningan hinnir hæfustu lifa af, það er ekkert alltaf þessi stóri og sterki sem lifir best af í náttúrunni. Náttúran er náttúrulega eiginlega bara þetta að viðhalda tegundin og það er ekkert alltaf þessi stóru og sterkir sem lifar, það er miklu frekar þessi snjöllu dýr sem vinna saman og það er ekkert endilega stóra sterka karldýri sem endilega kemur genu sínum áfram, við sjáum úlfin í úlfahjörðinni sem gengur aftast og þjónar hjörðinni og náttúrun er bara miklu flóknari heldur þetta og það finnst til dæmis bara mikið samkynhneigð í náttúrunni eins og hjá mönnum og þykir eðlilegt og náttúrulegt og það er ýmislegt í mannlegri hegðun sem bara seinna við sjáum hjá öðrum dýrategundum og þannig að það er mjög einfalt náttúrulega að bara segja já, ég er kall og ég hegða mig svona því að svona er ég gerður en náttúran er bara... Það er ekki skrifað í DNA-ið þitt. Það er ekkert að skrifa í DNA. Það sem ég var bara að segja, því að þú varst að tala um að það hefur verið þessi samkomulagi í samfélaginu, að sumleiti þekkjum við það að kallar eiga að vera vendandi og kallar tignakonur og við þekkjum það allt saman. En svo ef við, ég man einhvern tíma var ég að skoða það, hvernig hefur verið fjallað nauðgun í íslensku fjölmiðlum. Og þá það er ekki gert og það byrjar að koma á svona 7. áratugnum að þá verið að tala að kona hefði ásakað kallum nauðgun, klínt upp á hann einhverjum sem að hann átti ekki skilið og svo kemur bara að konan hafi verið verið okkur afasamum stöðum eða vitlaust klædd og þið þekkið allt saman. Já, komið kentum og það er ekki fyrir en að svona nauðgun eins og við fjöllum það fyrst verið að fjallum þetta bara fréttir að utan, það var ekkert komið hingað og það er ekki fjallað nauðganir sem svona félagslegt vandamál bara það er eiginlega Vera sem að brýtur talar við 3 konur sem var nauðgað til þess að við getum séð hvað þetta raunverulega er því að áður var þetta alltaf reynt að útskýra þetta út frá persónugerð konunnar eða stöðu hennar eða eitthvað leys og þetta er bara heimur þar sem að kallar ganga og þeir bara nauðga konum og fá stuðning annar að kalla til þess löggan gerir ekkert í því og það er ekkert saksóknur sem gerir ekkert í því og að sumir lifir við ennþá þessu stöðu þannig að það er ekkert þannig eins og sé samkomulag í samfélaginu að karlinn eigi ekki að meiða konuna. Það má ég að halda því fram að þessi frekar hinn að karlinn ef hann vill og getur þá hann bara að gera það. Já, ég veit ekki, ég taldi mig alast upp við það að maður ætti ekki að nauðga konum allavega. Já. Þannig að en það er raunveruleiki sem ég er að vísa, hann er bara raunveruleiki. Er allt annað. Og ég meina það er þú vissir af honum. Þessum raunveruleika? Já. Ég vissi á þessum raunveruleika, já, það er svo ég gerir nú allt mér ekki Já, ég er alveg sammála þessu að kerfið, allt kerfið, kallveldið, það hylmdi yfir með þessum köllum og tók þátt í þessu ofbeldi í rauninni og það er það sem að konurnar í MeToo er meðal annars að fletta. Það er að segja upp þessum samningi. Já, það er að segja upp þessum samningi og vilja að það var að kalla hann ringlaðir, ég var hérna með lykilað bara borginni og öllum konum og allt saman alltaf að taka það frá mér. Já. Það sitja mér í stöðuna sem apinn er í sem að færi ekki að vera efstur alltaf að rekja mig út á auðnina bara og ég verði einn eftir svo við vitnum nú í Jordan Peterson sem er einmitt ávarpa drengi sem að upplifa það að þeir passa ekki lengur inn í hjörðina af því þeir fá ekki að vera drottnandi og ráðandi og þá er það, hvað er þá eftir? Það er að vafra slettunar einn án hópsins sem að kemur kannski fyrir í þarnasta sætti í okkur einstæðingin. En þá leið, setjum við uppi með það, núna í ringlinu, hverjir eru fórnarlömb þessa ringls. Kannski ungu strákarnir, kannski COVID-kynslóðin, sem að það er hópur ungra karlmanna og þetta veit hver einasti, bara allt fólk sem vinnur við vandasöm félagslega samskipti, það bara veit það
að það er bara stór hópur ungra karlmanna sem að fær engin skilaboð frá umhverfinu, frá samfélaginu sem þeir lifir í hér á Íslandi það að þeirra krafta sé vænst og stór hópur ungra stráka sem að alast upp og þeir fá þau skilaboð, þeir lifa með þá tilfinningu, heyrðu, ég er ógeðslegur, ég er graður og það er ógeðslegt og ég veit ekkert hvað ég á að gera og enda svo sem hefur engin áhuga á mér og mín er ekki vænst og ég kann ekkert, ég veit ekkert og það er ekki beðið eftir mér. Minna krafta er ekki vænst. Sko, það er fullt af ungu karlmönnum í þessari stöð og það, við þurfum, sko, og hvað gerist þegar stór hópur ungra karlmanna á mögunaraldri upplifir það, heyrðu, já, ég er sem sagt ég er ekki að fá það verður ekki og ég er ekki að fá neina konu, ég er gagginu, ég er ekki að fara að fá neina konu ég er bara algjör lúser. Hvað gerist þá? Já, það er til dæmis sjálfsmorð. Já. Sjálfsmorðstíðni er mjög há meðal karlmanna og það kom fram í þætti hjá BBC einhvern tímann ekki alls fyrir löngu að það sé meðal annars vegna þess að karlarnir get ekki sætt einhvern veginn þessi skilabúð sem er að fá tvennskonar, já margskonar en semst að þeir eigi bæði vera nútímalegir og síðan þessi hefðbundni sterki kallmaður. Það var skýring sem var gefin í þessum þætti, einn af skýringunum. Já, ég hallast að því. Þeir líka hafa kannski minni eða svona samtalsvettvang heldur en konurnar, sko. Já. Mér fundist það í gegnum, sko. Nú er ég komin á grafabakkan, sko. Ég hefði átt að vera það með að við af og ömmu, sko. Þau voru orðin gamalmenni á þessu tíma. Ég er bara svona nútíma Íslendingur en búin að lifa tímana tvenna eins og af og ömmar, sko. Og ég sko vann sem áfengiságjafi nokkur ár og þá skynjaði það að það var fullt af skjólstæðingum sem kom, sérstaklega kallamegin sem höfðu engan samstals vettvang, höfðu engan til að tala við, voru bara einir með allt sitt, sko. Og jafnvel þótt þeir ættu einhvern hóp sem þeir fóru í lagsveiði og svona, þá var bara að tala á fylliríum, sko, en aldrei svona maður og mann bara edrú sig og tilfinningar. Og bara algjörlega kunni ekkert að tala tilfinningar og ég hef eitthvað bara þarna verandi ráðgjafi og ég kunni ekkert heldur, sko. Ég bara er ekki alveg upp við það að tala mikið tilfinningar, sko. Og kannski ekki vel tekið á móti þér endilega þegar þú reyndir það. Allavega ekki í kaffi í vinnunni. Nei, ja, því að ég meina oft gert grín að karlmönnum og ég hef alveg upplifað að ég kem inn á það í minni bók að ef maður ætlar einhvern veginn að opna sig að þá er oft gert grín að manni. Og maður finnur sko oft í samtalenu að hinir eru kannski að glíma þetta líka en þeir sko hlaða því öllu á þann sem opnar sig og einhvern veginn sko hann verður einhvern veginn sá veiki. Akkurat. Hann verður sá veiki. Þetta er eitthvað þá meinsemd í karlakultúrnum að karlar hafi ekki einhvern vettvang sem þeir geta verið að ræða saman. Fara bara saman á völlin eða í bíó eða eitthvað Já, einmitt það þarf að vera einhver athönd sem er saminast og þeir eru oft mjög góður í því og það getur oft verið mjög skemmtilegt en það er einmitt oft talað það í feminismannum að eitt af því sem að ráðuneyti karlmennskunar eins og ég kallaði bókinni gerir ungu mönnum strax er að taka frá þeim tilfinningalífið og að þeir sem sagt eigi ekki að halda upp á tilfinningar. Og ég hef heyrt frá ungum mönnum sko, sem eru kannski á þrítugsaldri sko, að þeir skynja breytingu á félögum sínum. Þegar þeir koma þangað og þá eru þeir búin að læra þessa rullu og fara alltaf lengra og lengra frá kannski því að tala tilfinningar og þegar maður getur ekki tala tilfinningar, hvað verður þá tengslin? Feminismin kannski býr til einhvert rými fyrir kalla til að fara inn í að því við þurfum ekki lengur að vera til dæmis alltaf út á sjó. Við getum sinnt börnunum okkar og mynda tengsl þarna og það er ákveðin auðlegð sem að við fáum út úr þessu nýja kynja kerfi, myndi ég halda. Ég held það er stór græðum ég tengi algjörlega við það sem þú átt að segja og mér finnst vera
sko, þegar ungi drengir alast upp bara á gagnfræða aldri og læraði þetta, heyrðu, ef þú ætlar ekki að vera sissi, þá ert þú, sko, þú mátt vita þú svangur eða graður, en ef þú ætlar að fara að tala hér einhverja aðra tilfinningar, þá það bara ekki á dagskrá. Ef þú stúlka og þú elst upp í íslensku samfélag, þá lærur, heyrðu, ég má, sko, mér ber að hafa þekking á tilfinningum sem stúlka, ég þarf að þekkja tilfinningar, það liður í því og ég þarf að geta talað þær, en það eru tvær tilfinningar sem eru mjög ókvenlegar, ég má ekki vera svöng og ég má ekki vera gröð. Og svo ef að fólk gagnkynhneigt og svo fer fólk út í lífið og finnur hvort annað og það akkurat, sko, það búið að fá þessi misvísandi skilaboð og svo giftir þetta fólk sig og ég vinn við að gifta fólk og hvernig við höfum þetta ennþá svona, við erum með alveg ofboðslega galin skilaboð þegar við giftum fólk. Hann stendur uppi með hönd og pung, ég hef sagt þetta áður hérna með þetta rauðaborð, hann stendur uppi með hönd og pung, hún kemur gangandi inn, leitt af eldri karlmann eins og barn. Og við erum að segja, konan er fegurst, háð, eins og barn, stutt af eldri manni, hann er karlmannlegastur í ríkjandi stöðu. Og hvað kostar þetta í samlífinu, sko, við veitum það. Já, finnst þið vera merking, þessi merking í þessu ennþá? Það eru unga konur, skilur sko, það taka þátt í ritualinu. Það meinar þetta engin svona, en ég hygg að þetta virki á taugakerfið. Ég hygg að við séum nefnilega ég held að heilastofnun í okkur sé að vinna sitt verk og kona sko, að því leyti sem konur skynja sig kvenlegar í víkjandi stöðu, að því leyti sem karlmenn upplefa sig karlmannlega í ríkjandi stöðu, þá erum við að skapa áhættu ástand og þetta er ástæðan fyrir því að klám virkar. Hvað er klám? Er klám tveir naktir sko, er klám naktir líkamir í kynferðisgerðum? Nei, það er ekki klám. Hvenær verða kynferðislega lýsingar að klámi? Jú, þegar kemur valdahalli, þegar orðið einn sem gerir eitthvað við annað, þegar er kynferðislegur valdahalli, þá orðið það klámi og að þessu leyti og ég er ekki einn það, heldur hef lesið ýmsa höfunda sem þetta fjalla, við erum sko þarna liggur sko vandi menningarinnar og þess vegna eru konur, þess vegna eru sko afa stelpurnar mínar í meiri hættu heilsufarslega heldur hún afa strákarnir mínir þegar þetta fólk fer að leita ásta ef þau skildu vera gagnkynhneigð, þá eru þær í meiri hættu vegna þess að það lifa í heimi þar sem að við túlkum þetta svona. Það er alltaf mjög marg sem halda þessu fram og mér finnst þetta, í mínum huga er þetta svona. Já, það gengur mjög hægt einhvern veginn að breyta þessum viðmiðum allum þó að séu sumir og sum að reyna það kannski til dæmis í klámheiminum, reyna að taka út þennan valda halla, þannig að sé jafnræði og breyta þá kannski klám í erotík sem ég finnst ekki vera það sama. Nei, sem er aldrei ekki það sama. Í hinn áttina sko, það er til eitthvað sem er erotík. Já, og bara nöðsynlegum fjöllunum kynlíf. Og það er ekki klámi sem svona náttúrulegt ástand. En að því að þú ert að spyrja náðan eitthvað sektina, og þú væri svona mér okkar að spyrja það svona sameiginlega sekt karla, þegar við erum að tala svolítið um karlakúltúrin og auðvitað liggur það á okkur alveg eins og að byggja upp gott samfélag að byggja upp heilbrigðan karlakúltúr þar sem að karla geta bara talað um hvað sem er á eðlilegan máta og sé ekki svona herftir að mig ekki tala um hvað segir hvort maður sé svangur eða graður og ekkert annað. Þá er það þá hljóttum við að bera ábyrgð á því að það sé heilbrigður karlakúltúr og þá berum við kollektífa ábyrgð á því að hversu margir af kynbræðum okkar brjóta ekki að konum og minnum áttur. Já, við erum samábyrgir. Hvað ætlum við að gera við það? Erum við að gera eitthvað við það eða erum við bara að tuða yfir þessu og nöldra yfir þessu? Já, þar veit ekki að byrja allt hjá einstaklingnum sjálfum. Hann þarf að fara að hugsa þessi mál og það er eina ástæðan fyrir því að skrifa þessa bók að ég vildi fara í gegnum þessi mál. Ég var ennþá ringlari þegar ég byrjaði á bókinni en ég var að nota þessi skrif til þess að reyna að leggja þetta niður fyrir mér, til þess að taka þetta ykkur leiti inn í kerfið og til þess að skilja. Það er náttúrulega
fyrsta atrið að við þurfum held ég að skilja hvað þetta snýst og þá þurfum við sko ekki bara að skilja okkur sjálf, við þurfum líka að skilja hinn aðilann sem erum í samskiptum. Þetta er samt leiðangur það sem við skiljum þetta aldrei sko. Við skiljum eitthvað þá, þetta er bara endalaus leið sko. Þannig að við verðum einhvern veginn að geta aktað á leiðinni sko. Já, auðvitað verðum við að hrinda ykkur í framkvæmd að þessu sko. Og við erum að vinna þessa vinnu. Dómstólarnir eru til dæmis að vinna mjög mikla vinnu í kynferðismálum. Taka þetta mjög til sín og lögreglan líka rannsókn á kynferðisafbrotum sko. Myndirðu segja að ef við verðum að skoða endurskilgreiningar á karlmennsku, er ekki effort í því að langstærstu hluta frá konum? Eru kallar duglegri við að... Nei. Ég meina, mér bókið þín en þið gerir bara tíðindi. Já, einmitt sko. Það er eiginlega bara fráleitt. Já, þetta er bara stórfurðulegt að kall skuli fara inn á þetta svið og margir voru og mörg mjög hrætt fyrir mína hönd að ég skildi dirfast að fara inn á þetta svið en mér fannst bara ég yrði að reyna að taka til máls þarna og vinna þessa vinnu sem að konur eru að tala að við höfum kannski ekki unnið því að við förum svo fljótt í varnarstellingu oft í einhverja afneitun sko, þetta er bara einhvert feminista kjaftaði og án þess að skoða hvað felst í þessu feminista kjaftaði, hvaða merking, hvaða skilaboð eru raunverulega þar og spyrja sig, er eitthvað sem að ég er bara ekki að átta mig á? Er eitthvað í mínu kerfi og í kalla menningunni sem er að tala í gegnum mig á þessi vilji og á þessi átti mig á? Þess vegna þarf að vinna ákveðna sjálfsvinnu held ég. Þú ert nú gamall áfengisráki, afneitinu þetta er alveg stórkostlegt fyrirbæri að það sjá allir vandamáli nema viðkomandi, hann bara snýst í hringi og þussar og bölvar en það sjá allir vandamáli. Og þessu rautt ljós upp en þetta er tvíþætt held ég sko, það er bæði þessi afneitun og svo líka sko heyri ég sko menn vera að tala að konurnar að taka eitthvað völd. Það er að slaufa einhverjum og það er að gera eitthvað sko sem að þær hafa bara ekkert efn á sko, segja þeir. Og hérna, hvað sko, er þetta bara valdabarátta? Nei, þetta er stórt og flókið en mér fannst náttúrulega mjög merkilegt að upplifa hérna MeToo-byltinguna og þarna er náttúrulega konur sem stíga fram sem eru búin að gefast upp á tómskerfinu og notfæra sér nýja samfélagsmiðla bara til að stíga fram og segja frá og reynir svona endur skilgreining á kynferðisofbeldi og mér var brugðið og mér minnum þess að þetta að Pubbi Mortens sagði sko við erum allir með skítu að putta og maður fór bara að horfa hvað djöfulinn er ég búin að gera og vinni mínir og frendi mínir og maður fór að skoða fjölskyldusögur og bara kemst að því að bara afa sínur og langa voru ekkert góðir menn og kom illa fram með konur og bara hvaðan kem ég og hver er ég og hvað get ég gert og þá kemur náttúrulega sektarkenndin sem er hérna umfjöllanarefni í dag, sekimaðurinn sko og því ég er nú hérna fulltrúi í líffræðinni í dag þá er það náttúrulega ótrúlega merkilegt fyrirbæri að við sem svona bara grimm hérna spendýrategund séum með einhvers konar samvisku við sjáum ekkert mikið af svona vott af samvisku í dýraríkinu en við erum með þessa samvisku bara einhvern veginn illt hérna í sólarplexunum þegar við erum búin að gera eitthvað ránt og okkur líður hreinlega illa og finnum fyrir sársauka og við erum náttúrulega ekki abbar, við erum menn og sársauki er náttúrulega mjög merkilegt fyrirbæri sársauki er alltaf sársauki einhvers konar ákall breytingar að hérna það verið að senda skilabóð að hérna nú verður þú aðeins að breyta hegðun, bara þegar við fóbrátum okkur þá þurfum við að labba öðruvísi og hefða okkur öðruvísi og þegar hérna fyrir mig mikla sektarkennd og kvíða það er eitthvað að segja okkur að við höfum það er eitthvað í hegðun okkar sem er ekki rétt og hérna það er svona, það er fyrsta skrefið í átta breytingum eða ekki að fá samviskubit og sektarkennd Já, sko, og breyta hegðun Já, það er leiðin til að breyta viðhorfum. Já, svo getur við. Já, en ef það ætlar að breyta viðhorfum, þá er það að byrja að breyta hegðun. Þú byrjar ekki á að breyta viðhorfum. Það finnst mér þetta svolítið góð titill hjá þér, hún Helgi, sko, tilnefndi kerfisauðfærsla. Þetta er hérna, það sem öll nútíma sálafræði gengur út á sig, hérna, hugræna atvinnusmeðferð að tengja upp á nýtt kerfi til að þegar við þurfum að breyta
breyta okkur sjálf og við þórum okkar að það er þetta rosa stóra vírastykki og tengingi í heilanum okkar, það bara endur tengja og það tekur smá tíma, það er ekki þetta er spurningin aðlögunar á hefnina. Já, það er ekki gert og einni uppfællið, það gerum með hvað segja Sólveig, með síendurtekinni hegðun og þá tekst okkur að breyta einhverjum viðhorfum og hegðunum í hausnum á okkur. Það fer alltaf í gegnum vöðvaminnið, sko. Þannig lærir fólk að hætta að drekka og þannig lærir fólk að En er hins vegar kannski móta sig í nýjum hlutverkum? Bara gerir eitthvað 8 sinnum með nýjum hætti þá er þetta komið, sko. Það er ekki eins og við séum með bara einhverjum rosalega djúpum hjólförum. Það er hægt að breytast, sko. Já, og ég kalla svolítið eftir því að kallar setji skapandi orku í þetta. Nú blasir við að við erum staddir í nýju umhverfi og Þú vilt ekki að sekimaðurinn stýri viðbröðum okkar? Að við þurfum einhvern veginn að vera með einhverja jákvæðri orku heldur en sektina og skömmina til þess að geta breyst. Ég held að það sé mjög mikilvægt að reyna að snúa því í þá áttina, búa til jákvæðu orku, ekki síst gangvart ungu drengjónum, ungu köllunum sem eru miklu basli og ég lesa semst í Bandaríkjunum hafa mæður miklu meiri áhyggjur á drengjónum sínum heldur stúlkonum nú orðið. Þannig að ég held að það sé eitthvað sem við ættum að stefna að búa til einhverja jákvæðari orðræðu og koma inn í þetta umhverfi og svara konunum og feministunum á okkar hátt og skapandi hátt. Þannig að þær séu ekki endilega að skilgreina okkur eða segja okkur hvernig við eigum að vera heldur að það verði til einhvers konar samstarf eða samtal þarna á milli. Og þá þurfum við að setja einhverja skapandi orku í þetta og ekki segja bara helvítis feminista kjaftaði, skilur. Þetta er flókið, ég á 15 ára gamla strák og nú er ég svolítið búin að ljúka bara mínu uppeldi slutverki, hann hlustar ekkert á mig lengur og Hann sagði upp. En ákvæðlega, en hann horfir á Marvel myndir svona myndasögumyndir, þar sem að þetta er mjög svona heiðnar hugmyndir, þetta er svona hetjan, stóra hetjan og þetta er bara alveg, þetta er nær lenga aftur fyrir heldurinn í kristni, þetta er svona snýst hefndir og heiður og svo spilar hann tölvuleikir sem eru svipaðir og byggðir á sömu karlmanns ímyndum og svo fer hann á samfélagsmiðlana og hlustar okkur að svona vakstar eftir hálfvit að tala hvernig maður er að haga sér og lifa lífinu, þú veist. Þetta er bara veruleikinn. Og Elon Musk sem að þykist vera einhver Iron Man bara í heiminum og getur bara reddað öllu. Já. Þetta er eftir það er ekki tilviljun að þessi sagnaheimur er komið núna á nýfrjálsíkutímanum. Það er verið að selja hinn sterka. Svona með lifir í þessum sagnaheimi bara svona 2 tíma á dag. Þetta er verið að selja hinn sterka sem þarf ekki á samfélaginu að halda. Algjörlega. Þetta er hugarheimur drengjana. Og þess vegna þurfum við karlar, ég skal bara segja það, drengurinn er ekki hættur að hlusta þig, hann bara lætur þannig. Og þess vegna þarfst þú að halda áfram fyrirsjáanlegur, leiðinlegur, gamaldags og allt það. Og að því að það er hlutverk mann sem uppalanda og við og þetta sem þú ert að tala Rúnar, þú ert að biðja það að við karlar að við setjum að við ígrundum okkar sök, okkar tilfinningu fyrir sök og mér þykir gríðarlega vænt eitt hugtak sem er kristið og biblíulegt og það er hugtakið iðrun. Hvaðan er það runnið? Ég skil það þannig að við erum með iður, við erum með innefli og það að lifa sem iðrandi syndari sem þykir mjög skrítið hugtak. Jú, það er mjög merkileg ástundum vegna þess að þá er ég að lifa sem aður sem er meðvitaður sundrungina í lífinum, syndaskrifum uppsólón, sundrung, ég er sundraður, oft ger ég ekki það góða sem ég vil og ég ger einmitt það illa sem ég ekki vil. Ég lífi í mótsögn. Ég er syndari. Þetta er bara harðpraktískur veruleiki og þetta veit hver einasti aðamaður. Góðan daginn, ég heiti Bjarni, ég er alkoholisti, skiljið. Menn ef við játum synd okkar þar með erum búin að taka svona virka afstöðu til verkefnana. Iðrun er það að vera í tengslum við iðrin og það tilfinningar sem að iðrin miðla og þess vegna er í staðin fyrir lamandi skömm þá eigum við kost á skapandi hryggð.
og það er það sem ég held. Flott hugtak, skapandi hryggð. Skapandi hryggð. Þú séð þetta í bókinu, sko. Við þurfum að umbreyta okkar, vinna með hugarfæri, vinna með hugarþelið, og það er akkurat þetta, að komast burt úr þessari lamandi skömm sem við þekkjum. Bara að því að hún býr í manneðlinu, bara tilfinningi fyrir því að vera no good for nothing. Og þegar við beitum ofbeldi eða verðum fyrir ofbeldi er ekkert annað en vanleg samskipt á styrum, þar sem við erum að taka skítinn og skömmina úr eigin sálarlífi og tróða inn í aðra líkami, hvort sem það er kynferðisofbeldi eða hvaða ofbeldi sem vera kann, og eins þegar við verðum fyrir því. Sá sem verður fyrir ofbeldi, hann situr uppi með skít og skömm, og við þurfum að leyfa, sko, og að því leit sem við lifum í ofbeldismenningu, þá erum við bara að versla með skít og skömm, og það er út úr þessu sem við þurfum að komast, og það er þetta sem við þurfum að viðurkenna, karlmenn og jafnt sem konur. Við þurfum bara að horfa á samfélag okkur og sjá vanvirku tengslin, og við sem karlmenn þurfum að játa, heyrðu, ok, ég ætla að horfast hér í augu við hluti sem eru, og ég þarf að horfa á mínar eigin hendur og spyrja, hversu óhreinar eru þær? Hver er svo sök sem ég ber, og get ég breytt þeirri lamandi skömm í skapandi hryggð? Og þarna held ég leið og konur skynja að karlmenn séu færir þetta og tala þetta. Kannski náum við þá að leyfa MeToo-hreyfingunni að komast þangað, þar sem að byrjar, sko, þar sem við erum ekki bara með helvíti komið inn í stofu, þar sem að ef að þeir hefur verið kansellerað, góurinn, þá er það að eilífu, og það er byrjað núna. Mér finnst þetta dálítið flókið Bjarni, ég næði þess ekki alveg utan þetta, sko, það er bara... Það sem ég er að segja. Og ég sko, þegar ég heyri skömm og sektarkennd, og þá er það annarkvæmt, sko, það sem kemur upp í hugan hjá mér, þá er flóttið afneitun. Já. Þú veist, það er bara, þú veist, annarkvæmt sagði maður, nei, ég gerði þetta ekki. Nei. Eða maður fer bara eitthvað annað, nenni ekki að hlusta á þetta, sko. Þú veist, og það held ég að sé svona raunveruleiki flestra, að Sanns að engin úrvinnsla þá. Nei, engin úrvinnsla. Þetta er svo stór orð og maður bara skilur þetta, ég skil ekkert í hvað En ef þið væri kanselerað, þá getur ekki flúið og þú getur ekki afneitað, þá sætur upp í lamandi sko. Það er bara þannig. Þannig að það er akkurat ótti okkar, og þess vegna er þessi kanselering, þetta fyrirbæri sem hefur farið í gegnum taugakerfið okkur hverjum og einum, skildi mér vera kanselerað. Og ef þið eru kanselerað, þá virkilega færð þú að kynnast lamandi skömm. Ég þekki all nokkra. Útlagar. Það átt útlagi. Hubbi var einmitt að tala um daginn með lag sem hann flutti með dreng sem var kanselarað og fekk ekki spilun og svo framvegis, sko, og hvenar, þú veist, þú veist, karlmenn átt að tala um það að það sé búið að færa dómstólinn frá þessum raunverulegu dómstólum yfir í bara dómstólgötuna, sko. Og og ef þú ert dæmdur að dómstólgötunar, þá er þetta viðhalda því bara endalaust þeim dómi, sko. Þú ert aldrei náðaður. Og þess vegna er ég að segja, ef að með þessari MeToo, með þessu MeToo-höggi sem við höfum fengið í magan, ef að það gerist að karlmenn ræðast við og segja, heyrðu, ok, við skulum taka við þessum skilabóðum, en hvernig ætlum við að gera? Ætlum við að gera með virkum hætti, þannig að við sitjum ekki fastir í lamandi skömm, heldur í virkri skapandi hryggð. Þá gæti það gerst, sem að vantar alfarið inn í MeToo-hreyfingunum mínum mati, og ég fengi mikla skömm fyrir að segja, bara ásakanir fyrir að segja það, allt frá árinu 2017 skrifaði þetta, að ég tel að MeToo-hreyfingin muni þurfa að ná þeim stað að helviti sé ekki bara búið að plassera það inn í stofu hjá fólki, heldur sé hægt að það verði meðvitað, sko verði inn í menningunum okkar. Ef ég hef skitið upp á bak, hvernig er farið að því að endurvinna trúna sem hefur verið rofin í verki? Hvernig er farið að því? Við verðum að eiga farvegi í menningun okkar til þess að endurvinna trúnaði verki sem hefur rofin í verki, þess að ef það er ekki, þá bara stoppar lífið. Þetta er það sem vantar. Þarna erum við aldrei stattir, held ég. Já, það vantar, einhverja meðferð eins og við höfum meðferð við alkoholisma og ýmsu öðru, það vantar einhverja meðferð þannig, hvað á að kalla það.
það sé hægt að fara og vinna og það sé og einhver sé með þér og það sé vottað og þú getur einhvern veginn komið út og heilsað samfélaginu og fengið aftur tækifæri vegna þess að við verðum að geta endurreist fólk. En það ekki alveg þannig sko, þóttu farir í meðferð að þú komir og allir tækið þig bara fagnandi og eftir því að þú gekkst í gegnum eitthvað sorgardal og ert búin að yðrast og allt það ekki alveg þannig því þú ert að vinna aftur traust út í samfélaginu og mér þetta í hug hvort að þessi ég eiginlega gert of mikið úr þessari slöfun og þess að ekki vend að sjá fyrir sig hvaða hryllingur það að vera fældur út úr samfélaginu en einhver rappari sem að fær ekki músíkina sinna að spila það, hann kannski bara í sömu stöðu og kvenrapparar hafa verið undanfarið 20 ár og þeirra dót ekkert spilað og ég meina við þekkjum það frá konum sem að reyna að búa til bíómyndir og það alltaf skilin einhverju handriti og það bara heyrist ekkert og sést ekkert sem það gera þannig að sömuleyti eru karla sem hafa brotið ekki að konum bara að upplifa stöðu sem að konur að mörguleyti eru í það er bara síður heyrt hvað þær eru sérstaklega kannski kallar að minni kynslóð og þar í kring og eldri sko við ólust upp við að það var alltaf verið að dásta okkur hvað voru duglegir og klárir og sniður og fyndnir og alls konar dóttir í. Svo við talar að sko, mæður í Bandaríkjunum hafa meiri áhyggjur af sonunum. Þannig hefur það alltaf verið sko. Drengir eru aldrei upp sem prinsar og er bara í sumu menningu bara stórkostlegt vandamál. Það koma út úr þessu alveg arfa lélegir menn sem að geta bara ekki lifa nema að lifa í einhverju stanslausum fögnuði og alls það sem að koma og líta allt sem bara höfnun eða þannig að ég meina það er bara svo mikið innbyggt inn. Við vorum að tala um breytingar þegar einhverjum rappara er slaufað og hann sýnir iðrun og honum haldi áfram að slaufbarna þá lítur það aldrei út svona eins og einelti og hverjir eru að hlusta á hann dreng, eru það ekki strákar, ungi strákar sem hafa eftir að Jú, það verið margir sem hafa verið ég held að Ingo Víðuð það við fyllt háskólabíu og það er nóga liði sem er til í að horfa á slaufaða kalla sko. Þannig að það er oft stilt upp eins og það sé eitthvað svona samfélagslega dæma, það er bara ákveðin hluti samfélagsins sem að hefur sagt bara ég nenni ekki að hlusta á þennan gaur lengur og þannig er það bara, það er sem, ég meina stæðsti hluti kalla nennir ekki að hlusta á konur nennir ekki að lesa bækur eftir konur eða fara í bíó eftir konum og heyra aldrei, tala alltaf yfir konur í hvers getur sem opna munnin og ég menn þær eru bara búin að vera meira minna slaufaðar sko síðan að ég fættist allavega. Ég veit ekki hvernig það var fyrir þann tíma. Já. Og þær eru bara að rísa upp núna og þá verða kallanir á að setja mig í þessu stöðu og konur að verið í. Ég er strákur. Já. Þannig að þið að taka mig upp og hampa mér þótt ég hafi kúkað í mig. Já. Og það er ákveðin tilhneiging til þess að þessi hannúð sem að tala sem sagt að sína óeðlilega mikla samúð gerandanum óeðlilega mikla samúð sem verður kallað hannúð. Það er eitthvað sem að þú ert að tala um þarna. Það sé rosalega innbyggt í kallakúltúrin. Já, ég er alveg sammála því. Og við þurfum að gæta þess að úrvinnsla okkar verði ekki þannig að það sé rísa á fætur og gripi til varna vegna þess að við þekkjum það, maður þekkjum bara sem foreldri ef að maður þekkjur bara yfir höfuð í öllum samskiptum ef þú grípur til varna þú eru gagnrýndur þá ertu alltaf að tapa þú verður að vera reiðbúin að taka gagnrýni og heyra hvað verður að segja og svo framvegis til þess að vinna með sjálfmaði og núna þá það er gríðarlega mikilvægt og okkur takist að raunverulega heyra og þetta sem að þú ert að segja Gunnar Smári heyrðu, er þetta ekki bara staðan sem konur hafi verið í og á eitthvað rétt á því var að frægur elskaður út á því? Hver sagði það eftir rétt á því? Já, hver sagði það? Við erum náttúrulega búin að vera svona aðalspaðin í síðustu 5.000 ár, svona miðaldra kallar með bumbur, hafa verið máluð málverk á ykkur og fengið að ráða og við svona verið tilbeinir og tignaðir í brjóstmyndir og styttur og svo er þetta bara allt í einu búið akkurat núna þegar við erum miðaldra kallar með bumbur. Við fáum ekki brjóstmyndir á okkur. Nei, þetta er ákveðin áfall sko og jafnbjörnni snýst kannski ekki endilega alltaf með það að draga alla niður á sama svæði sko en margir upplega þannig og það er alveg rétt hjá þér. Kannski þarf auðmýkt, einhvers konar auðmýkt að koma hérna inn, við sýnum oft svona hrokafull viðbrögð, förum í vörn en að tileinka sér kannski einhverja auðmýkt, félagslega auðmýkt og að því að auðmýktin held ég, hún hleypir inn hlutunum sko. Það er eitthvað vinnsla í henni meðan að hrokin oft afneitar
Ég held að við höfum ábyggilega gott að því að tileika okkur svolítið auðmýkt í þessu það ekki bara jafnréttisbaráttan og MeToo sem hafa gert okkur ringlað, þú veist, mannréttindi bara samkynhneigðra og núna komið ný kyn sem að hafa ögrað hinni hefðbundnu karlmennsku og þetta ringlar okkur enn frekar og gerir marga okkar mjög svona fúla og ringlaða. Og réttindabarátta svartra og núna bara réttindabarátta innflytjenda á Vesturlöndum sem nú kannski bara stóra mannréttindabarátta sem við erum stödd í. Já. Það eru hvað við höfum til þeirra sem eru ekki einhvern veginn innvígðir og innmúraðir í okkar samfélag. Hvað ætlum við að skilgreina það sem eitthvað afmennskað fólk eða? Enga veginn sko og bara hvernig er hugsað þá sem að koma að vinna til að halda velmeðunni uppi En ég skil það bara alveg kapital út af fyrir sig og hverjir taka þátt í því hverjir að keyra það áfram sko er það ég og þú eða? En mér það eru kynfræður þú ert að segja Berti, við erum komin á sko nýjan stað núna að það er bara búið að endurskilgreina landamærin og mörkin, hvað má og hvað má ekki og það er endurst mörgum erfitt að skilja það og við áttuðum okkar eða margir hefur farið vel yfir mörkin og konur brugðust eðlilega við og það var á þeim brotið og allt það en hvað svo? Mér finnst þetta bara mjög áhugaverð spurning af þér og ég er ekki með neins svöru við þessu en þú veist ég bara, þú veist ég hef stundum verið að vinna svona sjálfboðavinnu að hitta fanga og fólk sem hefur brotið á sér og hitta þá og tala við þá menn sem hafa sannarlega brotið á sér og brotið á öðru fólki og langar innilega að eiga einhverja leið aftur inn í samfélagið og vita sína sekt og vita hvað hafa gert, bara hvernig kemst ég aftur inn, þetta er bara mjög aktúal mál skilur, og er líka mjög aktúal mál veist, eiga konur að fyrirgefa ábyrgðismönnum sínum veist. Er það hægt yfir þetta? Ég, sko, ef þú spyr mig, þá er sko fyrirbæri, sko, það er okkur sko fyrirbæri fyrirgefning, það er bara stór hætt, sko, það er svo vand með farið vegna þess að fyrirgefning er ekki eitthvað sem þú ákveður fyrirgefning er eitthvað sem kemur til þessum gjöf ef hún kemur vegna þess að allt í einu er ofbeldis verknaðurinn ekki lengur að skilgreina þig og það kemur þessu uppgötvun. Það er mín reynsla af fólki og eigin lífi að ég held að það sé svo og ég held líka að því að þú ert að tala sko, þess með sökina og þessa ábyrgð sko, hvað erum við að tala hér allan tíman? Við erum ekki bara að tala einstaka brot, við erum að tala hérna deildu ábyrgð, við erum að viðurkenna það að við erum fæddir inn í menningu þar sem við fengum þau skilaboð sem ungir karlmenn heyrðu þetta er, þú ert sko þú átt þetta, þú mátt þetta við fengum skilaboðum það að vera svolítið aðal og sko ekki bara í samskiptum kynjana heldur sko við sitjum uppi með það að mannkyn hefur í krafti hvítra karla skilgreint sig sem aðalatriði veruleikans og við erum og stöndum uppi með visskerfslegt gjaldþrot. Þú vinnur nú hjá Sorpu og það er verið að vinna úr flokkunum og öðru slíku. Sko, bara þessi aðalveiki, þessi fjandans aðalveiki okkur finnst við bara vera kjarnin í þessu öllu og þess vegna þurfum við að vinna með hugarfærð okkar og þess vegna þegar við tölum hefðir og venjur og siði og af því ég vinnum við það sko við höfum þannig að séð það sem brúðurinn er leitt inn eins og barn en við eigum líka hinsiðin sem er 2000 ára gamall miklu eldri og ægifagur hann er það, hvort sem það er tveir karlar, konur eða karl og kona sem eru að gifta sig þau krjúpa hlið við hlið, þau búið að lýsa þau hjón og eru með því að krjúpa að segja heyrðu, já, við ætlum ekki bara að vera lagatæknileg hjón við erum tvær personur sem göngu saman á hjón við þjónum hvort öðru í jafnræði við kunnum þetta, við kunnum að ástunda jafnaræði, við kunnum það vel við kunnum að ástunda samráð, við kunnum að ástunda bara það að setja sig í annarra spor ef við erum með alveg ofboðslega sterk skilaboð og sterkar svona túlkunar með menningunum okkar þar sem að það er slegið á borðinu og það þykir já þar liggur okkar vandi og
og þarna held ég að sem sagt ofbeldismenningin hún liggur þarna, hún snýr frá körlum til kvenna, hún snýr frá mannkyni að visskerfinu öðru leyti og hún á milli okkar líka. Hvað eigum við að gera við nauðgarann og ofbeldismanninn? Eigum við að hjálpa honum? Eigum við að, svo erum við, hvað eigum við að gera við nauðgarann og ofbeldismann? Eigum við bara að hafa hann útlæði hann eða hleypa honum aftur inn og bara segja konum að fyrirgefa honum eða hvað eigum við að gera við hann? Mér finnst þetta að þú varst að tala um fyrirgefninguna að maður þykja hana sko. Það er vegna þess að í slöfunarmenningunni er svolítið þannig að við dæmum fólk og við kemst ekki inn aftur fyrir en að sá sem að þú bröst gegn fyrirgefið og þá er hugmyndunum það að okkar hlutverk sé að dæma fólk og fyrirgefa fólki en ég held að þú set að vísi í eitthvað svona kristna hugmyndum það að það er eiginlega ekki okkar hlutverk hvorki að dæma ykkur eða hleypa ykkur inn aftur heldur er fyrirgefningin eitthvað sem við getum þegið og við okkur, Kristi með myndur ekki að segja að það er lengur búið að fyrirgefa þér þannig að þú átti að það er þessi krafa á hvort annað að fá sko annað dóm eða fyrirgefningu það er spurning hvort að það bara getur rúmast í mannfélaginu sko. En við megum ekki fara ódýrar leiðir og við megum ekki, sko, það má ekki misnota kristindóminn einmitt og hugmyndina fyrirgefningu, við vorum að gæta okkar á því sko, Kristur á krossinum hann sagði faðir fyrirgef þeim hann fyrirgaf ekki á þessari stund fyrirgef þeim en hugmyndin er alltaf svo að við erum syndaselur og svo komum við kirkjan og vörpum syndunum og hann dó fyrir syndir okkar og það er bara stikli en í slöfunarmenningunni þá erum við að fara fram á samfélagi fyrirgefa okkur það er engin leið inn eins og þú varst að tala áðan að þú svo sem er búið að vera slöfað hver er leiðin hans inn ef hann yðrast, ef hann vinnur einhverja vinnu hver veitur, það er erfitt að segja sko, það hefur verið bent á það síðasti maðurinn, hann segir bara nei, ég er ekki til í að fyrirgefa og þá ertu bara úti já, kannski, en menn sýna ykkur merki að þeir hafi skilið eitthvað upp á nýtt samfélagið er það ekki bara þetta var ekki sameiginlegur dómstóll nei, en allavega það verið kvartað undan því að þessi kallar, sko, þessi frægu kallar að þeir sýndu akkurat enga iðrun og þeir reyndu ekkert að læra af þessu þannig að auðvitað er þetta mjög erfitt það er engin formlegt ferli þarna en hvað með það er óljós hver dæmdi þig og það er óljós hvert átt að áfrýja sko. já, það er ekki takt að í raunin að áfrýja neitt sko, þannig að dómstóll götunar fyrirgefur en hann sýknar aldrei eins og sagðir áðan þannig en hvað með samtalið er ekki einhver hjálp í því að þú lýsir hvað eigum við að gera? Við höfum fantatrú á því hérna. Já, er það ekki? Ég hef líka nefnilega mikla trú á því og það er mín helsta kennsluaðferð í ritlist og þetta er fyrst og fremst samtal það sem við erum að skrifa og á meðan við erum að tala saman þá þroskast ýmislegt, ekki bara tæknileg atriði, heldur líka fagfræðileg atriði, þannig að ég er að vona að þegar við förum að tala þetta og kannski að stunda meiri uppfræðslu því ég held að sé bara lífshættulegt nánast að vera einhverja teprur í kynfræðslu og slíku það þarf að koma þessu bara strax að Þetta er eilíft já, þetta er eilíft Þú veit að tala skriftir og bókmyndir og grísku harmleikindar margir hverjum þetta fósbræðarsaga saga úralda kallmennsku og Don Quixote, skilur við erum endalaust að fjalla þetta og tímandi breytast og breytast hratt og það er engin svona eilíf gildum karlmennska, jú, það er eitthvað svona hugrekki og vinnusemi og hlífa fjölskyldinu og alveg fyrir henni og allt það en þú veist, svo breytist þetta bara með hverju einasta samfélagi hverju einasta tíma, nú erum við náttúrulega að upplifa tíma sem eru sko tími brjálara breytinga Ég er ofta að vinna með fjölskyldum þar sem að og mér finnst þú snjallt í þinni bók að nota Bjart í sumarhúsum sem svona táknum úrelda kallmennsku og kall. Sjálfstætt fólk saga ringlaðan karlmann. Já, hún er það sannarlega sko. Egils saga ringlaðan karlmann. Það mætti nota þetta sem titill á marga bækur. En þess vegna þurfum við að því að við erum svo erum við að tala hér byrju er ekki hægt að fá fyrirgefningu. Sko það er hægt þegar til dæmis þegar ofbeldi verður átt sér stað í stórfjölskyldu og bara eitthvað hópslýsið átt sér stað og það er bara flókið og það er sársaukafullt og erfitt það er eitthvað til sem heitir nógu góð stórfjölskylda og það getur verið stórfjölskylda þar sem að allir vita, já,
það er ekki, ríkir ekki hérna fullt traust á milli fólks vegna þess að hér hefur orðið ofbeldi af einhverju tagi og það ríkir ekki fullt traust og það er alveg hreinu og þolandinn hefur fullt frelsi til að halda þeirri fjarlægð sem hann þarf frá ofbeldsmanni sínum og gerir það en það hefur orðið samkomulag eitt og það er það að þegar komið saman á gefnum tilefnum sem eru bara þegar einhver deyr eða einhver er að fæðast eða einhver að gifta sig eitthvað svona, einhver útskrift og þegar komið saman á gefnum tilefnum þá erum við meðvituð það, heyrðu, nei, við erum ekki heil en við erum í þeim skilningi nógu góð að við komum saman og það er allt á hreinu það sýna allir og öllum virðingu en það er ekki trúnaður það er ekki, jafnvel ekki vinátta það getur verið í lagi og halda öllum ábyrgum í huga sínum það er ekki orðið samkomulag það er ekki samkomulag það nákvæmlega hvað gerðist en staðan er þessi og þá erum við mitt stödd ekki á ringluðum stað en það eru margir fuglar á lofti og það er ákveðin svona bataferli í gangi vegna þess að okkur tekst að sýna varðveita þennan grunn það sem er bara virðing en ekki trúnaður Erum við þar núna? Hvað segirðu? Erum við þar núna, kallar almennt á Íslandi? Ég held að við þurfum að geta orðið sammála að hafa þetta nefnilega. Þetta er svolítið mín tillaga. Hvernig getum við verið nógu gott þjóðfélag? Í þessu lágtraust þjóðfélagi sem er hérna. Það er svo lítið traust á milli okkar og það er svo, við þurfum að ná þessum stað þannig að við getum talað saman að við varðveitum virðingun og það er og þetta segi ég náttúrulega undir áhrifum boðarna 10 áður en okkur sagt að drepa ekki fólk drífa hóra og stela þá kemur heiðra föður og móður varðveittu virðingun í klaninu láttu ekki allt fara í vaskinn vegna þess að meðan fólk var enn bara í bedúínatjöldum þá var það vita fyrir 3000 árum heyrðu, það er eitthvað fyrirbæri sem heitir virðing í mannlegum samskiptum og við verðum að finna leið til að varðveita hana meira segja glæpamaðurinn hann þarf að eiga síðustu leifarnar af virðingu sinni og svo þegar hann er að koma aftur inn í samfélagi þá þarf það að vera úr hreinu við þurfum að finna leiðir til þess að það sé allir njóti grunnvirðingar því ef við tökum síðustu leifarnar af sjálfsvirðingunum frá fólki þá erum við ekki þjóðfélag lengur. Heldur ekki gott að láta þessu allt sig í góðu lagi? Nei, það þarf bara ekki að gera það. Nógu gott samfélag. Nákvæmlega, bara tala skýrt. En samt eru við svo fjarrið þessu. Og fylgist til dæmis bara með bandarísku forsetakosningum. Þá er það í rauninni umræðum bara algjör og svona frum karlmenn, bara yfirráð karla yfir kvenlíkamann. Við erum komin eitthvað svona aldir aftur í tíman að ráða yfir kvenlíkamunum með þungunarofi og þú sér líka bara kúltúrun í kosningabaráttunum þetta eru svona kallar og þetta er Trump sem er orðin svona dálítið mótsvar við feminismanum og baráttunum sem hefur í gangi, gera grína henni, gera lítið úr henni og þó að sé hvern frambjóðandi þá snýst eiginlega öll þessi bandaríska forsetakosningar sem fær mjög mikið fókus núna í öllum fréttum og dagamenningu ykkur kallar hvor er meiri kall og hún teflir fram kalli sem er svona þú veist hann er fótboltaþjálfari og veist fer og skittir í og veiðir á móti ykkurum últraköllum og þetta er alltaf keppni í karlmenn hún klæði sig sem er í drakt sem er ykkur svona kallajakkaföt og það er verið að segja henni að svona beita röddina þessu öðruvís og tala meira þessu kall, lækka þessu röddinni það gegnum sýrur allt bara eitthvað svona frum karlmennska og náttúrulega hernaðar trillingurinn sem við erum að lifa og þannig að það er og svo sitjum við hér forréttindamenn upp á Íslandi erum að tala um MeToo mikið er þetta gott eitthvað, já nei, það er baneitruð drepandi kallmennska er að mörka lífið úr veröldinni það er alltaf það sem er að gerast as we speak Já, ég var einhvern tíðan sagt það þá sé kannski svona út kúfið það sem við vorum að tala um núna en það er bara svona með mennskuna að þú tækir allt kott sem bjór er búin til úr
og byggja til matvörunum, þá myndi enginn svelta heiminum. Ég segðu Mér langar til að trúa þetta sé satt, sko, ég hef ekki sannreita en bara við sko erum svo fókusuð á okkur og okkar nærumhverfi að að svona, þú veist, þessar fréttir hryllilegu fréttir frá Palestínu og Líbanon og þetta svona snertir ekkert, maður fyrir ekkert að gráta út af þessu, sko, en mann finnst þetta leiðilegt. Já, maður ætti að vera grátandi. Stöddir ykkur svona Shakespeareiskum harmleik bara, við fylgjumst bara með mönnum tæta niður samfélagi. Eðlilega tilfinninga væri bara að fara grátandi á kottan, sko, og að sjá sundutætt líka af litlum börnum, sko. Já, þá erum við orðin svona dofin og þá kom, mér langar að útskýra hans þetta tilgangsleysi sem að nú yfirskrift bókarinnar þinnar, hvernig hefur það, hvernig tengist það hennum seka karlmanni? Og ég svara þér. Já. Sko, tilgangsleysi, sko, hugmyndina þessi, við erum eina dýri sem getur dáið af tilgangsleysi, af hverju, vegna þess að við erum siðverur. Við erum siðverur. Og það er og þess vegna sitjum við uppi með sko, ásakanir virka á okkur af því að við erum siðverur, bæði náttúrulega sem frumstæð hjarðdýr, og svo líka vegna þess að við þurfum tilgang. Og hvernig finnum við tilgang? Jú, við finnum hann með sko sjálfræði. Því að hafa nóg sjálfræði, hafa bara geta við gátum semst allir ákveða að vera hérna á þessum tíma og koma hérna og gátum komið, við komum hjólandi, sko, og gátum komið, hafa sjálfræði til að gera eitthvað sem skiptir okkur máli, svo þurfum að hafa líka getu til að vera. Og hér kom fram með mitt, vangetan til þess að vera, tala sko, tengjast tilfinningalega og karlmennskan hefur verið túlkuð svo mikið þetta, heyrðu, við erum í því að gera, konan í því að vera, það hinn kvenlegi hluti, uppeldi og aðhlúning og allt þetta. Og þannig hafa kynin meira segja í þessum 2 þáttum, og þetta er ekki bara mín hugmynd, heldur mjög, sko, bara viðurkennd útlistun á mannlegu eðli að við finnum tilgang okkar í því að hafa frelsi til að gera og vera eitthvað sem skiptir okkur máli, og þetta er náttúrulega frá mörgum höfundum og úr mörgum fræðilegum áttum og þess vegna sko þú alveg saman hvað eftir gáðan hund, þú kemur aldrei á honum liggjandi fram á loppuna, sko, hver tilgangur með þessu hunds lífi mínu, sko. Þegar við horfum á sjálf og, sko, og þess vegna erum við að tala þetta saman, vegna þess að það truflar okkur að konur skulu standa á fætur og segja, heyrðu, þið meiðið, þið tjónið, og ég sé það í mínu starfi sem sálgætir og starfa mikið við hjónaráðgjöf. Það er þannig í gagnkynhneigðum hjónaböndum að ef að hjónaband er alvarlega vanvirkt og ef að hjón ætla í störukeppni, hvort okkar þolir lengur við hér í þessu vonda sambandi, þar sem við erum ekki góð við hvort annað, þar sem við erum raunverulega í ásökun og sektarkennd og samanburði og skömm og erum að spila lélega bolta hvort við hana. Ef að karl og kona ætla í þessa störukeppni, og þetta hef ekki úr neinum bókum, þetta bara blasir við mér í mínu starfi, það er nákvæmlega þarna sem að kona tapar í þessari störukeppni. Af hverju? Ég veit það ekki, ég bara sé það og ég sé aftur og aftur konur sem standa á fætur upp úr hjónabandunum sínum og segja við manni sinni, heyrðu, þú ert að drepa mig. Og ég segi, í hefðbundnum hjónabandum, gagnkynhneigðum hjónabandum, þá er staðan dálítið mikið þessi, 30 erum að segja, svara spurningunni, heyrðu, erum við nógu góð fyrir hvort annað, eigum við að auka kyn okkar og taka slægin og verða miðaldra saman? Og fyrir 50 þá byrja sálirnar í þessu samband að spyrja, heyrðu, erum við nógu góð við hvort annað til þess að geta orðið gömul saman? Og þarna er, sko, og þess vegna eru sko, kynferðslega samskipti og samskipti kynjana, þarna bara kemur ljós hvernig fólki tekst
hvort að okkur takist sem elskendum að komast upp á hásléttuna í mannlegum þroska þar sem að fólk ástundar gagnkvæma mildi í jöfnuði og það ekki það og þess vegna tilgangsleysi sem sagt alltaf fólki í því að upplifa, ég hef ekki vald, ég fæ ekki tækifæri til að gera bara getu til að gera hlutin sem skipta með máli, ég hef ekki heldur tengsl sem að skipta með máli, mér skortir sjálfræði og mér skortir tengsl og það þarna sem að við erum í lausu lofti og svo þegar við fáum núna karlmenn, þessa gagnrýni þá stöndum við ringlaði vegna þess að við heldum jáfnvel að við værum bara er ég ekki að skaffa, er ég ekki að standa mig og hvaðan kemur þessi gagnrýni? Mér finnst svo áhugavert að þið voru búin að tala svolítið bókmenntir uppáhaldsbókin mín er Útlendingarnir eftir Camus. Það einmitt bók ringlaða karlmenn og tilgangsleysi sem að náttúrulega Camus talaði mikið að lífið væri algjörlega tilgangslaust en við þurfum að finna tilgang með gjörðum okkar og allt það en það algjörlega svona ringlaði karlmaður sem eiginlega fremur glæp svona næstuði á þess að vita að því einhvern veginn, bara óvart einhvern veginn, hann pælir ekkert í því, hann bara drepur mann og í svona tilgangsleysi, hann er með allt og hann hefur engin gildi og hann er svona rávar, hann er svo draugur eigin lífi einhvern veginn en fremur einmitt ofbeldisglæp og verður hinn seki einhvern veginn bara svona óvart af því að Hvað fær menni eins og Putin og Netanyahu til þess að drepa konur og börn? Hvernig verða svona menn til sem að virðast vera alveg ótengdir einhvern veginn öllu sem að heiti mennska og mannúð? Hvernig gerist þetta að menn ekki í neinu tengslum við einhvern veginn tilfinningarlíf sitt? Og þess vegna svo gott að við skulum eiga Bjart í sumarhúsum sem þessa sögupersonu vegna þess að hann drepur bókstaflega konu sínar og börn og kýrina búkollu. Það eitthvað sem hann ekki sér. Mitt svar þetta, tilgangsleysi hans í því fólki, hann á ekkert innra virði, hann á bara ytra virði, hann á bara kindur. Og hund. Já, og tíkina títlu allan tíman, alltaf, hann á bara kindur og já, akkurat, nákvæmlega. Hann á bara ytra virði, hann sér ekki innra virði, hann gengur ekki út frá því, og hvað er virðing? Virðing er nákvæmlega það að hafa fyrir því að stíga upp úr sjálfum sér og yfirgefa sinn eigin sjónarhól og hafa fyrir því að taka gönguna kringum menn og málefni, horfa ég gangi í kringu þau, horfa á þau og horfa á okkur hérna, sjáu það sem við erum að ræða frá mörgum sjónarhólum virði ef mér auðnast að virða ykkur fyrir mér frá mörgum sjónarhólum, ekki bara frá mínum eina, þá ég að sýna virðingu. Ég held að tungumáli beri til sig. En Bjartur er dálítið erkitýpa hinn íslenska karlmann, þetta er pappa okkar, þetta er af okkar, að sauðkindin er miklu mikilvægari, báturinn og þorskurinn er miklu, vinnan er miklu mikilvægari heldur en fjölskyldan og samskiptin við annað fólk og börnin. Þetta er erkitýpan. Já, og hún er algjörlega í ýktum mæli, skilur við. Þetta er náttúrulega bara það sem ég er alveg upp við, bara sjá af og ömmu vinna og byrja að pilla rækju 9 ára við hliðin og ömmu í bristúsinu, þú veist, og það var bara að vinna ganga manni, Það mátti meina börn og bara til þess að láta hlutina ganga. Það mátti meina konur til að láta hlutina ganga. Og þegar Rósa fyrir konas deyr og þá dó hún ein og hann var stoltur af því og þetta var sjálfstæð kona, hún dó ein og þessa erkitýpu sem við eigum núna og þú nefnir Rúnar Helgi bara þessir einræðisherrar sem að ganga fram þessir valdsherrar sem ganga fram og við látum viðgangast við erum okkur auðnast ekki að vinda ofan af og breyta við missum einhvern veginn valdið til þessara manna þetta er stóri gallin við gefum þeim, já, en hvaða tæki við getum reynt að gera uppreisn og þá erum við stráfelld og
Þetta stóri gallinn finnst mér á lýðræðinu sem við höfum ekki ennþá fundið svar við hvernig þessi menn endalaust komast til valda og það ekkert skrítið þó að konur segi að karlmennskan sé bara hryðjuverka hugmyndafræði þegar þær horfa upp á svona að vera stráfella saklaust fólk hér og þar. Það ekki skrítið þó að konur vilji segja sig úr lögum við svona menn. Nú Ísraels að ráðast inn í Líbanon, hver ástæðan? Þetta karlmannsgrís, þetta maður sem að reyna að berjast fyrir sinni pólitísku stöðu, til þess að halda áfram að stjórna. Þetta mjög svona Shakespeare-ist, þetta bara Ríkharður III. Og margir í kringum hann sem að styðja hann í því. Já. Hann vil halda völdum og hann vil... Hann með aðra flokka með sig sem að eru með... Þannig að þetta svona kaups, þannig að þetta niðurstaðan. Þetta vangetu okkar til þess að skilgreina okkur sem almenning og taka okkur stöðu með almenningi? Þetta þrá okkar eftir því að fá kannski að tilheyra elítunni? Sko, ef við raunverulega skilgreinum okkur sem almenning, myndum við ekki verja almannahag? Heyrið þú sett að vera að koma yfir í næsta kall en að því að þetta er í nokkrum bindum þetta samtal. Já. Þannig að við sláum botnin í umræðina sekakallinn, töluðum frekakallinn síðast. Næst munum við fá allt aðra gesti hingað til þess að koma og ræða við okkur nýjan kall sem að Bjarni býður upp á þá. En ég þakka Rúnari Helga og Reinhold og Frey kærlega fyrir komuna og svo sjáumst við bara viku Bjarni með nýjan kall. Og nýja kalla að tala við. Þakka til kallaspjalls og þakka ykkur hjartanlega fyrir. Og þakka ykkur. Takk. Þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestur sem hafa hingað komið og Birnir Þorlags og Oddný Eir fyrir að tekið vitul hér, Petri Fjellsteð og Laufi Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út og ykkur fyrir að hlusta og breyta þessu samtali okkar í fjölmiðla. Bendi á eins og ég ger oft að þið geti hjálpa okkur að byggja upp dreifikerfið og það er bara með því að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar hér, segja frá því að það má finna efni okkar á Facebook, á YouTube, á öllum hraðasveitum, í útvarpinu 89,1 á FM á höfuðborgarsvæðinu og það má líka segja þér útasendingar á spilarann, spilari.is á netinu og spilarinn líka app sem má hlaðinur í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útastöðar hvað sem er í heiminum. Það sem er net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman. Það eru númer 5 á fjarstýringunni kannski ef þið vill, ég veit ekki. Munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum með efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar allan ársins samfélagsumræðu þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Samstöðin hefur verið byggð upp af þeim hluta áhorfenda og áhorfenda sem hafa lagt okkur lið með að gerast áskrifendur. Þú getur slegist í hópinn og tekið þátt í að byggja upp samstöðuna. Þá ferðu inn á samstöð.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þú getur skráðið fyrir 2.500 krónur sem er grunnáskriftinn, sem er borgað meira og þeir sem er kjósa láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni að hvort okkur takist að búa til umræðuvettvang og fjölmiðil, fyrst og fremst með framlagi almennings. Þetta er gott í bili. Ég segi bara góða nótt og sjáumst á morgun á sama tíma klukkan 8 þá hefst rauðaborðið aftur og með einhverju umræðu, samfélagsumræðu af annarri gerð. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.